í boði hérna í kvöld. Hérna aftast í þættinu þá ætla ég að tala sjálfstætt fólk og Halldór Laxness af svona gefnu tilefni. Það var í fréttunum í síðustu viku að það væri alltaf færri og færri skólar sem væru að kenna bækur eftir Laxness og sjálfstætt fólk væri eiginlega að hverfa af matseðlinum. Hildur Ýr Ísberg er íslensku kennari í MH og kennir sjálfstætt fólk og segir að það gerir það við góða lukku. Nemendur var mjög ánægðir með það að lesa þessa bók. Ég ætla að fá hana hérna á eftir að ræða sjálfstætt fólk og Laxness og bókmenntakennslu og hvernig nemendur taka því að læra svona þykka bók, því að það skilst mér að sé helsta ástæðan fyrir því að sjálfstætt fólk er að hverfa af matseðlinum er að það er mikið álag á framhaldsskólanemum og þeir þurfa að læra mikið á skömmum tíma og þá er freistandi fyrir kennarann að velja kannski styttri bækur. Áður en að við snúum okkur á Laxness og tölum hana Hildi Ýr að þá kemur hún Arna Magnea Dangs hérna í samtal við Björn Þorláks. Hún var að vinna til verðlauna í kvikmyndahátíð í Salem í Bandaríkjunum, sögufrægri borg úr frelsisbaráttu svartra. Hún var að vinna verðlaun fyrir besta leik í aðalhlutverki í bíómyndinni Ljósvíkingur. En Arna Magnea hefur oft komið hingað að ræða samfélagsmál og er mikil baráttukona og hún og Björn mun örugglega ræða slík mál. Talandi Bandaríkin að þá er miðvikudagur núna, þá höfum við það sem við köllum Trump-tímann. Þá ræðum við ýmislegt sem að tengist orðum og gerðum og hugmyndum Donald Trump og hvernig það er að breyta Bandaríkjunum og svo kannski líka heiminum. Í kvöld koma til mín Margrét Valdimarsdóttir sem er afbrotafræðingur og dósent í félagsfræði við Háskóla Íslands, Sveinn Máni Jóhannesson sem er doktor í sagnfræði og Brynja Elísabet Halldórsdóttir sem er dósent í gagnrýnum menntunarfræðum við Háskóla. Þau eru öll búið í Bandaríkjunum og hafa innsýn inn í þau. Ég ætla að ræða við þau hvernig svona almenningi líður undir Trump. Þeir sem að kusu hann, hvort að þeir séu sátt við það sem að hann er að framkvæma, hvort að allir hafi verið að kaupa kannski þennan kött í segnum eða hvort að fólk var bara að kjósa bara eitthvað annað en sem áður var því að mörguleiti má halda því fram að Bandaríkin hafi að mörguleiti verið fallin að það var engin samstaða að viðhalda óbreyttu kerfi áfram og þess vegna hafi Trump náð kjöri og þess vegna hefur hann svona mikið svigrúm til þess að þröngva í gegn alls konar breytingum sem að kannski fólk myndi ekki samþykkja fyrirfram. Við ætlum að beina sjónum okkar að Palestínu að þar er verið hangir vopnahlé sem er erfitt að spá fyrir hvort það muni halda eða hvort það sé vilji allra að haldi. Það er ýmislegt sem bendir til þess að margir innan Ísraels myndu vilja finna tilefni til þess að segja að Hamas hafi brotið vopnahlé og hefja aftur þjóðarmorðið. Ég ætla að ræða við Helenu Ólafsdóttur sem er öryggissérfræðingur og hefur oft komið hingað við rauðaborðið. Ég ætla að ræða við hana þetta sem að Trump kallar friðarsamning og var skrifað undir með miklum bravör í Egyptalandi af mörgum ráðamönnum víðsvegar heiminum en er ekki hægt að finna neitt í þessum samkomulagi sem að hægt er að horfa á sem eitthvað svona réttlæti fyrir palestínsku þjóðina því það er einu svona ísraelski herinn sem er að fremja þjóðarmorð á palestínumönnum en samningarnir eru kannski eins og einhliða uppgjöf palestínumanna gagnvart þeim sem eru að fremja þjóðarmorð. Það er framundan kvennaverkfall, seinna í mánuðinum 24. október, það er bara stutt í það. Það eru, samkvæmt mínum tölum er það bara 9 dagar. Það verður ekki þessi helgi heldur á föstudaginn fyrir næstu helgi að þá verður kvennaverkfall. Ekki kvennafrídagur eins og var fyrir hálfri öld. Það ætla að koma hingað Auður Önnu Magnúsdóttir sem er framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Sara Stef Hilda sem er baráttukona frá Rótinni og Guðrún Margrét Guðmundsdóttir sem er jafnréttisfulltrúi hjá ASÍ og það er alltaf að ræða við Björn Þorláks þörfin á kvennaverkfalli og hvernig því verður háttað, hvaða áherslur verður
settar fram að þessu sinni, eða hvort þetta sé kannski bara sömu kröfunar voru fyrir 50 árum, að engin árangur hafi í raun náðst, ég veit ekki, kemur í ljós hérna eftir örskamma stundu, til að skjóta inn auglýsingum, en áður en að þeim kemur, þá ætla ég að minna á að það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem að gert áskrifendur, sem að telja að samstöðun sé mikilvægur þáttur í íslensku samfélagi, tryggi kannski umræðu í samfélaginu og virkni lýðræðisins, margir eru á því. Ef þú þeirra skoðunar en hefur ekki enn látið verða því að verða áskrifandi, þá hvetjum ég til þess að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftina reyna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta hérna inn stuttum auglýsingum, svo kemur Björn Þorláks með 3 konur sem ætla að segja honum frá kvennaverkfallinu sem verður eftir rúma viku. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Kvennaverkfall 24. október. Taktu daginn frá. Kvennaverkfall í 50 ár, 1975 til 2025. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurum minn. Ég ætlaði náttúrulega aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýju kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Tuttugasta og 4. október næstkomandi verður efnt til kvennaverkfalls annan föstudag. 50 ár liðin þá síðan konur lögðu niður störf þennan dag árið 1975, ég man eftir því, og þær gerðu það til að krefjast sömu réttinda og launa og karlar höfðu og vekja athygli á mikilvægi launaðra jafnt sem ólaunaðra starfa. Það er kannski svolítið fúlt að þurfi að endur taka þennan viðburð, en að mörguleiti frábært framtak og hingað eru komnar 3 manneskjur til þess að ræða þetta mál við mig. Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Sara Steff, baráttukona og þú ert frá Rótinni, og Guðrún Margrét Guðmundsdóttir, jafnréttisfulltrúi hjá ASÍ. Verið velkomnar allar. Takk fyrir. Haldið þið að konurnar sem brutu brimið fyrir 50 árum hafi séð það fyrir að við erum nú að fara að ræða það hálfri öld síðar sumpart, sömu mein og fyrir 50 árum? Við byrjum á þér. Já, sko bara bæði og, hugsa ég. Já. Hérna, það hefur að sjálfsögðu margt breyst og við gleymum því kannski stundum. En það sem náttúrulega eftir bara það alvarlegt, eins og til dæmis með launamun kynjana og einhvern veginn þannig að allt okkar kapítalíska kerfi náttúrulega byggt út frá því að þú vinnir
8 tíma á dag pluss, en einhvern veginn vegna þess að konur hafa og bara sögulega og einhvern veginn sem ég segja eðlislegt hafa meiri áhuga á því að sinna ungviðinu betur, að þá þeim ekkert gert það alveg kleift. Þannig að einhvern veginn sita þær uppi með sárt ennið þegar það verið að safna í sameiginlega sjóði og þegar þær verða gamla konur, að þá eiga þær ekki nærri þeim mikið til 11 áranna. Svoleiðis að það hefur auðvitað breyst að miklu leyti en ekki öllu, þannig að við erum auðvitað áfram með svona pínu karllægan struktúr, ekki kannski pínu, bara alveg. og svo það annað sem helvits ofbeldið. Já. Og það virðist bara einhvern veginn ekkert vera minnka neitt og meiri að margar segja sem hafa vit á því máli að það sé bara ennþá verra og meira brútal. Það fast yfir á internetið, þetta eru þessi hryllilegu hópnauðganir og þetta eru svolítið miklar mótsegnir miðað við einhvern veginn, þú veist að Me Too hafi verið, en sem sagt, en svo öðru leyti náttúrulega erum við á þeim stað að vera með alla helstu valdamanneskjur sem sagt í okkar stjórnkerfi sem eru konur og pælið í því stelpur ef einhver hefði sagt okkur þetta fyrir 10 árum og ég var einmitt svolítið hissa sjálfur mér daginn því ég sá mynda rektorum Íslands, háskólarektor, alla konur og ég sagði, ég vissi þetta ekki einu sinni. Ég meina hugsa ykkur lúksusin að hafa ekki vitað þetta, einhvern tímann hefði þetta verið stórkostlegt. Svoleiðis að þú veist, það sem eftir eru rosalega svona grundvallar þættir og og einhvern veginn virðist vera þó að við reynum að stýra þessu réttar áttir, einhvern veginn gerist það allavega mjög hægt og auðvitað hefur margt breyst að sjálfsögðu, svolítið að ég ætla að leyfa stelpunum að svara. Já. Það var minnst á launamun, hann sannlega fyrir hendi en þá. Já. Hve mikill? Ég var nú bara að lesa það einmitt í gær að þegar kona fer í fæðingarorlof að þá lækka tekjur hennar 30-50% þegar hún kemur aftur til starfa og sá launamunur jafnar sig í raun aldrei. Þú veist, hún nær aldrei aftur upp í 100 af því að svo eins og Guðrún Margrét að segja þá allt ólaunuðu störf sem að falla á konur og eru þar að leiðandi ekki lífeyrisskild, skila sér ekki í hana sameiginlegu sjóði fyrir konur til að taka út seinna. Að þetta setur sér satt svona högg í þeirra tekjuöflun á meðan að fyrir karla að þá lækka laun 3-5% þegar þeir taka fæðingarorlof og tekjuöflun þeirra jafna sig mun hraðar. Já. Þannig að ég veit ekki eins og þessar konur fyrir 50 árum hvort þær hefðu geta í alvöru ímynda sér að því mikið af þeim kröfum sem að undirstöðu kröfurnar sem við erum með núna til þess að geta bara haft fjárhagslega sömu tækifæri og karlar. Ég ekki viss að þær hafi séð fyrir sér að það tæki hálfa öld að ná þeim ekki. Ég meina það enn tekjumunur milli kynjana mælist enn 20%. Hann 20%? Já. Þannig að þannig að það bara ekki hægt að skýra það öðruvísi en með því að þetta sé á einhvern hátt kynjað vandamál. En það eru svona margir sem að kannski þola ekki að heyra það. Auður, ef við horfum til Bandaríkjanna núna þá eru eiginlega bara skelfilegi hlutir að gera hvað varðar kvenréttindi. Og sumir segja að sú bylgja gæti breiðst hingað, það gæti aftur orðið sem að þar hefur verið viðtekin venja víða að bara þegar konur verða ófrískar þá eigi það bara að fara heim og vera bara heima og það eru sumpart svona hvað maður að segja, skautaðri raddir hérlendis sem að benda til þess að það sé ekki bara það að tímamótin núna, þetta 50 ára afmæli það er ofbeldisbakslag og fleira en það geti líka bara verið að við værum að fara í mjög skrýtna átt út frá svona vísbendingum í samtímanum og það einhvern veginn segir manni að þetta svona síkfikt, það er ekkert til sem að heitir línulagar framfarir sem aldrei verða stöðaðar. Ekki satt. Akkurat. Svona á svona dökkum augnablikum í mínu lífi þá upplifa ég þetta bara sem reiptog.
Við færumst aldrei neitt áfram, heldur réttindin bara tóguð svona fram og tilbaka og það verður aldrei raunveruleg bæting. En ég held að það sé ekki alveg rétt. Og varðandi Bandaríkin versus Ísland, ég held að það þarf eitthvað rosalega katastrófist að gerast til þess að við endum á einhverjum svipuðum stað og Bandaríkin eru þegar kemur að mannréttindum og sérstaklega réttindum kvenna. Ertu viss? Auðvitað ég ekki viss. Ég alls ekki viss. En mér finnst bara þegar að Norrænlönd við erum efst á eiginlega öllum listum, alveg sama hvað er verið að mæla, þar erum við eiginlega alltaf best, því miður líka þegar kemur að mengun og svoleiðis, en öll svona félagsleg staða, bara ríkidæmi, velferð, allt saman, þar eru Norðurlöndin efst, þar líka jafnrétti mest og rannsóknir sína trekk í trekk að jafnrétti kynjana mjög gott fyrir samfélag þar sem mikið kynja jafnrétti, þau eru ríkari eins og Norðurlöndin, þau eru stöðugri, það ekki svona mikill órói, ekki eins mikill órói. Karlarnir græða líka á því, það gleymist stundum. Karlarnir græða nefnilega svo rosalega mikið á því líka og þeir eru verið að tala eins og eitra karlmennsku, hún eitruðust fyrir þá. Sjálfsög. Já, þannig að og þess vegna held ég að þegar við sem samfélag Ísland, við höfum búið lengi við þessi gæði sem að jafnrétti kynjana og samfélagið hefur batnað mjög mikið vegna þess. Þá bara ekkert svo rosalega mikið pús, mikil vilji til þess að rúlla þessu öllu tilbaka og gera samfélagið verra. Á meðan í Bandaríkjunum þá hefur bara, jafnrétti ekki náðst, eins vel og það hefur þó gert hér, þó þessi mjög margt sem á eftir að ná. Þannig ég held að þessi bæði, siðferðislega auðvitað bara kolrangt að gera það, en ég bara held að fólk sem hugsandi, sem að skoða rannsóknir, það vill ekki rúlla þessu tilbaka í raun og veru. Ef þú ert að spá í bara efnahagsmálum, þá viltu fullnýta alla þá vinnukrafta sem að mögulegt að fá. Já, mér syndist Guðrún Margrét að þú vildir blanda þær í. Ég held nefnilega við menninir séum ekki rational beings, þið vitið. Ég held að við séum rosalega tilfinningaleg og þannig að þegar maður veltiði fyrir sér hvort það svona gríðalegt svona bakslæg sem við Bandaríkjum eða þetta ástand sem þið sjá þegar verið bókstaflega að taka réttindum af konum að gæti að gerst á Íslandi það sem ólíkt náttúrulega með þessum samfélögum eins og Íslandi og í Bandaríkjunum, það náttúrulega þessi sterka staða trúabragðana og svona rosalega afturhalds trúabragða og mér skilst að trúabragðin sé einhvern veginn eða allavega kirkjusókn aukast og sérstaklega hjá ungu fólki og og ég var einmitt að spá í þessu með unga fólkið sem verðist í einhvern veginn auknum mæli verða íhaldssamara heldur en kannski við sem eldri erum að þá velti ég fyrir mig ég get ekki ætlast til að unga fólki hafi sömu svona referenspunkt eins og ég í mínu lífi. Ég fædd 1969, ég elst upp í samfélagi sem konur eru sannarlega ætlað minni hlutverk í samfélaginu á meðan svona dætur mínar 30-35 eru bara ólust upp við mig sem móður og einhvern veginn miklu meiri jafnræði og ég út að djamma með vinkonum, þið veitir allt annan veruleika og þetta sama á við held ég svona einhvern veginn hvernig og bara íslenski ráðamenn eða bara evrópski tala stríð, þið veitir, þau einhvern veginn tala þetta sem svona eins og maður skynjar stundum í orðræðu eins og Íslandi, eins og það að hugmyndunum stríð sé á einhvern máta svona spennandi, ég ætla ekki að láta ráða yfir mig, við erum að stoppa þessa rússa eða hvað sem bara krakkar, hafið þið einhvern hugmyndum hvernig stríð eru, hvernig það að finna lyktina af blóði eða fá byggingu yfir, þú veist, við höfum, skiljið þið samhengið sem ég að meina. Já, konseptin bara ekki til í okkar hugarheimi. Maður getur ekki ætlast til að fólk hugsa eins og maður sjálfur. Svolítið að ég fyrirgef svolítið ungu kynslóðinni að vera ekki að burðast með okkar sög, þið vitið. Og svolítið að ég held að þetta, eins og þú segir við hljótum öll að vilja hafa þetta svona áfram. Ég ekki viss.
vegna þess að ég held að við höfum ekki, þú veist, við erum bara ekki að tala frá sama stað. Við viljum það. Vita krakkarnir endilega, sko, hvað koma undan, þeir vita það ekki. Svoleiðis að, þú veist, ég bara segja svona sjónarhornið. Það líka líklegt að þau séu undir heilmiklum bandarískum áhrifum. Það líklegt vegna þess að neyslan fer svo mikið fram í gegnum samfélagsmiðla þar sem að bandarískt efni mjög ráðandi á þessum miðlum. En já, skildi ég þið rétt, Guðrún, varst að tala sem sagt að dætur þínar, ungar konur, þekki ekki endilega það sem á undan kom og upplifa þig í raun sem eitthvað svona frjálsa konu. Já, og bara það sé lífið. Já, sem ekki endilega först heima fyrir bakvið eldavélina, eins og maðurinn sagði. Já. Nei, ég meina bara að ég tek dæmi sem þeim, en ég meina ég held að þetta eigi náttúrulega við bara alla. Þetta bara kynslóða munur. Svo þess að bara punkturinn minn sá. Sömu gleraugun ekki á nefinu. Þannig að við getum ekki, ég get ekki nota mína, sko, en hefur svo mikið breyst samt, sko, ef við erum alveg svona heiðarlegar, sko, með heimilistörfin, þið vitið, að því að bara alls ekki. Að því ég meina dætur mínar hafa alist upp, sko, ég hef verið einstæðmóðir frá því að þær voru bara mjög litlar, svo þær alast upp við að sjá mig gera allt. Já. Þannig að það þeirra norm, en ég ólst líka upp hjá einstæðri móður frá því ég var bara mjög lítil og ég ólst upp við að sjá hana gera allt. Þannig að hún þurfti að sjá innkaupin, sjá okkur, eldamennskuna, fara í dagvinnurnar sem voru í fleirtölu og kvöldvinnuna. Þannig að ég myndi ekki vilja gefa þeim neitt afslátt af því að halda, sko, þó það sé ekki endilega þeim punktur, sko, að þær ættu að komast upp með eitthvað annað, en það skynja ég það líka bara mjög sterkt á þeim. Í þeirra svona rómantísku samböndum og sambúð sem eldri dóttir mín í, að þar eru sömu, sko, vandamálin að koma upp, sem þessi ólaunuðu störf kvenna, það sem þú ýmist kallar eitthvað svona félagslega endurnýjun eða þriðja og fjórðavaktin, en ég nefnilega var að hugsa hérna áðan, sko, að því við vorum að tala eins og að því lífeyri, þú veist, ef við ætlum bara að tala peninga, sem eru undirstöðu kröfur kvenna árs, það eru bara peningar. Hvað fáum við greitt fyrir það að leggja til samfélagsins? Það var svo áhugaverð BR-rannsókn við sagnfræði í háskólanum. Ég fór á þessa málstofu 2023, Ásgerður Magnúsdóttir, hún rannsakaði hvers virði eru húsmæður og undirtitillinn var heimilistörf kvenna og þjóðhagsreikningar og það verður alltaf, þetta GDP, sko, Gross Domestic Product, sem mæli hverði síðan og setni heimstyrjöldinni til að mæla framlegð ríkja og það verður alltaf verið sagt að það sé svo alveg ótrúlega flókið að reikna út, sem líka eina af þessum kröfum kvenna ást, það virðismat kvennastarfa og það enn verið að klóra sér í haustnum hvað þetta sé alveg ótrúlega flókið. Samt verið að senda menn til tunglsins og baka og ég veit ekki hvað, þið vitið, sjálfkeyrðir bílar og eitthvað, en þetta ekki hægt að reikna. En hún fann það út í sinni rannsókn að annarkvort fjórðungur eða þriðjungur af efnahags svona stóðum landsins var í störfum húsmæðra á heimilum og milli bæja. Á fyrri hluta, á fyrsta hluta 20. aldar. Og þetta voru allt bara, hún var bara með gröf og krónutölur og aura, að því að margar af þessum konum héldu dagbækur, þú veist, það voru að halda búr, það voru að versla og sáu fyrir hjúum og þetta var bara mögnuð rannsók, sko. En þetta svona hluti af, þú veist, af hverju eru ólaunuðu störfin ekki tekin með í þjóðhagsreikninga þegar það vitað og bara samþykkt að framlag kvenna, ef þú myndir taka það burt eins og kvennaverkfallsdagarnir hafa gert, þá hrynur samfélagið. Já, og það sem svolítið skuggalegt að sko, meiri líkur á því að maður heyri einhvern út á götu gera grín af þriðjuvaktinni, einhverju svoleiðistali í dag, heldur henni fyrir 5 eða 10 ára. Já, klárlega. Er það ekki? Það klárlega bakslag. Mikið bakslag, við sjáum bara, þú veist, ekki bara í umræðu sjáum við bakslag, við sjáum bara bakslag í aðgerðum stjórnvalda. Nú er verið að draga til baka jafnlaunavottun og jafnlaunastaðfestingu, dagvistum barna, þá rúlla því yfir á ömmur og mæður aftur. Við vitum að það eru konur sem að brúa þessi bil og það þarf ekki að, þú veist, það þarf ekki að segja, þú veist, við erum ekki að segja konum að þær eiga að hugsa börnin en þau bara, við sjáum að trekk, það eru konur sem brúa þessi bil, hvort sem það eru ömmur eða mæður eða systur eða frængur, það er svo miklu leyti og bara, þú veist, afar sem að sækja börnin í leikskólan, bara frábært hjá okkur.
þannig að já, við erum að upplifa mikið bakslag á Íslandi líka og bara fólk sem að hefði aldrei geta ímynda sér fyrir 5 árum að tala transfólk til dæmis eins og gert núna. Þetta eru stórar breytingar og svona, ég veit ekki þú veist, þetta fyrirbrigði kalla með podcast, sko, þetta svo eitrað, þetta svo, bara veit ekki hvernig við eigum að bregðast við þessu. Þetta einhver svona mikið grunnhyggni, vantar einhver svona innsýn í samfélagi, hvað gerir okkur á manneskjum og af hvernig eigum við að vera saman, bara einhver svona slagorð og óp einhvern veginn og hver getur gengið mest fram af okkur til þess að fá frétt í fjölmiðla og klikk. Og það talar að einhverju leyti sannlega inn í svona óöryggi eða ótta eða tilfinningu hluta ungs fólks að nú séu breytti tímar, það sé búið að rífa af þeim einhver gæði sem það hefði getað fengið ef eitthvað hefði verið öðruvísi og það einmitt stríðsóknin og allt það og það svona ákveðið fóður fyrir einhverja svona skuggalega kima hugsun, sko, sem finnst mér. Já, það svona sense of entitlement alltaf í þessari rökræðu að karlarnir hafi, þú veist, þennan hluta af kökunni, þannig ef aðrar baráttur fara fram, hvort sem það kvennabaráttan eða hinsegin baráttan eða hvað, að þá sé verið að taka af kökunni. Veist, þetta bara hugsana sko, já, ef ég mengið. Má aðeins að því ég svona búin að leggja mig fram með að skilja svona skilja aðra og ég bara búin að fara svo mikið ógeð því að þoli ekki fólk út af því hvað þeim finnst, ég bara nenni því ekki lengur. Svolítið að, þið vitið, maður getur verið ósammála en bara skili hvaðan fólk kemur. Svolítið að ég held að þetta, sko, ég ætla aðeins að fá að bakka og segja, ég horfði á þátt sem að eða sem sagt, það var kynning á niðurstöðum Vörðu, bara núna nýlega. Og það var átt sér stað þegar Katrín Jakobsdóttir fyrir 1,5 ári síðan var ennþá forsætisráðherra og bara munurinn, hugsið ykkur, þetta fyrir 1,5 ári þegar launakönnun Vörðu var kynnt, örugglega í mars 24. Og þar voru forseti ASÍ og Sonja Ýr hjá BSRB og fleiri svona pallborði og voru að ræða þessi mál og voru einmitt að tala vanmat á launum störfum kvenna og ýmiskonar og ég hugsaði bara, wow, munurinn á andanum hvernig þau töluðum jafnréttismál sem eitthvað sjálfsagt og eðlilegt. Á meðan núna þá finn ég að við erum farin að afsaka það. Skiljið, það ekki eins eðlilegt og ég var eiginlega bara, wow, hvað þetta merkilegt. Svo ég vil segja, það sem að mér finnst að hafa gerst, hvort sem það tengist Katrínu eða hruni Vafki eða hvað sem gerðist, að ég held að sé ekki hægt frá okkur, frá vinstri arminum, bara að, þú veist, og ég ekki að segja að þið gerir það að tala vonda vinstri kallana, skiljiði, ekki alveg, vegna þess og auðvitað er svona ergelsið það að missa völdin. Við veitum það. Ég menn þetta völd sem kallar hafa strákar á mínum aldri, strákar, þú veist, 56 ára. Þeim var lofaður heimurinn, svo kom bara einhver kvensnift og rífa af þeim, þú veist, meðalmenninir átt að vera að fá einhver rosa bara stöður og laun. Það rættist ekki, þeir eru pínu krísu, get ég ímynda mér, eða svona einhvern veginn, þykist ég að sjá. Á meðan við konunnar, þú veist, ég fekk allt meira en ég óskaði mér, eða einhvern veginn hefði ímyndað mér í gamla daga. Svo að það sem að einhvern veginn á tímum svona síðustu 5 ára held ég að jafnréttisbaráttan með Katrínu Jakobs, með öllum okkar kvenleiðtogum hafi kannski verið pínu superficial, þá meina ég hafi verið meira heldur en raunbar vitni í samfélaginu. Og ég skynjaði sjálf og hvað þá með aðra sem ekki að pæla í þessu alla daga, að það var ákveðin svona lína hvernig þú áttur að hugsa og ég veit ekki, ég bara bilast ef að ég skynja eitthvað svoleiðis svo ég bara þó að þessi fólk sem ég sammála allt í lífinu, þannig að ég held að skort unga fólkið eða þessi strákar eða hvert sem við erum að tala núna, ástæðan fyrir þessu bakslagi sé fyrsta lagi það að vera að missa völdin en líka að það var upplifað að það væri verið að einhvern veginn að svona neyða þá til að hugsa ákveðin máta og svona politically correct konur og kvár, þú veist, eitthvað svona sem fólk ekki, þú veist, hei, ég verð bara að fá að svona ákveða þetta sjálf. Svoleiðis að ég held bara einhvern veginn að eins og ég er að reyna að segja, er að vinstrið hafi með
svona sterka kvenleiðtoga, femíniska leiðtoga hafa einhvern veginn selst inn í, þú veist, stjórnkerfið hafi verið femíniskara en almenningur. Þannig að ég held að við séum, sko, ég sé þetta sem potluck sem var svo tekið af og bara og einhvern veginn, og svo, þá hugsa maður einhvern veginn eins og ég oft tala við þetta unga fólk. Ég sagði, þú veist, ok, þó að þér finnst eitthvað svona vókdæmi pirrandi, það þýðir ekki það að þú þurfur að vera að fíla Trump. Svo lýsa, ég held að við séum einhverju skrýtnum stað, þannig að fólk heldur ef þú lætur ekki kúa þig í þessa átt, bara eitthvað, konur og kvár og ég meina, ég er bara að tala um svona þetta, svona ástandi, eða svona, þessi svona ríkjandi orðræði var, þá þarf ekki endilega að fara út í fasisma. Svoleiðis að ég held að þetta, ég spáði því að þetta alveg róist. Skiljiði? Þetta meikar enga sens. Ég held þessi rétt hjá þér að andstæðu pörin, það heiminn með stilt upp í svona andstæðu pörum og stundum finnst mann ekkert mjög langt á milli, sko. En þú ert líka svona svolítið að segja að þú veist þessi nýfrjálshyggju feminismi, það sem að hefur svona superficial hafi svona borið upp að yfirborðinu og það hefur verið látið búa til einhverja ímynd af jafnrétti. Já, og lögur og reglur. Og lögur og reglur, já, einmitt. Vegna þess að, en það er líka kannski það sem hefur verið gagnrýnt undanfarin ár í kvennabaráttunni, að þessar mælingar, þar sem að Ísland trónir alltaf efst, það er ekki endilega veruleiki heldur sem að bara konur og aðrir upplifa. En mér varst líka því að þú talaður jafnlaunakerfið áðan og líka leikskólamálin, en eins og jafnlaunakerfið, sko, mín svona reynsla af því, hérna komið nefnilega einmitt á óvart talandi sko pólitíska svona fólk sem á öndverðu meði en ég í pólitíka, þá gæti ég verið sammála Dilja á mist með jafnlauna vottun vegna þess í raun, sko, ég var að vinna á mjög svona miklu stigveldisvinnustæði sem mjög margir, stórum þar sem kallarnir voru settir bara í sína hópa efst og svo voru bara konurnar settar í sína hópa neðst og þarna var bara læst inni og við gátum aldrei séð fram á að vera að komast neitt ofar en þetta. Það var þak inn í grúppunni þar sem við áttum heima og þeirra þak var alltaf mun hærra. En svo finnst mér líka eins og með, þannig að já, ég get alveg tekið undir bara. En pointið er að þá bara leggja þetta af og ekki koma neitt í staðinn til þess að reyna jafna kjör. Ég kvennaár segir nú annað, er það ekki? Við erum með aðra kröfur, það þarf að gera eitthvað. Já, en það sem að pólitíkin er að gera núna, það er að leggja af jafnlaunavottun og ekki koma með neina tillögur hvernig við eigum að bregðast við. Nei, en það er bara á þessa bók, sko, þú veist, talandi svona nýfrjálshyggju feminisma, 3 konur sem að stýra landinu, en það er ekkit endilega það besta fyrir konur og aðra sem að minna mega sín. Já, en hérna, mér langar aðeins að grípa hérna sko, það er líka mjög mikill misskilningur að feministar eða vók fólk sem enginn veit hver er, að þau sé að þvinga einhverja aðra til þess að hugsa einhvern veginn. Það sem að þú veist, ég líti á mig sem þess að hræðilega vók fólk og góða fólki og allt þetta þú veist, það sem að við erum bara að segja nei, það er ekki í lagi að kúga aðra. Það er ekki í lagi, þú veist, þó að þú hugsir, ég er betri heldur en transfólk, ég er betri heldur en brúnt fólk. Það bara, þú verður bara að þegja með þínar skoðanir það, af því að þú ert það ekki. Þú hefur ekki réttindi til þess að drottna yfir öðrum og alls ekki byggt á einhverjum svona fordómum og gömlum og ógeðslegum hefðum. Og það er... Nákvæmlega út af þessu, þá all hell breaks loose sem það er að fólk fattar að það megi segja sem að það er búið að segja með það megi segja Já, en sko þetta er ekki skoðana kúun, það er bara verið að segja það er rangt að halda að þú sért hærra settur en aðra manneskjur. Þú ert það ekki. En þetta fjallar samt sko svona tal, ég meina það fjallar samt á endanum eins og við sjáum bara beggja vegna Atlansála og hér. Þú veist, þetta er leið til að ná völdum í rauninni er það sem þú ert að segja ekkert endilega aðalatriðið. Þú veist, þetta fjallar, því nú er bara, þú veist, óljóst með hvernig þessi ríkisstjórn til dæmis vegnar á þessu kjörtímabili, hvort að við náum að halda út kjörtímabilið. Það eru sveitarstjórnarkosningar. Þú veist, það er að nota þessa aðferð, þú veist, þessar skautunar aðferðir til þess að bara ná völdum og það er þessi stigveldis hugsun líka alltaf. En eru þið allar 3 sammála það að þrátt fyrir 3 forystukonur í ríkisstjórninni sé þetta ekkert mjög femínísk ríkisstjórn? Femínísk? Ég held að það verður nú seint sagt.
ekki femínís kannski, en ég menna svona jafnréttissinnuð, absolutt. Okay. Ég segi alltaf að, þú veist, aðgerðna vera að tala og það að hafa konur í flottum ráðherraembættum, það er aðgerð, það er jákvætt. En það er ekkert að koma frá sko ríkisstjórninni ennþá sem að bendir til þess, sko, í aksjón, sem að bendir til þess að hún sé neitt sérstaklega femínísk. Mér fannst mjög forvitnilegt að heyra þið segja á þann að við þyrftum að afsaka jafnréttisbaráttuna núna og það er kannski fyrst skiptið svolítinn tíma sem að ég upplifi það. Já. Og manstu þegar við vorum hérna í þætti í þessari viku og þar var einn viðmælandi sem að sko réðist á þetta ammæli og réðist á þennan gjörning Kvennaverkfallið annan föstudag sem við erum að ræða hér í ljósi þess að þetta væri bara forréttinda feministar sem að þarna væru komnir saman og hérna konunnar sem að væru á færiböndunum og í versmiðunum og þær kæmust ekki neitt og með því sko var strax hafin vörn hann bara algjörlega, hann kallaði þetta beinlínis vittleysu og það var og þetta kallaði það útskýringar og afsakanir og þetta svona þyrlaði upp það er réttlæta hér þannig að þetta var svona mjög gott dæmi þetta sem þú ert að segja að þurfa að afsaka og elta rök út víðan völl og út í einhverja kima og þannig að sko kjarnin tapist í einhverju hismistali ekki satt og ef ég má aðeins mér finnst alltaf svo komist þegar svona hægri menn fara þú veist, einhvern veginn að vera rosalega andum konur af erlendum ég elska þú veist, maður bara svona býtu hvenær hafið þið, það er rosalega einhvern veginn krafa frá hægurinn og allt sé rosalega svona konkrétt og pottþétt og maður bara síðan hvenær er þeir að pæla í þessu en þeim finnst þetta náttúrulega bara hjákátlegt og málið er, má þeim það ekki bara þú veist, I don't care. Má þeim finnast þetta hjákátlegt? Mér er bara nokk og ég held að þessi vörn okkar alltaf verið eitthvað að afsaka okkur bara góð sjónarmið hjá þér við ætlum samt að gera þetta ég skil ekki, ég held ekki að við eigum ekki að vera svona mikil varnarstöð en við erum svona öll sammála að sko ef við getum rætt saman öll í átta niðurstöðu, þá er það betra en að við bara, ég ætla ekki að hlusta þig. Já, en svo verður við náttúrulega á þessum nótum, þá verður kannski þetta viðtalið mitt gagnrýnt fyrir það að hér sitja 3 hvítar konur, 2 sérfræðingar, 1 hjá rótinni sem er náttúrulega konur sem eru utan vinnumarkaðar og verkfallið fjallar náttúrulega svolítið konur á vinnumarkaði. Þannig að þetta verður gagnrýni á það sem við þurfum að réttlæta sko, setja okkar hér og það má alveg gagnrýna það og það má velta spurningum upp það það er við mig að sakast, ég er þáttastjórnandi og það er líka umhugsunarefni að einhver kall sé að ræða við ykkur 3 konur þetta, ég meina kannski hefði verið betra að það hefði verið kona, við erum reyndar ekki með en dagskrárgerðar konur á samstöðinni það eru kannski meira vandamál í augnablikinu, það er vegna sko ófyrirsjáanlegra aðstæðna þannig að en já, ég skil hvað þið við og mér langar aðeins að svona sko ef við ræðum aðeins fjarveru kvenna á þessum degi sko það sem var skrítið við viðburðin fyrir 50 árum maður er búin að lesa nóg það og heyra nóg það að sko það var hellingur af hugrökkum konum sem að bara stormuð út og þær voru bara ekkert að spyrja allt og mikið má ég, það er bara stukku af stað og vonandi nú ekki erfiðara í dag 50 árum síðar fyrir hugrakkar konur að stökkva af stað í þetta kvennaverkfall við erum alla þar stundar þar en eða hvað? Sko, ég veit það ekki, spítalarnir og líka einkafyrirtæki konur af erlendum uppruna sem eru núna 12% af íslensku vinnumarkaði það verður spurning fyrir okkur og við hjá ASÍ munum sérstaklega eða okkar fórseti munum sérstaklega hvetja atvinnurekendur að þær komist sem sagt að hvetja þær til að koma en ef ég má auglýsa viðburðin okkar hjá ASÍ að því að við tókum þann pól í hæðina
á kvennári að sjálfsögum myndum við taka þátt í öllu en við værum með sérstöða því ASÍ er náttúrulega sko, hjá okkur er láglaunafólkið og opinberi markaðurinn svoleiðis að við erum kannski aðeins að annarri stöðu og við leggjum áherslu á svona að það sé kvenna ár all land mikið svona kepli hjá okkur og okkar konur á landsbyðinni hafa verið algjörlega frábærar og alltaf að plana eitthvað og eitthvað alls konar viðburðir og þá sérstaklega 1. maí, það var stórbrotið, ég bara hveti ykkur til að kanna það en allavega að þá eru við ákveðið við að 24. október er stærsti viðburður okkar á kvennári og hann væri tilhengaður konum með erlendum uppruna þannig að það er í Hörpu frá 10 til 14 og bara hvet fólk til að mæta og þar erum við einmitt að tala sko til í raun og veru við erum að tala sem sagt svona við bjóðum konum erlendum uppruna en við og þær eru sannarlega í öllum málstofunum en málið er við erum að reyna að fá samtal við stjórnvöld bara opna augun fyrir þeim vegna þess að okkur hefur sýnst að konur erlendum uppruna eru pínu ósýnilegar þær eru bara ekki tekna með og málið er að við skipulagum þennan viðburð með konum að erlendum uppruna úr hreyfingun okkar svoleiðis að úr félagunum koma konur svoleiðis að við höfum verið að gera þetta saman svoleiðis að og eftir það förum við náttúrulega og sameinast öðrum og í sögugönguna og þá viðburði sem þar eru og þá ætlum við að biðja okkar forseta, okkar góða forseta að hvetja konur að erlendum uppruna einmitt til að koma og mæta á fundin máltingin og ef þær geta það ekki allavega að mæta niður í bæ í gönguna í gönguna vegna þess að þið vitið líka við hugsa þetta hver er svo kvennabarátta ef að við hunsum konur af erlendum uppruna ég er ekki að segja við gerum það en við þurfum bara að gera miklu meira til að fá þar með okkur þið vitið og þær þurfum ekki að vera nákvæmlega eins og við auðvitað ekki skilju já einmitt en þetta er líka svona þú veist eitthvað svona sortering kannski á konum sko efnahagsleg sortering á konum þú veist ódýrasta vinnuaflið og svo þessar ólaunuðu heimilismaður heldur betur svo að takk fyrir það, ég má ekki kynna viðburðun okkur það er mjög sko sjokkandi sem að kemur fram í rannsóknum sem að þú varst að tala áðan vörðu að það er 12 sinnum fleiri konur af erlendum uppruna sem að búa í húsnæði á vegum atvinnurekanda heldur en aðrar konur þær hafa þá öllu að tapa þær geta ekkert bara stormað út á vinnustæðanum og tekið áhættu ekki bara með sína vinnu heldur líka með húsnæði sko. Lífskilyrði, þetta er öðruvísi og þeirra háa atvinnuþáttaka hún er miklu hærri heldur en 85%? Atvinnuþátttaka kvenna erlendum uppruna 79% á Íslandi þær eru miklu síður í hlutastörfum okkar konur eru 30% í hlutastörfum á Íslandi á meðan þær eru miklu minna mæli og hafa lægri laun minni og slæma geðheilsu minna bakland svoleiðis að þetta eru bara okkar systur og málið er að við svona, það sem ég sendi út eða við sendum út frá ASÍ er að við minnum á það sem Aðalheiður Barnfríðardóttir sagði í ræðu sinni 1975 að þetta baráttan snýrist þær konur sem hafa lægstu kjörin og verstu kjörin og minnsta baklandið og slíkt og það ætti að vera svona okkar mál á kvennári. Það var raun og verið þessuna líka sem að svona ákveða fókusir á þennan máta og náttúrulega vera með í öllu hinu líka. Sjálfsögðu. Þetta er leiðarljósið. Já. Það er svolítið rætt aukna sundrungu, skautun og fleira og þarna þennan dag fyrir 50 árum verði til alveg ofsalega flott samstæða og margir kynbræður mínir voru tilbúnir í að hefja ferðalag sem að við erum mjög margir kynbræður mínir sammála að hafa verið til mikilla bóta fyrir okkur líka aukið jafnrétti hagnist köllum ekki síður en konum einmitt eins og vorum aðeins einbrá áðan svona í augnarbliki hins tvístraða er allir séu líkur á að þið náið, þetta er náttúrulega 60 félag er ekki sem að standa viðburðum, eru góða líkur á að þið náið öllum saman eða sko má búast við því að nú séum við einhvern veginn svo tvístruð að öllum hafi tekist að minnka vægi viðburðar eins og þessa. Sko það er svolítið merkilegt með, ég kem úr sko umhverfisbaráttunni áður en ég fór í þetta og
það var alveg sama við hvernig maður byrjaði að ræða. Það var einhvern veginn aldrei hægt að finna, þú veist, sama pall til að standa á einhvern veginn. Það var alltaf hver og einn á sínum eigin sápukassa. En í sko kvennarhreyfingunni þá búið að það búið að mala þetta og slípa og hérna finna kjarnan svo rosalega sterkt. Þannig að þetta sko yfir eigin líkama, leið og maður skilur það sem feministi, þá þarf svo lítið að vera að þrasa. Og það eru svona þessi grundvallar hugmyndir eins og hérna virði starfa og þessi yfir eigin líkama. Það er svo auðvelt að vera sammála þessu og þá verður sko tvístrunin, hún verður erfiðari. Það er svo sterk taug sem að tengir okkur saman og við getum verið mjög ósammála mjög marga hluti en hérna, þú veist, þetta er svo vel einhvern veginn búið að slípa þetta svo vel að búið að færa þetta svo skýrt fram ótrúlega margir flottir hugsuðir sem að hafa skrifað einhvern veginn og svona mótað þessa hugmynd þannig hún er orðin þannig að það er einhvern veginn þetta er bara sameiginleg reynsla kvenna allstaðar í heiminum. Það er bara hættulegt að fæðast sem kona. Það er bara hættulegt. Sjálfsögðu. Það er það. Málstaðan er svo sterkur og samanlegur eða kvenlegur, eða hvað maður á að segja. Já, samanlegur. Samanlegur, já. Sko ofbeldið, við maður hérna komið inn á það, það er bara ekkert góðar fréttir úr þeim heimi. Það er svona, minn dettur að líka í hug Trump sko, nú vill hann að konur gangi gegnum sömu inntökuskilyrði og kallar þegar kemur inntök í hernum. Þær þurfa að geta hoppað eins áttu kallar og lyfta eins þungur hlutum og eitthvað slöðu skilur. Þetta er svona, já, það er mannréttindi einstaklingana svona höfð undir í krafti aflsmunar og það var eitthvað sem maður sá ekki fyrir hér bara fyrir nokkrum árum. Ég hef svolítið upplifað hérna framfarir. Ég stend á 60, ég var 10 ára þegar hérna þessi mikla baráttu samkoma var haldin. Kvennaverkfallið og hérna mér hefur fundist að svona lengst af hafi maður getað sagt já, heimurinn er betri í dag en í gær en hérna en hvort sem við tölum sko kjörin og yfir eigin líkama og svona eða hvað við erum að tala um eða bara ofbeldi þá er hérna það er bara hellingur af viðvörunarljósum í gangi. Já, ég meina bara fleiri leiðir til að stunda ofbeldi gagnvart konum. Þannig að ég var að hérna tjekka hérna töluna sko, 40% kvenna hafa orðið fyrir ofbeldi á lífsleiðinni. Það bara... Er það í þessu landi? Nei, hér á Íslandi, já. Hér á Íslandi, 40%. Já. Þannig að þetta ef þetta er ekki faraldur þá veit ég ekki hvað og svo bara eru prósentutölunar sko niður árgangana. En eitt sem við nefndum ekki hérna einmitt í upphafi þáttarins þegar við vorum að hérna drápum aðeins niður á ofbeldinu en það eru hérna gervigreindar ofbeldi sem að bara fer núna eins og eldur í sinu í símanum hjá strákunum sem að ná sér bara í upp finna mynd af vinkonu sínum eða skólasystrum, bekkjarsystrum og búa til bara einhvern viðbjóð sem er síðan sleppt út á interneti sem eru engin tök á sko fyrir venjulegt fólk þið vitið, eða hvað þá löggæslu sem á ekki í þetta, ég meina löggæslan er alltaf á eftir tölvunarfræðinni og þannig að bara bæði fullorðna konur og litlar skólastelpur sko búa við það að það er bara einhver viðbjóðsleg hérna nauðgunar myndbönd af þeim með gervigreind þarna úti. Þannig að ég held að þetta áfall er bara eitthvað svona nýtt sko áfall í ofbeldissögu kvenna sem er bara rosalega erfitt að hérna ná í kringum sko eða ná að skilja áhrif á líf hérna þessara krakka líka sem að hérna eru hluti af þessu stjórnleysi á internetinu, það er sko ekki stjórnleysi á landamærunum, það er stjórnleysi á internetinu gegn konum og hefur verið bara langa hríð sko, þetta er bara ofan á svona hefðbundna klám iðnað náttúrulega sem er einn arðbærasti iðnaður í heimi. Ég meina 90% af mansali eru fólk, konur og börn sem eru notuð í klámiðnaðinum.
Já. Og ef við verðum sko dofin fyrir þessu, þá hættum við bara að blikka við honum. Það hérna... En erum við það ekki? Það sem komið ángað. Ég meina, sko, hvaða úrræði, ef maður trúir á réttlæti og hérna réttarkerfi, hvaða úrræði eru fyrir þolendur ofbeldis? Þau eru engin. Nánast, það er minna en hérna minna en 20% af kynferðisbrotum fullorðinna sem eru kærð til lögreglu og af þeim eru eitthvað 20% þar sem er ákært. Þetta er svo rosalega lítið brot sem að fær umfjöllun í kerfinu. Þannig að, og við erum ekki með neitt annað í staðinn. Og einhvern veginn við erum búin að ræða þetta, kannski ekki svo lengi, en allavega ég upplefa þannig að við séum ekki með neinar hugmyndir hvernig við eigum að kljást við þetta. Síðan 90 er búið að vera að ræða þetta. Já, en ef við pælum í þessu... En þetta er búið að vera til frá og verða, sko. En umræðan er mjög ung, já. En líka Auður, sko, þú segir 20% af þeim sem sagt, kynferðisbrotum sem er kunn við, þú veist, okkur er kunnugt eða þú veist, svo eru all hinn sem náttúrulega aldrei koma, þú veist, og einhvern veginn lítið dagsins ljós. Já, þetta er frá stígamótum, en þetta er fólk sem hefur leitað þangað, fullt af fólki eins og segja, sem ekki leitar þangað. Akkurat, svo leiðis að, en það sem að, sko, það sem að ég, og einhvern veginn er búin að vera svona einhvern veginn að stíga inn í það að gaggrýna svona, þú veist, þessa gaggrýni á vinstrið og feminisman og svona. Mér hefur fundist það lengi að við höfum verið að tala þessu ofbeldismál, en aldrei út frá gerendum. Það eru einstaka tilraunir stígamót núna nýlega með Drífu Snædal hafa verið að tala sem sagt, þessi mál og málið er að og við vorum með þú veist, frábæra femíníska leiðtoga hérna í mörg ár og í öllum þessum hópum sem að var í fyrir hönd Alþýðusambandsins aldrei talað gerendur. Það var eins og brotin eiga sér stað, það eru þolendur en gerendunum hvar eru þeir? Svo leiðis að, og líka annað, þú veist, kallarnir snert ekki við þessari baráttu. Og þeir eru gerendunir, konur eru þolendunir að miklu leyti og það er enginn að segja að það gerist ekki, þið vitið, hitt að konur nauðgi ekki eða eitthvað, auðvitað er allt til, en málið er í svona miklu meirihluta, svo að þú veist, ég held að þarna sé einhver hugsunarvilla hjá okkur eða einhver svona, það er eins og bara sé einhver svona móða yfir gerendum og við einhvern veginn, við þorum ekki að horfast í augu við að hverjir eru gerendur og kallar sjálfir þor ekki að hvorki það, ef þeir eru gerendur að þá eru þeir með sko afsakanir á reiðum höndum eða ef vinir þeirra eru það, þá er það alltaf svona einhver sérstakar aðstæður, svo að þarna liggur vandinn. Já, en sko þetta vandamál byggir náttúrulega á einhverju svona félagslegri kúgun kvenna að við séum ekki að segja satt. Já. Skilurðu? Já. Þá er engin gerandi, ef þú ert að ljúga þessu, endalaust, að þá er náttúrulega engin gerandi að móti. Þannig að það var náttúrulega fyrsta aðferðin til að díla kannski við þetta. Já, fyrst og fremst átt að þegja. Að ég meina eins og hefur verið gert bara gegnum tíðina og söguna, að þá eru konur bara, það er ljúga. Já. Ég meina það er bara, eru skilaboðin. Já. Þannig að það er engin gerandi. En í raun og veru, þegar hinn raunverulega svona afhjúpun hefst og þetta samtal gerendur, hverjir eru þeir og við höfum nú sannarlega séð hvert sú umræða hefur einmitt leitt sko bara þessa hina feminísku umræðu, þú veist, og bakslögin sem við höfum upplifað í kjölfar Me Too og fleira, þar sem að það hefur bara mjög alvarlegar afleiðingar og við erum kannski að sjá einmitt núna í stjórnmála ástandi nútímans eina af svona stærstu og hættulegustu afleiðingum þess að hafa bent á gerendur og byrjað að tala gerendur og þá erum við komin aftur bara, þú veist, grab them by the pussy Trump, sem segir bara hætti þessu væli og farið aftur hérna bak við eldavélina og látið ekki ykkur heyra. En heldur það að þetta sé Me Too bakslag? Já. Hvað annað geti það verið? Ég veit ekki, mér finnst bara, ég er náttúrulega eldast, en mín svona persónulega reynsla er að eftir Me Too, ég bara tala frá mér persónulega. En líka sko gervigreindin, að þessi tækni sem er þróuð, þú veist, það er bara endalaust sem að má félagslega kúga konur, það er bara samþykkt.
En mér finnst bara, þú veist... Hver setur svona vöru í gegn? Það sem hægt að bara klámvæða konur og stelpur. Ég bara spyr, í hvaða stjórnarherbergi gerist það? Og af hverju erum við ekki að gera eitthvað til að reyna að stoppa þetta? Já, við erum að gera það hérna, hvern ár? Já, það er engin umræða gegn klámi í dag með það sem var fyrir 5, 10 eða 15 árum og samt sko veður það yfir heimina af tíföldum kraftin. Já, bara í símanum hjá strákunum og stelpunum. Það var einhver að segja Pornhub væri vinsælasti streymisveitan í heimi á eftir Netflix. Það er algjörlega orðið samfélagslega viðurkennt. En ég þekki engan sem að horfa á Pornhub. Já, nei, við ræðum ekki þessi mál. Nei, af hverju gerum við það ekki og hvað það sem að fólk að leita að? Já, akkurat. Já, erum við að tala hann eitthvað rof? Það eitthvað svona rof. Algjört rof. En við feministarnir náttúrulega stökkum á MeToo og það mjög eðlilegt og það hlakkaði alveg í mér eins og mörgum öðrum þegar einhverjum kalla voru böstaðir og svo voru það ekkert endilega vesturkallandi sem voru böstaðir og þið vitið, svona einhvern veginn afhjúpun náttúrulega verður oft sóðaleg, þið vitið. En svo einhvern veginn var þetta einhvern veginn á einhverjum bara einstaklingslevel. Þetta var eins og þetta væri bara eitthvað svona einstaka skemmt epli, þið vitið. En einhvern veginn náðu við ekki að koma því að þetta væri algjörlega kerfisbundið. En kaþólska kirkjan nú samt merkjum eitthvað svona kerfislegt, það sem bara, þú veist, en þannig að kerfið, ef við tölum á þeim nótum, hlýtur að verja sig svona, að þá bara er þetta collateral damage, þá bara fórnar þessum köllum, en við sko verjum okkur. En hugmyndin allavega eins og ég upplifa með MeToo var einmitt að koma fram með nafnlausar sögur til að sýna, þetta er kerfislægt og það var aldrei hugmyndin að benda á einn einasta geranda. Heldur að sýna, þú veist, MeToo, nánast allar konur. Stjórnmálin tóku ekki við þeirri sögu, þessum nafnlausu, að því þá aftur konur að ljúga. Konur að ljúga, akkurat. En svo var þetta bara orðið svo yfirgengilegt að og það sem ég ætlaði að segja á þann er að, þú veist, mín persónulega upplifun er að ég lendi aldrei í því núna, sko, þetta er kannski orðið of persónulegt, svona óvelkomin snerting og mér fannst vera skýr skil eftir MeToo, að það var svona, maður var bara, byrja. En er það ekki bara því út að eldast? Ég er að segja það, ég held að það sé kannski bara það. Ég er bara orðin ljótari. Það er bara en eldri kona, það er bara út kjöt. En mér fannst bara vera rosalega skýr skil hana og þú veist, það er ekki svo langt síðan. Nei. Og þá var ég líka gömul, sko, ég var fertuð þá. En það er forvitnilegt að sjá það. Nú er verið að vinna í nýri stóri rannsókn, valdbeiting og vinnustæð og vonandi bara koma út einhverjar niðurstöður. En þar er einmitt forvitnilegt að sjá hvort að það hafi þá minnkað á þeim tíma. Þetta er 2019 og væri gaman að vita núna. Og ég var einhvern veginn, ég sá alltaf fyrir mér svona MeToo þegar kom fyrst upp að svona einhvern veginn, ég sá fyrir mér einhverja kalla og ég sá fyrir mér lítinn kettling eða hvolp sem að þú ert að reyna að kenna að pissa á blað, sko, að þú rekur trínið ofan í pissið, skilur við, og ég var að hugsa bara, kannski svona kviknar eitthvað hjá þeim, þið langar að snerta hana rass, en svo bara manstu, en þú veist, ég var einhvern veginn að vonast til að þetta yrði áhrifin og ég held að það hljóta að hafa verið, vegna þess að þeir kalla sem segja megin eitt lengur. Ég meina þeir hljóta hafa vilja að gera eitthvað. En það er ekki svona okkar kynslóð kallar, sem segja má ekkert lengur. En ég meina mína dætur eru í símanum að upplifa alls konar. Já, það er einmitt það sem er ósast. Er það hinn nýr rass? Akkurat. En svo er líka bara, þú veist, það er næstu 10 ár síðan MeToo var, það var 2017. Já, en sko afleiðingarna síðan, þú veist, eins og það bara, ég tek sem dæmi aftur að þú getur náður í svona ókeypis app eða fyrir mjög lítinn pening, svona gervigreindar klám app og litli strákar ráða við þetta. Og náði mynd af skólasýsluðinni og sett hana aðna og sendi þetta út og orðið vinsalisti strákurinn að því þú átt klámvídeó af henni. Það er líklegt til vinsalda. Það er ekki heldur gott að sumir drengir, þeir fara í gegnum bara alla grunnskólagönguna nánast á þess að hitta einn einasta kallkennara. Og sumir drengir þeir segja að þeir svona upplifi það stundum í skólanum að þeir séu útsettir fyrir því, að þeir séu hluti kynsins sem svona brýtur gegn konum. Og þessi drengir gætu orðið svolítið reiðir og svona vanmáttugir þegar þeir verða eldri og tekið þátt í einhverjum svona aukahreyfingum. Ég bara nefni þetta sem dæmi, eina sögu að við þurfum einhvern veginn að hræra í þessum pottum, hafa jöfn kyn á öllum vígstöðum og ef það er ekki þannig þá þurfum við að velta fyrir okkur hvernig við bregðast við því.
Það er bara mjög einfalt, það er bara hækka laun kennara, þá koma kallar. Þetta er bara, búið að prófa þetta 100.000 sinnum og það bara þarf ekki að ræða þetta neitt. Þetta mun breytast ef að launin eru hækkuð, bara punktur. Já, því það er þetta hinn efnahagslega kúun, sko. Þú veist, það sé bara hægt að reka samfélagið á ólaunari vinnu kvenna. Það er einmitt. Og þær þurfi ekki að há laun, þetta er bara svo rosalega gömul saga einmitt, en stjórnmálin þurfa náttúrulega að taka þetta til sín og fólk þarf náttúrulega að kjósa sér í hag, sko. Þannig að á endanum það, en ég meina svona stigveldis hugsun, hún náttúrulega er ekki, veit ekki á gott, sko. Það sem að... En má ég, varstu búin fyrir? Hérna má ég aðeins bæta við það sem þú varst að segja hana ungu strákana. Þú veist, þeir, sko, til viðbóta við það að vera einhvern veginn svona settir, svona allt í henni eru þeir eitthvað kyn, það var ekki áður, þeir voru einstaklingar. Til viðbótar er linnulaust fyrir að segja hvað þeir eru vansælir, lélegir, kunni ekki að lesa, kunni ekki hitt. Þannig að þetta er toxic blanda að vera fórnalamba væða strákana, bara, þú veist, í gegnum tíðina og maður er bara, wow, hvað er, þú veist, agalegt. Og svo einhvern veginn verða þeir reiðir að því að þeir eru einhvern veginn hafði fyrir rangri sök, svoleiðis að akkur er ég þá ekki bara þessi asni sinni haldið ég sé, plús að þeir eru fórnalömb. Þannig að þetta er eins og afleiðing af því að reyna að varpa ljósinu á strákana því að búið að tala svo mikið í jafnréttisumræðinu stöðu stelpnanna og kvenna. Þannig að þetta er eins og misheppnuð tilraun til þess að lyfta þeim þegar það fara að setja alls konar tilfinningalega merkimið á þá. Sko þetta með hvað það er bátt að ég held þetta sé bara, og ég held þetta sé ekki eins og niður satt, vegna þess að ég held þetta sé eins og hún Berglind Rós, fræðikona, hérna á menntavísindasviði, hún kom einhvern tímann að eldgumir rannsókn sem hún sagði að þetta væri mjög stéttskipt. Þetta væri drengirnir úr efri stéttum, þeir væri ekki neitt í krísu. Þeir væri ekki með lélegar engunir, þeir kynnu vel að lesa, þetta væri miklu frekar, sko. Þetta er stéttagreina. Já, stéttengt mál. Það er alveg Stelpum líður verð samt í skólanum. Miklu verð og það er lítið talað það. Já, það er nú svolítið talað. Er það? Já, ég held það. Já, kannski núna nýlega. Já, með mitt. En sko, svona rétt í lokin fyrir fólkið sem hristir höfuðið og þetta er nú meiri djöfisins vitleysa. Að þegar Silja Bára Ómarsdóttir tók við sem rektor við Háskóla Íslands, þá sem sagt var það eins og kom fram hérna að nú voru þið stýra konur öllum opinberum og einkareknum háskólanum hér í þessu landi. Og það eru eins og við höfum nefnt konur í forystu flokka ríkisstjórnarinnar og í borgarstjórn, það hefur aldrei gerst áður. Og kona er forseti, kona er biskup, kona er ríkislögreglustjóri og kona er ríkissaksóknari. Getið þið ekki einhvern veginn unnið með þetta fyrir þennan viðburð og eru svona skilabúð ekki valdefling sterk inn í jafnréttisbaráttu dagsins í dag og morgundagsins? Sko, ég held við verðum að stökkva á það. Ég meina þetta hlýtur að vera sigur. Ég meina guðmugóður. Svoleiðis að, þú veist, einhvern veginn okkur er tamt auðvitað að tæta allt niður og gaggrina. Það er bara einhvern veginn, það sem við gerum feministar. En ég held að þetta sé líka, sko, þó þetta sé ekki einhvern veginn að skila einhverju brjáluðu, að bara fyrir þennan dag, 24. bara fögnu því sem að ber. Þetta er allavega, ég myndi segja, þetta er allavega merki eitthvað, já. Ég meina, ég er ekki viss að þetta sé endilega hafinn einn svona stórkostlega feminísk áhrifin í samfélagið eins og við höfum rætt hérna núna. Ég er ekki viss endilega að þessar konur, sko, séu fulltrúar einhverja kvenréttinda sérstaklega, en þetta er það mjög áhugavert að það eru konur í æðstu stöðum í nánast öllum svona stærstu embættum landsins eða hlutverkum. En svo er náttúrulega líka bara embættismanna kerfið, þannig að það er kannski sem að við býðum enn eftir því að því verði svolítið bilt, sko, þannig að þó að þær séu ákveðin skilaboð. Þetta gæti verið karlleg ára í kringum störfunum þeirra þótt að séu komna. Já, hefðir og lög og það er, þú veist, ég meina, já, þannig að þú veist, það er. Og það þurfi kannski einhverju tilvikum að starfa á forsendu karlana, ásakaði ekki. Það er það sem ég er að reyna að segja, ég meina, kerfið er náttúrulega bara mjög karlægt, öll þessi kerfi. Og laga kerfið þá sérstaklega, eins og við rættum hérna áðan bara í ofbeldismálunum, að konur get ekki sótt rétt sinn, þú veist, og það er enn, en ég bara að segja það, en auðvitað er þetta ákveðið svona... Smá jippikóla. Þetta er smá jippikóla, sko, Við verðum að, þú veist... Fyrir einkennið, sko, kona, kyn, Og áferðina.
Já, en ég minn og við erum feministar ekkit meira í að tæta niður og gagnrýna, þú veist, það bara almennt, fólk bara eins og þessi ágæta sjónvarpsstöð gott dæmi svona gagnrýna umræðu, sko. En það samt margir sem að segja, sko, þú veist að kynjagleraugun hafa eyðilagt lífið þeirra. Já. Af því að þegar maður fyrir að sjá heiminn í þessu ljósi þá verður maður bara oh my god, hvernig ég vil fara aftur. Get ekki afsýð þetta. Get ekki, og ég vil ekki skilja þetta. Það þannig. En þetta verður stuð, stelpur, áfram stelpur. Algjörlega. Koma í sögugöngu, það ekki? 1:30. Já. Sóleyjargata að Arnarhóli. Og bara kappfullu dagur af kvennaverkfalli. Algjörlega. Og mörg áhugaverið erindi, væntanlega flutt og baráttu fólk mikið í stafni. Takk hérlega fyrir að ræða við mig þessi tímamót framundan, en ekki síst svona það sem liggur undir þeim. Það var búið að vera mjög áhugavert að hlusta á ykkur. Auður Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Sara Stef Hildar baráttukona frá Rótinni og Guðrún Margrét Guðmundsdóttir, jafnréttisfulltrúi hjá ASÍ. Kæri þakki fyrir komuna. Takk. Og ekki fara langt, kæri hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram með dagskrána eftir andartak. Kvennaverkfall 24. október. Taktu daginn frá. Kvennaverkfall í 50 ár, 1975 til 2025. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Nú ætlum við að ræða Gaza. Helena Ólafsdóttir, öryggissérfræðingur, á líninu frá Breitlandi. Góðan blessuð. Blessaður. Það svona, maður heyrir að fólk að velta fyrir sig, getur þetta leitt til fríðar, þetta vopnahlé, þetta viðkvæma vopnahlé sem það og ég hef nú verið að segja við rauðaborðið að nei, það getur eiginlega ekki vegna þess að það ekki þarna inni í þessum punktum Trump sem hann samdi með Netanyahu vinni sínum, sem að eitthvað sem að getur tryggt palestínumönnum eitthvað frið eða eitthvað réttindi eða eitthvað boðlegt líf. Hvað þitt álit? Já, einmitt, það sko þessi 20 punktar bara eitthvað losarlegt plagg sem að í rauninni gefur. Þetta bara svona einhverju yfirlýsingar, en það bara svo mikið af loopholes. Það bara hver einasta grein nánast. Það var ein tímasetning sett inn í þetta sem var þessi 72 tímar sem að Hamas hefði til þess að samþykkja planið. En málið það, ég fór að velta því fyrir mér þegar ég var að horfa á Trump í þinginu, sem hann flutti alveg skelfilega, óhugnarlega ræðu í þinginu í Ísrael í vikunni. Og ég fór að velta því fyrir mér, sko, býttu nú við. Af hverju Smotrich, þarna sem að svona þessi harðlínumaður, sem að hefur sko sagt að allan tíman að takmarki sé að þurrka út Gaza og reykja fólki á brott og bara aftur að byggja upp landnemabyggðir á Gaza. Af hverju var hann svona brosandi þarna í þinginu, í Knessetinu? Og mér finnst bara að því við náttúrulega vitum hvernig, eða margir vita hvernig þetta fór síðast, vopnahléið síðast, það voru nú Ísraelsmenn sem að brutu það. Málið það til dæmis ekkert sko víst að Hamasliðar geti fundið öll líkin. Ég meina þetta eru rústir einar, þannig að það strax komin eina ástæða til þess að saka þá að hlýða ekki í vopnahléinu. En þú veist það óbúslega erfitt. Að sko til dæmis eins og þetta að það eitt af ákvæðunum það að Hamasliðar muni afvopnast. Hvernig ætlar að sjá til þess að þeir afvopnist? Það eru smáatriði nefnilega sem á eftir að koma með og ég bara þekki þetta sjálf á eigin skinni vegna þess að ég var sjálf að vinna til dæmis á Sri Lanka, þar sem við vorum að vinna með svona vopnahlésplagg sem var skrifað undir af bæði Tamil tígrunum og stjórnvöldum
Og það akkurat staldariði mitt á svona atriðum sem voru óljós. Því það var svo auðvelt að manipulera samningin og saka hinnum að fylgja ekki eftir samningnum. Þannig að við vorum í endalausu vesinni með ákvæði samningsins af því hann var ekki nógu vel ígrundaður. Þannig að svo horfi ég á þetta 20 punkta plagg og þetta er eiginlega ekki hægt að implementa þetta. Það er vandamálið. Vegna þess að þú veist, það kemur ekkert fram. Þú veist, það er rauninni á eftir að semja allt og við vitum bara hvað hefur gengið illa að semja milli Hamas-liða og Ísrael og PLO eða sérst Fatah. Ég meina það er, og munum bara eftir Oslo-samkomulaginu, það staldraði til dæmis á þeim hlutum sem voru ekki inn í samkomulaginu sem átti síðan að vinna eftir á, eins og til dæmis að deila auðlindum og þar á meðal vatni. Þú veist, þannig að öll svona óljósatriði gefa í rauninni bara svakalega mikil tækifæri til þess að segja, að benda á hinn aðilann og segja hann sé ekki framfylgja vopnahlénu í þessu samhengi Hamas. Og það er ekkert getið Vesturbakkann í þessum 20 punktum? Nei, svo er þetta náttúrulega, og það er svona blöskraðin eins og rosalega þessi sýning hérna í Sharm el-Sheikh í Egyptalandi vegna þess að í rauninni er plaggið bara, það er bara búið að samþykkja það nánast að það verði áframhaldandi í rauninni hernám yfir Palestínumenn. Vegna þess að sko, þessi stjórn sem á að taka við, sem að, þú veist, á eftir að vinna út hvernig það er nú, og hverjir að sitja þar, hverjir að velja þetta fólk sem að sitja í þessari svona tæknistjórn til þess að representera Palestínumenn á Gaza. Ég meina það á eftir að vinna úr því. En vandamáli er að sko, Palestína á Vesturbakkanum er undir stanslausum árásum. Þar er verið að myrða Palestínumenn sko, nánast á degi hverjum. Þannig að, sko, að minnast ekki, átti reyndar að minnast að þetta kom fram í upphaflega átti sem sagt að vera þarna einhver klausa það að Ísrael mætti ekki, sem sagt, að vera ekki frekari útþensla á Vesturbankanum. En þetta var búið að kippa þess út. Ég held bara raunverulega að Hamas hafi ekki átt neins annar kosta völin að samþykkja þetta. Ég held að það segi kannski svolítið að Hamas sé orðið það veikt batteri að þeir hafi bara séð hag sinn besta að fá eitthvað út úr þessu því það stemdi náttúrulega bara í algjöra útrýmingu. En svo á sama tíma er svo margt annað að gerast í kringum þetta sem er svo athyglisvert vegna þess að þarna er það sem fer mest fyrir brjóstið að mér er það sem sagt að með þessi 20 lönd sem að mættu þarna í Sharm el-Sheikh, það sem að hver annar leiðtoginn var skríðandi fyrir Trump, sko þetta var bara niðurlægjandi í alla staði, að þar einmitt er einhvern veginn öll þessi lönd sem eru búin að segja viðurkenna sem sagt Palestínu sem sjálfstætt ríki, eru samt mætt þarna til þess að styðja eitthvað friðarplagg sem að í rauninni gerir hið öndverða. Já, þetta er það er eins og ég var að reyna að segja, það er ekkert í sko þessum punktum sem getur orðið leið til friðar. En maður gæti satt þess svo að ef að þjóðarmorðið hættir og það komast vistir inn á Gaza á til einhversunnið og ef það er þannig að það sé vilji bandaríska stjórnvalda undir Trump að þjóðarmorðið hefjist ekki aftur að þá getur þetta hægt og bítandi leitt að einhverju niðurstöðu sem að gæti orðið viðunandi fyrir Palestínumenn. Já, en þú byggir náttúrulega ekki frið á, sko, við erum að tala um að maðurinn sem leiðir þetta plagg, hann Trump sjálfur, þú veist, stendur upp í ísraelsku þingi og óskar Netanyahu til hamingju með það hvernig hann hafi nú eða sérst notað þessi vopn vel. Og þú veist, þannig að þetta þú veist, þú skapar mjög, ég talaði þetta sjálf sko í grein sem ég skrifaði þar sem ég fór bara að benda það að þetta er rosalega, menn eru bara grænir ef að þeir halda að þetta sé sem sagt forsenda fyrir friði í Miðausturlöndum eins og Trump vill kalla það. Vegna þess að óréttlætið sem hefur átt sér stað er svo yfirþyrmandi og það er ekkert í þessum 20 punktum sem að gera nokkuð skapaðan hlut til þess að viðurkenna í rauninni sko nema út það er sagt tala að hjálpagögn verða að berast inn á Gaza
En þú veist, það ekkert í þessum samningi sem að maður verður og sér í friðarsamkomulögum, það sem yfirleitt talað eitthvað réttlæti fyrir þá sem hafa orðið fyrir. Sko, það til dæmis í Rúanda eftir þjóðamorðið þar, það tók rosalega langan tíma að sætta báðar hliðir til þess að geta lifað saman og þá voru sett upp sem sagt alls konar svona nefndir og svona hópar, það sem kallað transitional justice, það þurfti sem sagt að eitthvað uppgjör. Hér ekki verið að bjóða Palestínumönnum upp á neitt uppgjör eða neitt rétt eða það ekki talað það að það de facto aðskilnaðarstefna sem að Ísraelar eru búin að reka núna áratugum saman og þannig að þú veist það það sem ég hef mestar áhyggjur af því að þó að þessi þröngva þarna einhverju friðarsamkomulagi niður bara niður hálsinn á Palestínumönnum að þá ekki réttlætt í þessu, þannig að þá munum við bara mjög líklega sjá ef þetta hernám heldur síðan áfram bara aðrar frelsisfylkingar og uppreisni fylkingar og það, ég meina, þetta bara alveg sama það sem ég verið að vinna, ég meina, bara Taliban eru þekktast dæmi. Þjóðarleiðtogarnir hafa ekki lært neitt af sögunni. Við bara látum eins og Afganistan hafi ekki gerst, við látum eins og innrásin í Írak hafi ekki leitt til þess að ISIS var til. Sjálf ég að vinna mikið í Sómalíu með Al-Shabaab, eða sérst ekki með Al-Shabaab, heldur þar Al-Shabaab sem mitt hreyfing svona hryðjuverkamanna. En uppruni allra þessar hreyfinga eitthvað hræðilegt óréttlæti. Þannig þú getur rétt ímyndaðir að hugsa til fólksins á Gaza og það sem það hefur mátt líða og öll þessi börn sem hafa hort upp á ættingir sem drepna og hvernig heldur þú þetta fólk vaxi úr grasi ef það fær ekkert réttlæti. Þannig ég aðeins hrædd að þetta þunnu 13. Þetta er mjög ógæðufælt finnst mér. Vegna þess að þarna þjóðar, þeir sem hafa rekið þetta þjóðamorð, þeir að klappa fyrir þeim, sá sem hefur stutt til þjóðamorð, Bandaríkin, einhvern veginn að þröngva þessu niður eins og Bandaríkin sé einhver svona credible negotiator í þessu. Nei, þetta er bara allt rangt við þetta. En eins og ég segi, það margir sem segja bara já, en þú veist, þetta gæti nú leitt til einhvers góðs. Auðvitað fólkið á Gaza bara léttirinn að vita því að það komin hjálpagögn þess að þetta fólk gjörsamlega á ystu nöf. Það allt búið, það allt farið. Þannig en sko, já. Já, eitt að sko að Trump sé einfelningur sem að kannski ekki eitt svo djarft að halda fram og þekki ekki sögun af annað slíkt. Og annað að Netanyahu fær eiginlega allt sem hann vildi, hann búin að stunda þjóðamorð en hann eiginlega sigurvegari þessa einhliða uppgjafa samninga sem hefur verið að þröngva upp á Palestínumenn. Eitt að þessi tveir menn hugsjá þetta fyrir sig svona. Það sem mjög kom óvart var það hvað þetta vakti mikla lukku öll Vesturlönd og svo náttúrulega kemur í ljós að þarna fórustu fólk fórustu kallar í Egyptalandi, Tyrklandi, Katar að skrifa undir þetta og samþykkja þetta. Það svona viðtökurnar sem komið mér meira óvart en að þessi tveir væru með þessar hugmyndir. Ég alveg sammálaður. En það sem náttúrulega þegar kemur að, ég veit svo sem ekki hvað Tyrklandsforseti fær út úr þessu, þeir hafa verið mjög pro-Palestín, en ég svo sem ekki hissaði að sjá Meloni frá Ítalíu eða Keir Starmer í þessum hópi sko, en ég alveg sammálaður vegna þess að sko nú náttúrulega þeir leiðtogar sem að flugu inn til Sharm el-Sheikh voru náttúrulega, við skulum átta okkur því að þessi fundur þessi sýning í Knessetinu, hún gerist bara nokkrum mínútum áður, svo bara stekkur hún í flugvél og flýgur nýrtir og þar láta allir eins og þetta sé bara bara friður í Miðausturlöndum, þetta bara búið. En það sem að ég skil ekki alveg vegna þess að það sem vandamáli við þetta og þetta nefni ég sjálf, það þessi viðskiptasamningar bakvið sem svo ógeðfelldir. Og það þetta með sko að tengda Trump sé að fá 2,5 milljarða bandaríkjadala sem hann fekk bara í sitt eigið fjárfestingafyrirtæki og síðan aðalmaðurinn einhvern veginn í þessum samningum
Hann er viðrofinn, hann er viðrifinn fjárfestingartæki og byggingafyrirtæki í Ísrael og sem að meðal annars er að byggja á Vesturbakkanum, útþensla á ólöglegum landnembyggðum. Kúrsner hann kemur frá bara langri röð síjónista skiluru. Þannig að þú veist, það finnst mér það svo óhugnalegt, þannig að svo hefur lest þetta plan hana, að þá er einmitt eitthvað talað að sko, það verði þarna eitthvað efnahagslegt svona plan sko, sem er Trump Economic Development Plan, sem ásérst að endurbyggja Gaza. Hvað er það? Þú veist, og það sem meiri segja sko, ef ég man rétt many thoughtful investment proposals and exciting development ideas. Þú veist, hversu viðbjóðslegt er þetta orðalag í þessu plaggi þar sem hefur átt sér stað þjóðamorð? Hugsaðu þér. Þú veist, ég held sko að venjulegt fólk situr og skilur ekki orðið heiminn sem það býr í og hvernig okkar leiðtogar láta og hvernig fjölmiðlarnir okkar, nú hef ég bara verið að fylgjast með erlendu fjölmiðlum svolítið mikið og sérstaklega hérna í Breitlandi, þeir gera sér nánast far að normalisera eina þá hræðilegustu ræðu sem ég persónulega hef heyrt nokkuð, bara það sem er verið að klappa fyrir dauða lítilla barna 10.000, þú veist, og maður situr bara eftir í sjokki eftir að hafa hlustað á þetta. Og síðan er bara einhver svona hræðileg gaslýsing þar sem allir einhvern veginn láta bara eins og þetta sé í lagi. Við erum komin inn í einhverju súrrealískan heim, bara orwellian heim, þar sem þetta er í lagi og enginn er að hneykslast yfir þessu nema bara einhverju fringe media, þú veist, Samstöðin, Democracy Now, eða þú veist, skilur, mainstream media lætur bara eins og það hefur ekkert verið að því að fagna því að hvað hann hafi sendt mikið af vopnum og nota vopnin vel og hugsaðir að sko Trump-forseti notar tækifæri til þess að þakka einhverju konu sem er ísraelsk bandarísk, einhverju milljarðamæringur, sem að þakkar henni fyrir allt það kosningaframlagna sem hann lét hana hafa og tala það hvað hún var rosalega mikið alltaf að banka upp á hjá honum til þess að tryggja að Trump myndi styðja við Ísrael. Við erum bara að tala um pjúra spillingu. Pjúra spillingu, þar sem að erlendir hagsmunir eru bara inn í kosningastöðu Trumps og hann bara gengur erinda Ísraels. En það sem ég vildi segja og ætlaði að byrja á hérna áðan, það er rosalega margt að gerast í kringum þetta. Vegna þess að ef þú horfir á ástandi í Bandaríkjunum, þá eru alltaf færri sem styðja. Trump er hér ekki að stíga í takt við sína eigin þjóð. Vegna þess að það hefur orðið stórkostleg breyting á því hvernig Bandaríkjamenn líta á stríðið gegn Palestínumönnum. Þannig að yngri kynslóðin er til dæmis mjög pro-palestíníen og í fyrsta skipti bara núna þá var einhverjum mælingum að sýnta að meirihluti Bandaríkjamanna hafði meiri samúð Palestínumönnum heldur en Ísraelsmönnum. Þetta er nýtt. Hitt er síðan náttúrulega að ef að við sjáum, og nú er til dæmis á fólki á Gaza, það er byrjað að sko, það er ekki að búast við í endilega þetta samkomulag muni halda áfram vegna þess að ég heyrði það bara núna áðan og var að tala við vinkonum mínu sem vinnur þarna á svæðinu eða við svæðið að fólki er strax farið í það að sko bara að safna að sér eins miklu að getur þangað til að næsta hrina kemur yfir. Og við skulum líka átt okkur því að í þessu plani að þá var sagt að þetta vera óhendrað hjálpagögn. Hvað gerði ekki Ísraelsmenn? Leið og Hamas gat ekki presentera öll líkin af þessum, ég held að sé einhverju 20 eða neða nú er einhvað meira. En þetta eru dánir gíslar og sem hafa orðið undir rústunum. Leið og Hamas gat ekki sko komið inn með öll líkin. Þá allt í einu eru Ísraelsmenn búin að loka Rafa. Þú veist, þannig að þetta er ekki, þú veist, já, ég er ekki bjartsýn sko. Nei, það vantar í þetta eitthvað réttlæti, það náttúrulega eru þeir sem eru fremjað þjóðamorð fá allt sem þeir báðum en þeir sem að verða fyrir þjóðamorðinu að kyngja samkomulagi sem að þjóðarmorðingin gerir í samstarfi við þann sem að fjármagnaði þjóðamorðið. Þetta er náttúrulega ótrúlegt að þetta skulle vera kynnt eins og þetta benda og bæði hjá stjórnvöldum og Vesturlöndum og í öllum meginstraumsmiðlum
eins og eitthvað jákvætt og gott. En þú nefnir þarna með minkandi stuðningin af Bandaríkjunum og það kannski grunnurinn af voninni sem að ég var að vitna til áðan að það gæti leitt til einhvers og þá er það þannig að Trump hafi raunverulega ekki getuna til þess að halda áfram að styðja þjóðarmorðið á Gaza og styðja Ísraelsstjórn í hreinsunum sínum vegna minkandi stuðning innanlands, þannig að það sé möguleiki á því að í þeirri stöðu að hann haldi aftur að ísraelska hernum og ísraelsku stjórnvöldum í því að hefja þjóðarmorðið að nýju, að þá sé hægt að þoka þessu í einhverjum hænuskrefum í áttina að einhverju, kannski bara einhverju millibilsástandi, en allavega þá eru morðin ekki á meðan og kannski staða Palestínumann ekki að skána en hún er ekki að versna með hann og kannski eins og stundum er að ef við spörkum dósinni niður eftir veginum að þá kannski kemur ykkur tækifæri þarna seinna mér, einhvers líka hugsun. Já, en Trump á eftir, 3,5 ár og hann er ekki að fara neitt og hann í rauninni þarf ekki að gera neitt næsta árið, 2 árin, bara hann er bara tryggður hann inni, sko. Þannig að og svo eins og segi, mér fannst mjög alveg sama hvað Bandaríkjamönnum finnst, þeir vera bara að kyngja þessu og það eru stór vandamál í Bandaríkjunum sem eru svona, það er spurning hvort við þurfum að bíða í 3,5 ár eftir því að koma einhver inn sem að það sem að veri boðað eitthvað meira réttlætt vegna þess að ég er svo miklar ágjörði eins og ég segi. Það er við hvert horn í þessum 20 punktum er eitthvað svona er eitthvað sem er hægt að nota gegn Hamas sem er svo auðvelt að segja að þið hafið ekki farið eftir samningnum. Þess vegna var ég að nefna það í upphafi að mér varst mjög skrítið að Smotrich og Ben Gvir sem að vilja bara valta inn á Gaza og taka yfir því og byggja, þeir voru bara allt og glaðir þarna, sko. Þannig ég held að það sem að þeir hafi í rauninni verið sigur þeirra var að ná 20 gíslum lifandi út, og síðan held ég að þessir menn ætli sér ekki að virða þetta samkomulag vegna þess að það er svo auðvelt. Trump getur líka bara breytt á morgun er hann bara komið með eitthvað annað, búin að fá leið á þessu, skilur og þannig að ef að það er svo auðvelt að segja við Trump, heyrðu, það bara Hamas hefur ekki skilað öllum líkunum og þetta var í samningunum og Hamas hefur ekki lagt niður vopn og Hamas er ekki að leggja niður vopn því Ísraelsi herinn hefur ekki farið nema 50% af svæðinu, þannig að þú ert komin í einhverja pattstöðu og það er svo auðvelt að segja Hamas er ekki að fara eftir þessu samkomulagi. Þannig að þá er Trump sem að það kom algjörlega fram, við skulum bara í Knessetinu þá kom fram hver á Trump. Það bara kom fram. Það var milljarðamanningur sem styrkti hann í kosningabaráttunni og ég veit ekki, þetta sérstaka og svo náttúrulega er tengdasonurinn hérna og svo er það þessi business dealar við Arabana, þetta eru peningar og þetta hefur ekkert að gera með palestínsku þjóðina og það kom fram í þessum 20 punktum. Þess vegna segi ég að þetta er þessi vanvirðing við palestínumenn og þessi hvernig komið fram við þá og bara líka við skulum ekki gleyma Líbanon, þá skulum við bara muna það að þarna er mjög mikið ungu fólki sem að hefur upplifað eitt versta óréttlæti sögunar og það á eftir að koma og ég bara, eins og segi, við skulum bara muna hvað gerist í Víetnam, við skulum muna hvað gerist í Afganistan. Vegna þess að stærsti her heims getur ekkit endilega alltaf sigrað það sem er uppreisn eða eins og við sáum í Afganistan. Þannig að þetta er ekki í mínum huga að leggja, það getur vel verið að það verði eitthvað svona, það getur vel verið að vera eitthvað tímabil, það sem er ekki bara full on þjóðamál, það fóru inn 800 trukkar í gær eða fyrir dag held ég af hjálpagögnum, þannig að það getur vel verið að verði eitthvað löl, en bara ég er voðalega hrædd að með þessa ríkisstjórn, við verðum alveg eins og ég sagði með Bandaríkin að það er að breytast hugarfarið. Það var eitt athyglisvert að þegar að Trump sagði í Knessetinu, já, við forsetann sem satt hana, já, og svo ættirðu bara að pardona, við verðum afsaklega, mann ekki íslensk orðið þetta, að náða hann Netanyahu. Því að eins og
flesti vita þá Netanyahu núna fyrir rétti fyrir spillingu. Og líka ekki bara rétti fyrir spillingu, það annað sem mjög alvarlegt í þessu og það það að það eru alls konar spurningar hvað gerðist 7. október. Þú veist, af hverju var ekki Ísraelsher við Gaza? Af hverju var Ísraelsher ekki að vernda þetta svæði? Það alls konar spurningar og það uppgjör sem á eftir að eiga sér stað sem að mun núna byrja að því nú eru þessi 20 lifandi gíslar komnir aftur til Ísraels og nú byrja spurningarnar. Þannig að það gæti líka orðið og það hafa verið 100.000 manns að þess út á götum Ísraels líka að mótmæla. Ef að við erum að fara að sjá það að þetta vopnahlé ekki að fara að það batnar ekkert ástandið á Gaza, þá heldur áfram þessi svona ég hugsa að við munum sjá þá meiri viðskiptaþvinganir eða svona boykott á sniðganga á Ísrael, hvort sem það Eurovision eða einhverju fótboltamótum eða whatever. En ég hugsa að almenningur í Ísrael, núna þegar gíslarnir eru komnir tilbaka, að þá verði kannski einhver, því að þegar hann sagði í Knessetinu við fórstæðan, þú ert bara náðan Netanyahu, það var ekki, fólk var ekki ánægt með þetta. Vegna þess að umfram allt að það var, Netanyahu var ekki með gott fylgi fyrir stríð. Það besta sem gat gerst fyrir hann persónulega var 7. október. Hann hefur hagnast á 7. október, eins ömurlegt og það nú að segja þetta sko. Og það eru menn í ríkisstjórninni og mögulega Netanyahu líka sem horfir á að þetta sé sigur fyrir þá að ná gíslunum, þessu sem eru á lífi og svo geta þeir þá notað þessum afsökun að þeir hafa ekki skilað líkunum sem kannski óframkvæmanlegt en þeir eru grafnir undir rústum og er ekki hægt að skila þeim og þá nota það sem ástæð til þess að halda áfram þjóðamorðinu og halda áfram sínum markmiðum. Já, bara svona hæg slátrun sko, að því eins og ég segi, það hefur ekkert batnað á Vesturbankanum, það bara versnar. Ástandið á Vesturbankanum er bara að versna. Og En þá er spurning hvað afleiðingar það hefur, annars vegar inn í Ísrael, maður heyri það svona einhverjir myndu nú vilja að það yrði ekki átök á Gaza svo að það gæti komist á svona einhver svona eðlilegt pólitískt jafnvægi sem að myndu leiða til þess að þjóði myndi hrista af sér Netanyahu meðal annars út af spillingu og það sem að spillingi sem hann að því að þú nefnir þetta sem að Trump sagði í ræðunni, hann eiginlega að viðurkenna það sama og á baki ákærunni hjá Netanyahu að hafa þegið raunverulega fé til þess að reka tiltekna stefnu. En þetta mávist í Bandaríkjunum. Þetta er ekki spilling í Bandaríkjunum. Það eru ekki bara Trump, þetta er allur þingheimur að meira og minna keyptur og rekur erindi Ísraels manna vegna framlaga í kosningasöðum. Það er þeim. Rétt, já. Og það eru, ég meina þetta fer allt aftur til sko Kennedys, það sem við búið alltaf að vera stanslust að tala það, AIPAC sem að dælir peningum í þingmennina og heldur við efnið, eigi að vera í rauninni erlend, eigi ekki að meiga, þú veist. En það er mjög mikil vakning innan Bandaríkjanna einmitt gagnvart AIPAC sem að þessi lobbyismi frá Ísrael sem að borgar þingmönnum og dælir peningum þegar þeir sjá að einhverjir eru sem eru sko komast að sem eru pro-palestinjan að þá koma þeir inn með fullt af pening og finna mótherjan og koma honum áfram sko. Þannig kostur þetta svo gagnrýni kemur eiginlega mest innan úr svona hluta af makarhefingunni og kostulegt það sem að Ted Cruz var tekinn á teppið og yfir eru það að hvort hann væri ekki að viðurkenna landráð, hann var að viðurkenna það að taka fé og að hafa heitið því að vera alltaf besti málsvari Ísraels stjórnar inn á bandaríska þinginu. Já, þetta er búið sko, þetta er mjög athyglisvert vegna þess að það er einmitt þessi hardcore makarhreyfing. Þeir eru líka bara mjög margir sko, þeir eru bara gyðingahatara sko. Þú veist, það er ekki bara að þeir séu á móti einhverju síónisma og Ísraelsríkinu, það er bara pjúra gyðingahatur og rasismi sem að er þarna í þessum hópum sko. Og það sem er svo sárt og það er eins og ég þekki einn mjög góðan mann sem er gyðingur, sem er bandarískur gyðingur og hann er mjög pro-palestinjan, hann heitir Barnett Rubin og hann er búin að vera mjög mikið að stúdera svona og var með fyrirlestur, mjög merkilegan fyrirlestur daginn, þar sem hann skoðaði hvernig sko áhrif síónistana og þetta þjóðamorð Netanyahus og hans fylgisuna, hvernig þetta hefur haft
ofboðslega negatív áhrif á gyðinga. Þú veist að það er verið að blanda saman sem sagt gyðingatrúnni og svo þessu stríðsrekstri, þessum sko nýlendu rasista stríðsrekstur gagnvart sko Palestínumönnum, Colonial Project, og hann bara bendir á það að það er búið að vinna svo mikið, og við finnum þetta líka bara hérna í Bretlandi, það sem að stjórnvöld vilja einhvern veginn meina og eru alltaf einhvern veginn að setja í sama flokk gyðingar í Bretlandi og Ísrael. Samt eru gyðingar í Bretlandi mjög margir sem fara í þessa mótmælagöngur og vilja sjá frjálsa Palestínu. En það er bara þannig að þessi stjórnvöld eru ofboðslega dugleg að setja alla gyðinga einhvern veginn undir einn hatt eins og þeir styðja allir þjóðarmorð. Og þetta hefur Netanyahu tekist náttúrulega alveg rosalega vel. Og það fer ofboðslega fyrir brjóstið á mér. Ég á marga vini sem eru gyðingar og margir af þeim unni í Miðausturlöndum, og einn af þeim, hann býr í Bandaríkjunum þó hann sé Breti, en hann einmitt sagði sko, hann líður bara ofboðslega illa vegna þess að sko hann er náttúrulega pro-palestinien, en hann mætir líka sko sínum eigin fjölskyldu og vinum sem eru kannski alveg hardcore pro-Ísrael. Þannig að þú veist, staða gyðinga sín á milli er rosalega erfið og tens. Þannig að það er bara búið að hóla svolítið að innan eins og annar vinur minn sem er sko var að vinna fyrir bandarísk stjórnvöld. Hann bara gat ekki ímynda sér að halda áfram. Hans ættingjar voru sem sagt Holocaust survivors, og hann bara sagði, þú veist, ættingjar mínir lifaði helförina, ég get ekki kvitta undir að ég sé að vinna fyrir stjórnvöld sem sé að styðja við þjóðarmorð annars staðar. Þannig að þetta er rosalegt, og ég held að þannig að svona, fyrir utan þetta hræðilega plan og allt þetta óréttlæti og það sem á sér stað núna, að þá er svo margt annað í gangi sem gæti kannski einmitt verið vonin. Þú veist, Bandaríkin í allsherjarþinginu og Ísrael, þrátt fyrir það að 20 manns hafi mætt þarna í Sharm el-Sheikh, hafa verið að einangrast. Það er jákvætt. Þannig að ég hugsa að ef að Ísraelar halda áfram þessu þjóðamorði, þá verði pressan meira á Ísrael. Þá eru kannski einhverju þjóðarleiðtogar tilbúin til þess að stíga lengra, vegna þess að þeir hafi, við vorum eiginlega komið svolítið á þann stað. Þetta 20 punkta plagg bjargaði svolítið Netanyahu og Ísraelsmennum sem var komið svolítið mikið pressa á það. Sko. Maður sá að Evrópusambandið var að boða að hætta öllum viðskiptum, maður sá að okkar eigin stjórnvöld og voru sko plús þessi viðurkenning á Palestínu, það var að aukast pressan, þannig að það kemur allt inn bara eins og einhver gjöf, kemur Trump með þessa 20 punkta og allir bara, þú veist. Og kannski ástæðan fyrir því að þessu var tekið svona fagnandi að stjórnvöld á Vesturlandi voru svo guðslifandi fegin að þurfi ekki að fara að herða aðgerðir gegn Ísrael. Maður heyrði eiginlega léttis tónin í ráðamönnum í Evrópu. Einmitt, þetta er nefnilega mjög góð punktur, vegna þess að ég til dæmis sé það í Bretlandi er engin vilji til þess að stíga einhver skref í áttina að því að það er bara engin vilji fyrir, engin pólitísku vilji. En Helen, ef við erum að ráða í framtíðina, þetta mun ekki leiða til friðar í Miðausturlöndum eins og Trump er haldið fram, vegna þess að það er enga forsendur fyrir því í þessum punktum. Þetta gæti búið til svona hlé á átökunum sem að mörguleiti verði hægt að horfa á að myndi þjóna Ísrael vegna þess að ef að þjóðarmorðið heldur áfram bara í næsta mánuð eitthvað slúðis, þá er hætt við að ríki víða heim mundu bregðast við með aukinn hörku. Það vilji innan ríkisstjórnar Ísrael að halda áfram, bæði að þeir eru síónistar og þeir vilja vinna þetta land og þeir vilja hrekja Palestínumenn af landinu til þess að geta stjórna því og þeir vilja innlimita inn í Ísrael, það er bara að vita. En þeir vilja líka halda áfram vegna þess að til dæmis eins og Netanyahu er í þeirri pólitísku stöðu að það er betra fyrir hann að átökin haldi áfram því þá fær hann kannski frið fyrir réttarhöldum vegna spillingar. Þeir sem eru með honum í ríkisstjórn vilja halda áfram bara þeir sjá pólitískan hagið því. Þeir eru að umbreyta Ísrael, þannig að það verður óbærilegt fyrir aðra að búa í Ísrael nema hörðustu síónista og það tryggir þeim völd til lengri tíma. Þannig að það er svona
Það er svona erfitt að sjá hvort að Ísraelsmenn sem eru gerendur í þessu sömuleyti, að hvort að þeir vilji finna tilefni til þess að segja að Hamas hafi rofið vopnahléð til þess að geta byrjað upp á nýtt, eða hvort þeir hafi þurfa að bíða af sér þessa miklu vaxandi andúð sem var á þeim víða heim. Það er svona erfitt að átta sig á því. Svo er það náttúrulega sem þú bentir á í upphafi að þetta að vera að tróða ofan í palestínumenn einhliða uppgjafasamningum sem að mun náttúrulega leiða til andspyrnu meðal palestínumanna, og það verður vopnuð andspyrna hvort sem hún birtist í hryðjuverkum eða í uppreist fólksins í Gaza og á Vesturbakkanum, hún mun birtast með einhver mætti. Já, ég spái því, ég voni að hafa rangt fyrir mér, skulum taka það fram. Ég spái því að það verði svona sem maður kalla low intensity conflict. Þannig að herinn, þeir munu halda áfram eins og við sáum, fyrsta sólarhringinn á bara drápuður 6 manns, bara skuttuð á færi. Og þeir munu halda þessari herviðveru sinni og þykjast vera í einhverju friðarferli sem hvorki fugl né fiskur, en halda þannig viðveru sinni inn á Gaza, halda fólkinu niðri, halda áfram að stýra öllu sem kemur inn og út. Þannig að þetta verður bara Gaza, í bara nýrri mynd sem miklu verri en að var áður, vegna þess að þú ert komin með viðveru Ísraels algjörlega inn á svæðið, og þeir munu bara halda áfram með einstaka drónasendingar og nota það sem afsökun að það hafi verið einhver andspyrnu. Líka gleymum ekki því að Netanyahu játaði fyrir nokkrum vikum að hann var að borga undir og fjármagna andspyrnuhreyfingar innan Gaza gegn Hamas. Þannig að það gæti líka verið að við sæjum aðrar grúppur sem eru vopnaðar, sem að þú afvopnar ekki vegna þess að þeir kannski eru jafnvel að ganga erindi Ísraels. Þannig að þetta er rosalega flókið, af því að maður veit að hann með þess að viðurkennir þetta í sjónvarpinu í Ísrael, og hún fannst bara ekkert að því að vera að borga undir, sem kom svo í ljós að var vopnaður hópur sem var í því að ræna hjálpargögnum, og svo var að reyna að klína því yfir á Hamas, mjög athyglisvert. En þannig að það er alls konar spoilers líka sem tryggja það að þeir komast aldrei einhvern veginn á næsta stig. Þú getur líka verið með einhverja leppstjórn sem lafir að nynni, bara einhver sýndamennska eins og það, og svo það kannski byrjar að byggja upp einhvern smotterís part af Gaza. En ég voðalega hrædd að þetta veri bara low intensity warfare næstu bara jafnvel árin, vegna þess að þangað til að það verður breyting á pólitíska landslaginu í Ísrael og svo í Bandaríkjunum, því miður. Það er kannski ekki sérstaklega líkur til þess að svo verði. Ekki náinni framtíð allavega í Bandaríkjunum, en maður veit ekki með Ísrael, hlutirnir geta oft breyst hratt. Og eins og segi, nú eru þessi 20 gíslar komnir tilbaka, nú verður athyglisvert að sjá hvað gerist inn í Ísrael, og svo aftur þetta sem ég talaði að það er bara átökin milligyðinga, síónistana og svo þeirra sem vilja ekki sjá þjóðamorð og eru bara hreinlega á móti Ísraelsstjórn. Þetta eru alvöru átök sem að eiga sér stað. Þannig að það er ómögulegt að segja hvað verður í Ísrael, hvort að Benjamin Netanyahu verði tekinn fyrir dóm. Núna ef að stríðið er komið á þann stað að þá halda bara hans rétturhöld áfram vantanlega, og svo eins og ég segi, svo er þetta uppgjör 7. október hefur ekki átt sér stað í Ísrael heldur, af hverju Ísraels hefur brást. Helen, alltaf gaman að fá því að rauðaborðinu. Kæra þakki fyrir þína einsýn. Takk sem leiðis. En við ætlum að halda áfram við rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja veröldina sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar, þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir,
alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar að þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Það komið að Trump-tímanum, við kvöldum það hérna á miðvikudögum, þá fáum við fólk sem hefur einhver einsýnin í Bandaríkin til þess að ræða Bandaríkinum á tímum Trump, hvað áhrif hans stefna og orð og gerðir eru að hafa á samfélagi þar sem að síðan hafa náttúrulega mikil áhrif út allan heim. Og hingað komin góður hópur af fólki, Margrét Valdimarsdóttir ráðbrotafræðingur. Lærið meðal annars í New York. Já, var í 5 ár í New York, var í 1 ár í Kaliforníu, bara miklu fyrr, 1991, svo mikið fyrr. Löngu áður en að þessir atburðir hófust. Já. En svona þegar ég að skoða svona langtíma þróun, þá finnst mér samt gaman að hafa þá reynslu, að hafa verið þarna á þessum árum í Bandaríkjunum líka þegar það voru svona mikil átök og ólga líka, svona í kringum 1990-91 þegar til dæmis bara í kjölfarið þess að Rodney King málsins og hann var laminn og lögreglumenninni sýknaðir í kjölfarið og allar óeirðirnar í borgunum þá. Já. Og þetta eru náttúrulega atburðir sem að beintengjast því sem er að gerast núna. Já. Eða svona eina birtingamyndunum á leiðinni þangað sem að við erum komin. Sveinn Máni Jóhannesson, hann er doktor í bandarísku stjórnkerfi. Já, passar. Stjórnmálum og stjórnkerfi á 19. öld, 18. öld. Og svo varstu okkur í Nashville, sem er allt annar hluti í Bandaríkina heldur en New York og Kalifornía. Já og nei, sko. Það er eftir Nashville kannski síður, en Tennessee mjög svo. Tennessee er mjög rautt. Mjög rautt dreifbýlisfylki, það sem er gríðarleg fátækt. Það sem kallað hvít fátækt. Gríðarleg misskipting og fátækt og svona hjólhýsabyggðir og mikil svona eiturlyfja misnotkun. Það er eiturlyfja svona, hvað heitir þetta það sem faraldur og bjóða hefur farið mjög illa með uppsveitir. Það höggva bara skörð í líf fólks og fjölskylduna og heilu byggðarlagana. Heldur betur. Þannig að það er 2 heima, það er annars vegar þessi svona liberal bandaríski og sem er í Nashville og svo svona þessi svona hvíta fátækt. Og þannig er það víða það sem eru svona rauð fylki, að borgirnar eru hins vegar allt öðruvísi hugafari í borgunum. Þess eins og við ferir í Texas og svona, það er engin hætta á öðru en að republikanar haldi Texas, en ef þú ferð inn í borgirnar, þá getur við lent á svona demokrata svæðum. Sérstaklega, já, Austin, gjörólík, svona umhverfinu. Og hingað er líka komin Brynja Elisabeth Halldórsdóttir, hún er dósent í gagnrýnum menntunarfræðinum við Háskóla Íslands. Og ert með rætur í Minnesota, hefur verið þar? Já, bæði þar og Massachusetts og Washington DC. Þannig að ég ólst upp í Massachusetts, móðir mín var frá Massachusetts og svo lærði ég fyrst í Georgetown í Washington DC og svo flutti ég til Minnesota nokkrum árum seinna og bjóð þar í 20 ár. En Minnesota, er það ekki svona, með svona ýmis einkenni Evrópu eða með svona Norður-Evrópu og er ekki mikið að svíjum þarna? Jú, það er mikið að svíjum, Danum, Sósíaldemókratismin ekki komið með þeim? Upphaflega, þetta náttúrulega hefur breyst á síðustu 10 árum þegar að þarna iðnaðurinn fer að flytja úr. Það er mikið af svona stáliðnaðinni sem var fyrir norðan og kólaiðnaði og ýmislegt annað og það hefur flutt út úr fylkinu og það breytir það sem er í dreifbýlinu. Þannig að dreifbýlið er orðið miklu rauðara heldur en það var. Og er þá svona riðbeltið að samfélag sem hefur fallið vegna þess að það var mist atvinna, kannski svipað á norðurhéruðin í Bretlandi og þannig að svona riðbeltið víða í Bandaríkjunum. Tennessee, West Virginia. Og þetta er náttúrulega helstu, þarna er makarheimingin sterkust. Í þessu riðbeltum.
Ég sá að vísu þátt daginn með Bernie Sanders þar sem hann var einmitt í ferðalagi og var að fara í gegnum þessar borgir. Já. Og hann talar við bara almennlegt fólk og almenningin og allt í einu gerbreytist hugmyndir þeirra af honum það því að þau eru búin að heyra svo mikið hann í gegnum Fox News og gegnum fréttaveitur að þau trúa því sem þau eru búin að fá og svo allt í einu kemur þessi almennlegi maður og talar við þau bara eins og almennlegu maður og gerbreytir hugmyndir þeirra. Þannig að það vantar þetta og þetta finnst mér hafa verið svolítið í gangi lengi að við getum ekki tala við hvort annað lengur. Það svona hugmyndir á bakvið þáttin eiginlega svo að fólk í þessum riðbeltum að það fylgir Trump vegna þess að það hefur bara heyrt frá honum. Þannig ef við myndum senda núna hérna eitt sósíalista til þeirra sem kemur með lausnin á vandanum út frá sjónarmiðum fólksins sjálfs eins og við kannski höldum að ég að vera þá kemur í ljós að þeir hendur honum ekki út. Þeir eru ekki hendur honum út af þeir eins og kommunisti og sósíalisti og heldur að þeir þarna komið maður sem að tala eiginlega frekar þeirra máli heldur en Trump. En maður veit ekki alveg með þess að þætti, þú veist, það er náttúrulega hægt að búa til svona þætti, sko. Maður veit ekki alveg hvort þessi raunsann mæling á, hvort það væri hægt að selja Bernie Sanders í riðbeltunum. Það er bara mjög góð spurning. Menna hún gekk ágætlega upphaflega þegar hann var í framboði, en það náttúrulega líka, sko, á móti koma líka demokratarnir, sko, að hverjir vilja þau fá í stjórnina hjá sér og þau hafa líka verið svolítið, sko, íhaldsamir. Þau vildu hann ekki. Það er margir sem haldaði fram að hann hefði unnið Trump 2016 ef að hann hefði ekki verið kæfður af flokkseigandafélaginu myndi að heita á Íslandi. Ég er eiginlega alveg að mögulega, ég held það ef að Bernie Sanders hefði verið í frambóði. Að því að sko New York er mjög blátt fylki og að því að ég var í doktorsnámi þá var þetta fólki sem ég var að umganga svona daglega frekar mentað en sko samt var ég í samskiptu við fullt af fólki sem gat ekki hafði óbeit á Trump en vildi þó kjósa hann frekar en Hillary Clinton. Bara hennar saga, hennar svona spillingar saga og svo hefur það ekki hjálpað henn að vera kona, þeim leifist bara minna í Bandaríkjunum. Ég held því fram hann á þessu tíma að hún gæti ekki unnið út af því. Ég segi bara 15% af kjósuðu Bandaríkjuna, mun aldrei kjósa konu. Já, og það er bara nóg til þess að hún hefur ekki séns. Einmitt. Bara sorry, og ég held að það veri líka með Kamil, hún hafði aldrei séns. Já. Út af þessu, en ég held að það líka verið vegna þess að hún fór aldrei í gegnum neitt fórkostningar og þannig að hún var bara ekki nógu þekkt, sko, í Bandaríkjunum. Einmitt. Til þess að keppa við mann sem hefur líklega svona, er eitthvað orðin á svipum stað og Elvis í frægð. Já, einmitt, og það er líka málið að talandi að þau fólki sjá ekkert annað en Trump, sko, að einmitt, ég bjó í Bandaríkjunum þegar að Trump var fyrst í framboði, þegar hann var í forvali í Repúblikanaflokknum og það bara hver einasti fréttatími, hver einasti spjallþáttur í sjónvarpinu, öll blöðin og allir samfélagsmiðlar, það eina sem heyrðist var eitthvað sem að Trump hafði sagt og bara einhverja svona stiklur, einhver slagorð, einhverja setningar og fólk var ýmist að hælunum sem voru fæstir, flesti voru að hneykslast á honum, en það skipti engu máli vegna þess að hann var allstaðar. Og setjandi fram einhverja svona fullyrðingar sem að mikið að fólki í Bandaríkjunum, hvaða Bandaríkin sem þú velur, sem er ekkit mikið inn í pólitík, en er einhvern veginn að upplifa einhvers konar, reiði, ótta, við svona, það er breytingar á sinni efnahagslegu stöðu, allt er að breytast og þau eru ekki alveg hver er staða mín í þessu samfélagi og svona sjálfsmynda kreppa svolítið og svo kemur einhver maður sem er allstaðar alltaf, bara í mánuð eftir mánuð og segir eitthvað eins og einmitt svona þessi svona þjóðfélags, þessi ímynd, þessi þjóðarímynd að vera við erum best Bandaríkin og allt það að líka það hafði svolítið svona, það mátti ekki alveg lengur og þótt ekki
alveg viðeigandi og kemur einhver kall sem segir bara við erum frábær, við erum best og þú ert frábær og það er þessi spilta elíta og hún er skilgreind á mismunandi hátt sem er að gera þér lífið leitt og þú þarf bara að kjósa mig. Og þannig hópur sem grípur þetta. En svo það hópur sem er bara alveg að fylgjast með og veit algjörlega meðvituð hvernig pólitíkin virkar. Og er líka að sjá að já, hann er algjör rasshaus, en mér er alveg sama, ég ætla samt að kjósa hann, frekar en Hillary Clinton. Og Bernie Sanders var náttúrulega búin að vera lengi mjög vinsæll hjá demókratum og ég veit ekki af hverju hann ekki af hverju hann var ekki framboði, ég meina af hverju hann var ekki valinn en það er kannski bara þoldi hægri hluti demókrataflokksins það ekki. Nei, við getum séð það í átökin í verkamannaflokknum í Bretlandi þar sem að virðist vera að hægri hlutin bara teljið að vera ómögulegt en það er oft sett inn í svona kenningu að við munum aldrei vinna nema við förum inn á miðjuna. Við getum aldrei unnið ef við stillum upp vinstri arminum. Og það er það sem að maður heyrir í dag núna, menn er að segja að demókratar hafi ekki séns nema að gera einmitt að. Þeir verða að koma með eitthvað úr vinstri arminum næst til sem mótvægi við Trump. En það er alltaf þessi hræðsla við þetta orð, sósíalismi. Eins og það sé einhvern veginn að taka eitthvað frá öðrum og gefa einhverjum öðrum. Það er taka frá þér og gefa einhverjum öðrum á þess að þegar maður talar virkilega við fólk þetta, þú vilt eiga það rétt að fara til læknis hvenær sem þú vilt góða menntun og allt þetta, þá er fólk sammálaði, skiptir ekki máli hvorum megin það vill mennta börnin sína, vill geta farið til læknis, en það nær ekki alveg að skilja hvað það þýðir og það verður þá sósíalismin verður svo hræðilega af þessu, þetta er bara eftirlegukind einhvern veginn af Rússum eða USSR og Bandaríkin sem að situr alveg í fólki. Ég meina ég talaði við fólk fyrir norðan, ég þekki mikið af fólki fyrir norðan í Minnesota sem er bara verkamannstjætt og það er eitt af þessum, þau heyra orðið og það bara slekkur öllu. Ég veit náttúrulega í Upton Sinclair sem er langt fyrir þennan tíma allar saman, hann bjöði sig fram sem sósíalisti í Kaliforníu. En það er rithöfundurinn sem hafði mikil áhrif á Laxness og fekk, ég man það ekki, ég ætlaði að fekk svona 20.000 atkvæði. Svo bauði sig fram fyrir bændaflokk með nákvæmlega sömu stefnuskrám og þá fekk hann eitthvað 75.000 atkvæði og þá sagði hann fólk vill stefnun okkar en vörumerkið er ónýtt, sagði hann. Og það er margir sem að segja þetta inn í demókrataflokknum og segja að það megi bara ekki nefni það. Eins og það hafa verið gerða kannanir og það eru, kapitalismi hefur á sig verra orðeldur sósíalismi í Bandaríkjunum. Meðal almennings og meðal ungsfólks er það bara yfirgnæfandi. Einmitt. En það er mismunandi hvernig þetta leggst í fólk í Bandaríkjunum, þetta ástand. Já, einmitt var þetta það sem margir voru að segja með kjósendur republikanaflokksins að það er áhugavert hvað margir eins og segi kjósa áfram sinn flokk. Það er að segja hvað flokkshollista hefur haldist innan republikanaflokksins þrátt fyrir að Trump hafi rauninu umbylt þeim flokki. Að kjósa vörumerkið þótt sem búið að breyta uppslutinni. Já, þú veit allir að þetta er eitthvað allt annað fyrirbæri. Og sem ég er ekki algjörlega með á hreinu nákvæmlega hvernig svona undirliggjandi kosningaminstrið hefur þróast í þeim þremur kosningum sem Trump hefur verið í fyrsta framboði. En þú veist, þó hann hafi aukið fylgi meðal hvítra, óháskólamenntaðra hvítra og meðal svartra og fólks af suður-amerísku bergi brotið, þá erum við ekkert með einhverja byltingar. Þetta er ekki... Og hann er með minnihluta þar. Já, hann er ennþá með mikið minnihluta þar. Það erum við ekki að tala um einhverja svona gjörbreytingar á landslæginu. En það sem hann hefur tekist er að halda samt saman republikanaflokknum og saman tíma hann hefur náttúrulega bara tekið það yfir, en hann tekist að halda saman, halda kjörfylginu, halda sínum lykilhópum og byggja upp þannig þetta svona bandalag. Og það er náttúrulega sláandi mörgur leiti hversu langt hann er að komast með þetta fólk í átt sem að maður hefði haldið að væri
fyrir stór hlutum af þessu fólki ekki að við erum að vísa í bandarískar hefðir og sósíalismi, eitthvað sem ekki bandarísk þjóðarímynd, það eitthvað svona sem talað erfitt. Óamerískt, vont vörumerki, eina leikir spurningunum í sagnfræðinni í gamla daga var alltaf akkur myndaðist engin sósíalismi í Bandaríkjunum, þetta svona, Bandaríkin og sósíalismi ekki tengd saman, Það var náttúrulega bara barið niður með ofbeldi. Algjörlega, en svo náttúrulega hinn hliðin á þeim teining og það að Bandaríkin sem vörumerki konungur þeir heldur ekki neitt rosalega vel saman eða vörumerki Mussolini eða annað slíkt og nú erum við með mann sem lítur svona á sig sem lítinn Mussolini og vill vera kongur hún líður þannig ég held að það sé og fólki í kringum hann lítið svo á þessi þannig og hvert hann hefur tekist að komast með þessa í rauninni ólíku hópa sem að tilheyra repúblikanaflokknum og þó ég sé ósammála persónulega flestum sviðum mannlegra tilveru þá hefði ég ekki árið 2014 þegar ég bjó í Bandaríkjunum og kynntist sem þessi fólki meðan hans í námi það sem þetta oft bara gáfa fólk sem hafði svona bara ekki í sömu líf sem ég en samt svona bara mörguleiti svona lýðræðislega allavega og frjálslynda lífsýn að mörguleiti samt sem áður frjálslynda þeim skilningi að vilja ekki einhvers konar valdboðshyggju yfirtöku hvert þetta fólk hefur farið með honum inn í það ástand sem við erum komin í dag og það er það sem mér finnst furðulegast við alls saman. En það var það kannski það sem merkilegt að fyrsta valið að því varst að tala kosningarnar 2016 þá man ég að einhver orðaða sem svoleiðis að þegar þau stendur val á milli þess að kjósa Legara sem þá Hillary sem búin að vera svíkja okkur og þú hefur enga trú á lengur eða Ruglukoll hann kýrstum náttúrulega Ruglukollin og svo það að mörguleiti skilgreint með þessu að fólk var að kjósa sig frá ástandur sem hann var og vildi bara eitthvað annað og var ekki endilega að kjósa leiðina sem að Trump fór eða ensíður kannski sem hann að fara núna. Nei. Það er það sem að hvernig má það vera að það sé hægt að færa samfélag nú er verið að setja ritskoðun og alla fréttir sem að tengja þernum og svona blöðin verða að senda Pentagon fréttirna að vera að byrtast hversu langt er þetta að fara með samfélag ef það er kannski ekki nema 50% sem vill þetta? Já, einmitt ég hef nefnilega Það er nefnilega eitt það sem hann er að gera núna og á eftir að gera á í sinni forsetatíð. En svo, það sem ég hef verulega áhyggjur er svona langtíma afleiðingar af bara hans hans breytingu og sérstaklega núna, bara á þessum stuttatíma síðan hann var kosinn síðast, er að því að það hafa komið alls konar sveiflur í amerískri pólitík og svona þú veist við erum að sjá núna mjög mikla svona pólitíska skautun við og þau og þeir og landinu skipt upp í 2 hópa og það er alls konar svona vandamál en þetta er samt ekkert nýtt og hafa verið alls konar sveiflur í þessa átt eins og núna en það sem ég hef ágjur af Það er ekki svo langt þegar það var borgarastríð Það er nefnilega málið. Það er kannski 3 kynslóðir. Einmitt, það er málið. Þannig að þetta er í sjálfu sér ekki nýtt. En það sem ég hef ágjur af er svona hversu langt hann svona ítir varðandi bara af því að það er líka eitt. Hann dregur úr algjöru trausti á svona lýðræðislegum stofnunum og það í sjálfu sér getur haft mjög slæmar afleiðingar. Og ítt undir afbrot og alls konar vandamál. En hvert hann er að íta þessu embætti frá því að vera svona stofnanabundið og yfir í svona einhverja persónudýrkun þar sem að leikreglurnar eiga ekki við þig og þessi þrískipting valds, hún er orðin einhvers konar aukaatriði og draga úr trausti á dómstólum, á þinginu, á lýðræðinu og á upplýsingum á staðreyndum, á vísindum og allt svona. Hann heldur í fram að þrískipting valdsins og hinn valddreifða Bandaríki séu ólýðræðisleg. Þess að fólk kaus mig með tiltekna stefnu og það er mitt að framfylgjana því að ég er vilji fólksins. En bara til að Jú, hann segir það. En það er náttúrulega bara það er náttúrulega bara svona Cæsarískt argument. Það er bara eitthvað svona sem að Napoleon III getur sagt. Það er ekki lýðræði er löggjafarsamkoma.
Lýðræði fer fram það sem að það skilgreiningin á lýðræði, alveg saman hvort þú spyr Karl Marx hvernig þú byggir upp Parísar kommúnu eða sósíalist lýðveldi eða kommunist lýðveldi eða bara íhaldsaman frjálslyndismenn eins og Alexis de Tocqueville. Þetta löggjafarsamkoman lýðræðið. Framkvæmdavaldið og dómsvaldið þurfa að geta ekki bara tekið, það saman hvort þú kýst forsetann. Það ekki, hann samt sem áður framkvæmdavaldið. Löggjafarvaldið þarf að vera miðpunkturinn í stjórnkerfinu ef við erum að vera að tala einhvers konar lýðræði. Svo getum við deilt það hversu lýðræðislega löggjafarsamkoman hvernig kosningaaðferðirnar og svo framvegis og hversu mikið sjálfræði hafa fulltrúar gagnvart almenningi og annað slíkt og við getum deilt hversu lýðræðislega hún en miðpunkturinn samt í lýðræðiskerfi þarf að vera löggjafarsamkoman. Leið þú færir valdi til framkvæmdavaldsins eða dómsvaldsins að þá ert ekki lengur með að mínum mati með En eins og aðrir valdsakir menna þá mun hann réttlæta að hann sé raunverulega að framfylgja lýðræðinu, vilja lýðsins, myndi hann orða, með því að fara fram hjá ónýttu þingi, með því að láta dómstólana dæma í takt við það sem almanna vilji eins og það birtist í kosningu á mér. Þannig ég held að hann líti á að hann sé að frelsa Bandaríkin frá andlýðræðislegum öflum sem eru að eyðileggja Bandaríkin. Haldið ekki? Hann trúið í alvörunni eða hann hafði mikinn hag að við trúið því. Já. En það er alltaf sem við myndum kalla samt í svona stjórnmála hugmyndasögu svona despotismi, ekki lýðræði. Ég veit að hann lítur svo á að þetta sé einhvers konar lýðræði og ég minn þetta eins og þú teiknaðir þetta upp, þetta er líka ekkert óhliðstætt hugmyndum manna eins og Mussolini og það náttúrulega var ein helsta gagnrýni fasista og nasista á frjálslynd lýðræðiskerfi var það að þingið væri ófært að taka ákvarðanir af því að þau væri skipt upp í alls konar flokka og það var alltaf að bara taka endalausum tíma að ræða sig niður að niðurstöðu og svo geta ekki komast til niðurstöðu og engin alvöru raunverulegur vilji þjóðarinnar geti skynið fram á þess að þetta bara afnema þetta og eitt sterkur leiðtogi sem geti numið vilja þjóðarinnar ætti að fá að ráða en það náttúrulega ekkert sérstaklega lýðræðislegt endilega. Ég held að þetta hafi verið í gangi svolítið lengi Ég held að það hafi byrjað svona svona 1900 hvenær kýs ég fyrst svona 87 eða eitthvað svoleiðis þá fer ríkið í raun og veru fara þessi flokkar að höggva niður réttindi, aðgengi og hagkerfin verða erfiðari og það, við erum að missa störf út úr landi og ýmislegt annað og þetta hafi bara gerst bara hægt og rólega þannig að við komumst að punkti þar sem einhver getur gert það. Getur tekið þessar ákvarðanir og breytt vilja því þú sér það bara með þegar að Trump var fyrst forseti þá þarna gat hann skipt hverjir voru á Supreme Court það var einhvern veginn svolítið reiknað út hverjir og hvenar það myndi gerast og það var búið að setja það saman löngu áður þannig að þetta hefur held ég verið ekki kannski Trump í sjálfu sér en þetta plan að breyta þessu lýðræði hefur verið þarna svolítið lengi. Það er búið að veikja almannavaldi þar eins og líka hér bara tími nýfrálsýna fólks í því að veikja almannavaldið og styrkja vald fyrirtækja og auðsins í þeirri trú að þeir myndu færa okkur miklu betri samfélag heldur en lýðræðisvettvangurinn. Við vorum búin að samkvæmt svona sögunni að þá erum við í okkar heimsluta þá fórum við að missa trú á lýðræðisvettvangurinn svona upp úr 1970-80 og þá verið að færa fleiri ákvarðanir út á markaðinn og svona hugmyndum að við kemum saman við rauðaborðið og ákveðum hvernig samfélag við ætlum að hafa í framtíðinni. Það er enginn verið að mæla fyrir þessu. Þetta er ekki verið megin straumurinn í stjórnmálunum í okkar heimsluta. Þvert á móti að draga úr valdi ríkisins. Og það kemur þannig og þá veikist lýðræðisvettvangur líklega. En þá rís upp Trump og eiginlega nær völdum út af þessari veikingu eða eitthvað. Já, þannig að ég held að segja einmitt þetta að fyrri kynslóður republikana sem að Trump tekur svo við af og ekki demokratar alveg sagt þessu heldur en aðalega republikanar búin að búa til einhvers konar stjórnunar krísu í Bandaríkjunum þarna nokkuð langt árabil áður en að Trump kemst til valda í þeim skilningi að það gerðist ekki neitt í þinginu. Ekki til hagsbóta fyrir alveg. Nei, það bara gerist ekki neitt. Bara, það var ekki sami meirihluti eða var ekki sami meirihluti í þinginu og forsetinn tilheyri flokki hverja að þá bara var allt stoppað. Það var
til dæmis á Obama árunum, þá náttúrulega var við erum núna með shutdown í alríkinu, þá náttúrulega kom eitt shutdown og hann var í annað á Obama tímanum og Obama var með meira hluta í þinginu í 2 ár. Það má svo sannarlega halda fram hann og ekki nýtt hann nógu vel, en eftir það 6 árin sem komum þar á eftir, það bara gerist ekki neitt í þinginu, því að bara það var ákveðið, það bara ábyrðinins ákveðið að hálfu forystunnar í repúblikanaflokknum að það myndi ekki gerast neitt, það myndi blokka allt, já, og á sama tíma voru demókratar ekki tilbúnir að beita þeim áhrifin sem þeir hefði kannski mjögulega geta gert til þess að koma það í gegn. Og líka jafnvel þegar það eru minnihlutar í annar konar deildunum, þá náttúrulega eru svona tæki eins og filibuster og annars slíkt, svona einhvers konar bandarísku útgáfan af málþófi sem er náttúrulega til þess að draga úr get þingsins til að aðhafast til að stjórna, þú veist, og þá þegar það gerist, þegar þingi gerir ekki neitt, þá færist alltaf meira áhrif til framkvæmdarvaldsins og framkvæmdarvaldi fer jafnframt að stjórna út frá bara svona tilskipunum og jafnvel svona neyðar ráðstöfurum sem Obama gerði mjög mikið, þú veist, og gerði það ofta illri nauðsyn, sko, en þetta er náttúrulega ekki gott, því það er náttúrulega, þú veist, dregur úr náttúrulega fyrst trausti fólks á það að lýðræðislega stofnanir geti virkað og þá kemur argumentið, sko, sem Trump kemur með og segir bara þetta er bara við þurfum að drain the swamp, við þurfum að framræsa mýrina, að þetta virkar ekki, sko. Og kannanir sem sína 40% almennings í Bandaríkjunum hefur ekki trú á lýðræðinu. Það kom bara einhverja svona svakalar kannanir sem að sína það að fólk er fyrir löngu búið að missa trúna, þannig að kannski skaðinn var skeður á þessu leyti. Og ef það grípi handpressuna það hefði verið svona í kringum, hvernig það hefði góðsið 87? 87, það var Dukakis sem var í frambúði. Ég man alveg eftir því og ég satt fyrir framan MH og með kosningaseðlum minn með mömmu minni og kösum minn í bílnum. Og ég var rosa spennt, mér finnst þetta svo mikilvægt, sko. Já, og hann vann ekki. Við erum með afbrotafræðing og sagnfræðing sem að geta svarað því hvernig það gerist að fólk kannski kýs Trump fyrst, bara það getur ekki verið verra en það sem fyrir er. Okkur ekki að pröfa þetta og eitthvað svoleiðis með alls konar sjónarmiðum. En svo hægt og bítandi fyrir að koma í ljós að hvað þetta er. Og sagnfræðingurinn hefur eitthvað dæmi það og afbrotafræðingurinn líklega þannig að ég geti farið í móturulega gengi og rosa gaman hjá strákonum og drekka bjór og hlæja og svo sé ég allt að þeir eru með eitthvað svona fíknefni í Bakelbyrginu og svo er allt bara síns mér að vera að bera út lík og eitthvað svona en ég fer ekki, ég er ennþá í hvað er það sem að veldu, hvað þarf hvernig vaknar fólk? Þetta er klassísk spurning Þýskaland í uppgangu Næsumans. Akkur vaknaði ekki. Og andstaðan þar, það er sagt í Bandaríkjunum, það er furðulegt hvað er nýtir andstaða. Menn segja það líka ef þú skoðar Þýskaland í uppgangi Næsumans. Það var bara sorglegt og það er. Við getum við tínt til inn á þessa hetjuna en andstaðan var bara sára lítil, sko. Mér finnst eitt sem að gleymist rosalega oft er að horfa á menntakerfi. Af því að þar ert að læra þetta, þar ert að læra að geta átt þessar umræður, að læra pólitíkina og leið og lokar á ákveðna hluti innan námsins að þú ert ekkert að læra raunverulega sögu Bandaríkjanna þegar það eru ekki verið að tala þrælahald, það er ekki verið að tala Víetnamstríðið og fólki sem hjálpaði sem að kemur frá Víetnam og þegar við útiloku þetta og höldum bara uppi þetta hvíta lið er það besta í heimi og það er bara dæmi það að þá er þetta miklu auðveldara að fá fólk þess að gera það sem maður vill af því að maður er ekki búin að fræðast nóg mikið, veit ekki nóg mikið. En getur þið svarað þessu með Hells sem ég stýrist bara inn á því að þetta er svo skemmtilegir og skemmtilegt skeggið á þeim og flotti búningar og allir er ég bara komin inn í einhverja niðurbrotstarfsemi. Já, ég var svona aðeins að spá í ákvaða lefuleg svarið að því að sko það er eitt að hann er fórseti frá 2016 til 2020 og ég meina hann gerði ekkert. Ég meina, hvað? Við lifum það af eins og sagt. Við lifum það af, það var ekki træðilegt og svo er það, þú veist, af hverju ekki þá hópurinn sér kausan eitthvað að flýja hann, sérstaklega, þráttur að hann hafi verið dónalegur allan tíman og sagt eitthvað sem hneykslaði alla á New York Times, þá var það ekkert... Einhverju þess að reynd valdar hann? Já, þarna undir lokin, já, 100%
Já, það reyndar alveg merkilegt að hann hafi ekki einhvern veginn fengið meiri afleiðingar fyrir hann sjálfan hafi ekki verið meiri eftir það. Það alveg rétt, það skringilegt. En svo þetta líka að það búið einhvern veginn, ekki eitthvað meðvitað, heldur búið að vera breytingar í gangi sem búin að svona kynda undir ákveðna stemningu, þar sem þetta verður auðveldara vegna þess að allt sem að við erum búin að tala núna og hefur verið fjallað í þessum þáttum hjá þér, hef ég heyrt svona þessa rosalegu klofningu, þetta eru 2 hópar sem eru í stríði, það bara þetta ekki að fara neitt samtal á milli þessara ólíku hópa, það ekkert í boði, það bara ef ég í þessum hóp, þá ég í þessum hóp og þá verð ég að vera sammála öllu og uppnefna alla aðra og þetta bara einhvern veginn, þú forherðist. En ég ekki viss að ég sé að gefa góða sálfræðilega skýringu sem má skýra heldur það sem gerðist á tímum Hitlers. Ég ekki að koma með það, en ég að segja bara að ég held að það sé hluti af þessu, en ég held líka að hluti af þessu sé að af hverju hann var afturkosinn 24 sé líka bara að það var ekki nógu góður andstæðingur, held ég, að sé hluta því og af hverju við erum ekki að sjá meiri mótspyrnu við hans valdníðslu í dag. Það alveg mótspyrna, það alveg kannski ekki nógu mikil, en það alveg og hann að nota, svo líka bara ekki fólk óttaslegið. Ég ætla að segja, það verið að taka bara almenning út á götu. Þannig ég myndi halda að fólk væri bara missa alls konar vinnu, þú veist, þetta verið að senda herliðin í borgir, það sem það sem ekkert að gerast. Já. Nei, ég veit ekki, ég vona að þú sért með betri svar. Þetta var ekki gott svar, en ég gerði mitt besta. Ég veit. Ég ekki með Það er svo gaman að tala á þeim stað að við viljum á óvissu tíma, við viljum svona 0 punkti og það allt mögulegt. Það skemmtilegt að samtalið. Það líka gaman að hugsa upp átt og leita svarana, en ég kann ekki, eitt sem myndi byrja að leggja áherslu að Trump ekki með einhverja, hann ekki að fá skoðanakannanir upp á þessu með 60% stuðning. Nei, hann 50% stuðning. Hann undir 40. Hann frekar óvinsæll. Þó hann haldi völdum. En ekki til samanburði við evrópska leiðtoga eins og Keir Starmer eða Macron. Það alveg rétt. En hann hins vegar ekki eitthvað rosalega vinsæll. Meiri hluti Bandaríkjamanna finnst hann ekki góð hugmynd, eins og allavega. Og hvernig hún tekst að halda völdum hinga til og náttúrulega 2016 til dæmis, þegar hann vann kosningar með minnihluta atkvæða, eða í framtíðin í þingkosningum og annað slíkt, þannig náttúrulega erum við búin að horfa upp á það búið í kosningakerfi í Bandaríkjunum sem náttúrulega gerir minnihluta kleift að halda völdum. Þannig að það getur verið ein leið sem hjálpa Trump að halda völdum. Hann þarf ekki alltaf að fá hilli meirihluta almennings og við erum með kosningakerfi sem hampar dreifbíli frekar en Kaliforníu og New York, stórum þéttbílum fylgjum og annað slíkt. Og hann byggir það upp í réttin til þess að gera það, allt sem að þarf til þess að halda völdum meðal síns hóps, með því að vera með þessa skautun og lýsa andstæðingun raunverulega sem andstæðingun Bandaríkjanna og svona örnhjúmans. Og við erum með rosalega sterka kjarnahóp sem getur keyrt áfram tryggir hans stuðningsmenn að veljast í stöður og vera kosnir í innan flokksins og annað slíkt. En svo kannski svona stærri myndin alltaf samt að hann kemst náttúrulega til valda út frá einhvers konar lýðræðis og efnahagskrísu. Það sem búið að sópa í burtu okkar vörnum gegn svona valdbósíkju. Og því segja okkar vörnum að þá náttúrulega við einhvers konar fjölmiðlaumhverfi sem svona pínu stjórnað, bara til að nota það aðeins pínu filter á allavega og verkalýðsfélög, eitthvað svona aðra upplýsingamiðlunar leiðir, eins til dæmis verkalýðsfélög sem mjög mikilvægur bara svona varnar viðbúnaður til að tryggja bara að einstaklingar sé ekki berskjöldaðir og atómiseraðir gagnvart pólitísku valdi og ofanfrá og
fjölmargir aðra slíka stofnanir sem hafa bara einfaldlega horfið í burtu á undanförnum árum. Þannig að við erum alltaf svona og þetta er náttúrulega eitt af svona í fræðunum talað þetta lykilengin populisma, það er að beina samband milli leiðtogans innan gæsalappa og einstaklinga og það er það samband sem er svo hættulegt í stjórnmálum af því að þú vilt ekki það lárétta samband heldur viltu það lóðrétta samband fyrir ekki þú vilt lárétt samband milli borgarana og svo veljum við fólk á okkar en það er hættulega samband sko. Og það er með einhverjum berskjöld og kannski eru Bandaríkin bara ekki betur á sig komin heldur þetta það er við erum með Rússland og fólk að segja að almenningur heldur að rísa upp og kasta af sér þessu stjórnvöldum en það bara engar félagsheildir í Rússlandi sem gætu fóðrað slíka andspyrnu. Það engin verkalýðsfélög, það stjórnmálaflokkarnir ónýtir eins og í Bandaríkjunum. Kirkjan, hún gæti kannski gert það, hún á bandi með Putin og kirkjan sem pólitísk í Bandaríkjunum, hún á bandi með Trump. Þannig, og ég held að skipti máli að kirkjan félagslegt afl sem tekur þátt í þessu vegna þess að mjög víða í andstöðu við stjórnvöld eins og í Pólandi í andstöðunni við Sovjetið eða í ískri frelsisbaráttu þá getur kirkja skipt máli þegar þú ert ekki með neinar aðra félagsheildir. En það eiginlega aðra félagsheildir í Bandaríkjunum og það kannski, það getur verið háskólinn og intelligensían þannig en það verið að berja hana niður og kemur í ljósa hún hefur engar varnir eða hún gafst upp í 9/11 sko. Þá var allt í einu fóru allir að tala bara eins og George Bush og það var bara svona andstaðan og gagnrýni á stjórnvöld í Íraksstríðinu að mennið fyrir að hafa stækkunagler til að finna hana eftir á. Þannig að kannski erum við bara búin að tala svona efnaðslega að Bandaríkin hafi verið fallin. Kannski voru við líka bara sem lýðræðisríki. Þetta er nú eiginlega Dostors ritgerið þín styrkleika Bandaríkin að geta haldið lýðræðinu upp eða ekki? Kannski ekki, svona ekki óskilt sko. En En já, þetta er svona áhugaverðar að þið talar þessar félagsheildir og þetta sko ef maður horfir til söguna þá náttúrulega hvernig útskýrum við hluti eins og frönsku byltinguna eða fall Rómaveldi sko og þá oft tökum við þessar stóru svona hvernig útskýrum við Napoleon, hvernig útskýrum við Cæsar sko þá oft svona vísað í þetta svona það undirstöður, það svona grunnstóðir sem hvað sem rómverska lýðveldið eða franska lýðveldið eða franska bara einfald gamla stjórnin sko að það sem hélt hlutunum í innan vébanda voru svona ákveðnar félagsheildir hvað sem að það er þáttaka í herliðum eða eða bara einfald aðallinn eða annað slíkt sko eitthvað svona félagsheildir sem að komi veg fyrir ótemprað vald svona einstaklinga og það er hægt að draga mörgu leyti svona ef maður vill verið í því sko þeimleik sko að draga upp margar svona parallelur milli þetta sko eins og stjórnmálaflokkarnir, fjölmiðlarnir, verkalýðsfélögin, þessi milliliðir sem eru nauðsynlegir til að tempra vald og tryggja bara svona fjölþættari flæði upplýsinga, hafa veikst gríðarlega og það er bara spurning hversu lengi er hægt að halda í einhvers konar lýðræði þegar slíkt er ekki til staðar og það eru flestir svona stjórnmálaspekingar eða horfir 200 ári til tíma sem myndi vera mjög svartsýnir á það. Þetta talar sumið þannig eins og að þetta sé fallið. Við séum vilja vera að horfa á eins og það gerist oft kannski fall Sovjetríkjana var lýst þannig að þetta ímyndaði bara svona ís og það virðist allt verið í lagi en þú áttar þetta ekki á því að hann var búin að þynnast að neðan svo allt inn á brotnar þannig að við erum kannski á einhverjum slíkum staði í Bandaríkjunum að ísinn var orðið svo þunnur að við hefum ekki verið að hissa hann brotni sko. Við erum enginn að spá því að þetta sé gengið svo langt núna að bara þetta fari akkurat öfugt eftir 4 ár þar að segja að það verði að fólk fara að snúa blaðinu við og það kom einhver sem er algjör andstæðan við Trump í framboð sem verði kosinn og fólk fara að svona svona að endurskoða líf sitt og
enginn að spá því? Það sem að tala, það sem við nefndum að náðan, að það væri demokrata hljóta að koma núna með raunverulega svona vinstri sinnaðan frambjóðanda sem býður upp á allt annan valkost. Er eiginlega að segja við ætlum að fara og frá samfélagi nýfrjálsíkjárana, eyðileggingunni sem að var frá 70 til 2025 og búa til eitthvað nýtt í staðinn fyrir eins og Hillary var alltaf að verja það. Hún kemur og Kamala líka hún kemur inn og segir hún er að verja kerfið sem að stundum getur orðið hlálegt þannig að náttúrulega í Bandaríkjunum og báður flokkarnir byggðuð upp en mér finnst þetta stundum eins og sem er ríkisútvarpið að vinstri menn eru alltaf gabbar í það að verja ríkisútvarpið sem er búin að vera stýrt af Sjálfstæðisflokknum í 40 ár þannig að vinstri flokkarnir lenda alltaf við í að verja kerfin sem að hinir byggðu upp þannig að sömuleyti er Hillary og Kamala eru ófreistandi valkostir og kjörsefnum út af því að þær eru að verja eitthvað sem að allir eru saman er ómögulegt. Ég held að eitt sem mér finnst allavega rosalega jákvætt að það er rosalega mikið af breytingu. Þetta eldra fólk sem hefur verið að vinna í kongress og það er farið á eftirlaun. Þannig við erum að fá nýtt blóð, hægt og rólega inn í kerfið sem að getur eitthvað gert, að taka til máls, að taka þátt í þessu. Þannig að þú veist, mér finnst það rosalega jákvætt og ef maður horfi líka á ungt fólk, fætt 91 og áfram. Þetta miklu meira opið. Þú veist, þau skilja miklu betur það að vera í sambandi við annað fólk og það er miklu stærri hópur af þessum krökkum eða fullorðnu fólki núna sem að hugsa öðruvísi. Þannig mér finnst það allavega rosalega jákvætt. Nema drengirnir? Já, þeir eru aðalega hvítir drengirnir. Já. En það er líka mjög misjafnt. Ég er að fylgjast með nokkrum tölvuleikjaspilurum sem að maður myndi halda að væri svolítið svona inselar og svoleiðis og þetta þú veist, þeir henda rasistum út af þáttunum sínum ef einhver segir eitthvað rasist eða ófeminist eða eitthvað svoleiðis, það bara og taka þætti til þess að ræða þetta þannig að þetta er fólk á 30-aldri Þannig að það er rosalega mikið sem er undirföld sem við kannski erum ekki að sjá af því að við erum ekki á sama stað, við erum ekki á sama miðlinum, þú veist, ég er ekki á Snapchat, ég nota lítið TikTok og þar er þetta allt inni og þar er þau. Það getur verið, það er nefnilega orðið sérstakt fenomen, sérstaklega í suðrinu í heiminum að setakynslóðin gerir upplýsnir. Þið munið eftir Nepal sem að ég held að stjórnvöld héldu nú einhverju völdum en í Madagaskar þá flúði forsetinn og það er líka búið að vera svona mótmæli í Marokko. Þannig að þetta er svona ungi krakkar sem að rísa upp og bara vilja ekki spillinguna og ógeði sem að tilheyrir. Þetta er náttúrulega samfélag sem eru meðalaldurinn er mjög lár og þau hafa verið að hlusta. Þetta er fólk sem er fætt þess að setakynslóðin hvað svona 97 til 2012. Kannski þið barn á þessum aldri. Ég á eitt barn á þessum aldri. Kannski koma þau og með allt viðhorf, ég veit ekki. Svo náttúrulega einþróunin þessu talandi önnur viðhorf sem yngri kynslóðin kemur með og það náttúrulega byggir svolítið á nú voru ég að tala Bandaríkin að því náttúrulega við erum að tala Bandaríkin og við tala svona þreytt lífræðiskerfi þú veist, búið að vera til það heitir rosalega lengi en þú veist, búið þetta er orðið gamalt og þreytt og það er svona ofta debattarðum í sögu lýðræðisins að það þurfi stundum svona endurnýjun þú veist og lýðræði endurnýja sig með að gera eitthvað stórar byltingar til dæmis fyrir heimsstyrjöldinni að þá endurnýjaði lýðræði sig með því að gefa bara helmingi eða bara þrefaldar næstu kjósendahópin með að gefa konum og vinnufólki kosningarétt sem gjörbreytti þú veist eitthvað með svona eðli stjórnmála og það er svona oft talað um að þurfi eitthvað þú veist við erum komin á þann stað við þurfum eitthvað svona djúpstæða svolítið byltingu. En einn svona byltingamyndum sem er náttúrulega Luigi Mangione sem náttúrulega maður sem fekk sér fullsettan að lýðræðinu og tók ráðinni sinni í hendur. Það er svona dæmi svona komum að segja mjög mikið áhyggjuefni, þú veist hvernig ungt fólk er þú veist ekki fara til götunar og mótmæla heldur að líta svo á að kerfið sé bara gjörsamlega búið þar að segja og sem er náttúrulega þú veist ekki endilega ránt en bara í heild sinni, þú veist það sé engin leið til að bæta í rauninni nefnum bara að grípa til vopna eða eitthvað slíkt Og nóg er á þeim dæmum í Bandaríkjunum. Nákvæmlega. En hann er hinum minn, þú veist, öll hinn dæmin eru miklu meira íhaldssöm og hann er
vinstramein, hann er svolítið hetja sérstaklega fyrir marga sem eru vinstri sinnaðir að hann hafi farið og gert það sem hann gerði, þó þetta sé, maður á ekkert að myrða, en það að hafa tekið þetta í höndum sínum, þetta svolítið svona eins og villtra vesti, sko, að hann bara geri það sem að aðrir vildu gera en gæti ekki gert. Staðan er orðin þannig að það er bara ofbeldi eina svarið. Það er náttúrulega margar þjóðir sem eru í slíkri kúgun að það er bara eðlilega viðbragð grípa til vopna á móti. Já. Og svona miðað við hvað maður veit langtíma þróun og alvarlegu ofbeldi í Bandaríkjunum og annars staðar, að þá er það akkurat það sem maður myndi búast við að myndi fara að gerast núna að mikil aukning. Það er bara þegar eins og bara hvort sem maður skoðar tölur frá FBI eða frá einhverjum alþjóðastofnunum, þá er það alveg skýrt að í Bandaríkjunum að sérstaklega sko ofbeldi sem er svona skilgreint sem pólitískt ofbeldi eins og einhverja svona árásir sem að þið nefni eða hatursofbeldi að það hefur orðið mikil fjölgun á slíku á síðustu árum. En svo náttúrulega sko bara einmitt langtíma þróun á ofbeldi eftir svo langt tímabil þar sem að hafði verið að fækka alvarlegum ofbeldisbrotum og almennt svona umburðarlyndi gagnvart í að nota ofbeldi til að leysa ágreining var bara að minnka svo mikið, hvort sem það var í skólasamfélagi eða út á götu í samfélagum, það bara hefur ekki verið umburðarlyndi fyrir því að nota ofbeldi og bara viðhorfin, ekki bara í Bandaríkjunum, en svona á Vesturlöndum hefur bara verið að breytast að þessu leyti. Sem er kannski einu ávöxtunum þess sem hefur verið kallað vóktímabil. Nákvæmlega, þetta er bara það er alltaf lítið á vók sem eitthvað svona stórkostlega samfélagslega skala. 100% bara eitt hluti af því. Og eftir þetta langa tímabil sem var bara í manndrápstíðni í Bandaríkjunum í sögulegu lágmarki þarna 2014-15 og fer síðan aðeins að hækka og svo ennþá meiri hækkun í kringum COVID-tímana því að þá er svona streita og erfileikar hjá mörgum aftur að lækka, en svo það sem ég spá að muni gerast núna er mikil aukning sem er að því að það er þessi aukna vantrú á dómstóla, á lögreglu, og mikla svona reiði og að því að ef við skoðum eins og Bandaríkin, þá er náttúrulega og það er áhugavert í ljósi þess að Trump er að senda inn herlið til Portlands og Chicago sem eru ekki borgir sem að hann þarf sérstaklega að hafa áhyggjur af. Ef hann er með áhyggjur af mikilli ofbeldisöldu eða miklum ofbeldisbrotum eða vandamálum, þá ætti hann að vera að senda herlið til Suðurríkjana. Þar hefur vandamáli verið og er enn til staðar. Já, vegna þess að bara þessi hugmynd að þú getur ekki notað sko að opinbera stofnanir séu ekki að vinna í þína þágu, að þú getur ekki treyst þeim, að þú þurfa að leysa allan ágreining sjálfur og það sé einhvern veginn þú og það sé allt orðið, þessu mikil óvissa, það er öllum saman allt, það er enga reglur sem gilda hvort sem er, það er allir hvort sem er að brjóta þér, að það er akkurat í svona menningu, í svona stemningu upplaust samfélagsins. Upplaust er akkurat orðið sem ég var að reyna að finna. Það er akkurat í á þeim tímabili þegar við bara í Bandaríkjunum og allstaðar annars staðar þegar það fer að leiða til mikillar aukningar og ofbeldisbrot. En með þessar yfirlýsingar Trump ofbeldi til dæmis í Washington, þessum að margir íbúar þar hafna hafi verið til. Já, þá fór ég og leitaði í þessu tölum sem þú ert að líka tala um. Og ég gæti hvergi séð svona aukning á ofbeldi í Washington DC, ekki í Chicago, ekki í Portland. Nei, það er engin aukning. Það er lækkun. Þetta er bara lygi. Þetta er lygi. Nýjustu tölur frá alríkislögreglu Bandaríkjanna sína fækkun á síðustu 2 árum. Það var þarna aukning sko í kringum COVID. En fækkun síðan þá, bæði í Chicago og Washington DC. En Washington DC hefur náttúrulega verið borg sem er lengi til vandræða. Það er bara mikill félagslegur og efnahagslegur ójöfnuður í Washington DC eins og í mörgum öðrum borgum sem hefur en engin sérstök aukning. En engin aukning en bara en borgirnar og svæðin þar sem að er
mesta ofbeldið, að það eins og St. Louis í Missouri. Það eins og í Tennessee, Memphis og þessi Suðuríki. Louisiana, alveg. Þar republikana við völd, þannig að Trump sendir ekki þjóðvelið þangað. Nei, og þetta eru svæðin þar sem að það ríkir bara mjög há manndrápstíðni og hefur gert lengi. Það ekki þessar borgir í austurhluta Bandaríkjanna eða Midwest eða miðríkjanum, alls ekki. Og af hverju þetta Suðuríkin? Og það er áhugavert líka að skoða það í samhengi við það sem málflutningströms. Það einmitt vegna þess að þar hefur ríkt meira en annars þar í Bandaríkjunum svona kúltúr sem vantraust á stofnanir einmitt og náttúrulega mikil og byssueign svona. Og þessi hugmynd, og þetta hefur bara verið mælt í rannsóknum og borið saman á milli ólíkra svæða í Bandaríkjunum, hugmyndi að það sé réttlætanlegt að svara einhvers konar ágreiningi og einhvers konar ágreiningi með því að beita ofbeldi eða drepa viðkomandi, og það náttúrulega, þessi menning náttúrulega hluti af sögu miðríkjana, Suðuríkjana, bara þessi þrælahaldið og svo náttúrulega bara mikil svona ójöfnuður og mikil fátækt. Þannig að það eru borgirnar, þar alvöru vandamál til staðar bæði í dag og hefur verið. En þú talar þetta með upplausn veldur fjölgun glæpa. Ég veit ekki hvort þið þekkið hann hvað heitir hann, Peter Turkin, veit ég hvað það er? Ég held hann sé ekki sagnfræðingur, en hann held hann hafi verið í einhverju svona starffræðingur og var sérfræðingur doktorsritgerð þess að hann sé hegðun býflugna í búi, sem er rosalega marga býflugur í búinu, þannig að þú ert að vera með svona góðan haus til þess að ná utan það, og hann var með það. Þannig að svo fær hann alltaf á sögunni, þannig hann safnar í alls konar upplýsingum úr sögunni og að reyna að hann geti fundið svona hreyfingar í sögunni. Hún hreyfist eftir einhverjum svona bylgjum og hann safnar annars vegar eftir að skoða margt að þessu, og hann að sömuleyti þetta svona eins og menn að gera svolítið núna, menn bara með svo stóra reiknigetu orðið í tölvunum sínum að þú getur verið með svo mikið upplýsingum undir, og hann kemst að því að með því að hafa tvo ása. Það annars vegar ójöfnuður í samfélagum og hins vegar það sem hann kallar könnuna, og ég held að kalli það svona well-being, það sem var svona, sem getur verið svona tilfinning fólks fyrir trausti á samfélaginu, traust á stofnunum, en líka það getur verið á hvaða tíma fólk eignast börn eða giftast, sem svona, getur verið svona á einkanlegu svæði traustið, og hann safnar þessu saman og kemst að því að hann þurfir ekki með svona 6-7 punkta til þess að leita þessu, svo býr þetta til, og þá kemur í ljós að þessar þessi tveir bylgjur ferðast akkurat öfugt. Að það sem ójöfnuðurinn eykst, að þá brotnar niður traust fólks í samfélaginu og á milli fólks og á stofnunum og öðru slíku, þá aukast uppsótt og glæpir og það verður bara upplausn í samfélaginu. Og hann sér bara bing, þarna þrælastríðið í Bandaríkjunum, bing, þarna fyrir heimsstyrjöldin, bing, þarna þú veist, hann ekki verið það. Málið það núna, þetta ójafnvægi milli þess að tvekja ása núna komið svo langt umfram ef hann fyrst að skoða Bandaríkin og Vesturlönd, langt umfram það sem hefur verið nokkuð tímann áður. Þannig að við erum talandi að þið vorum að tala áðan ísi sem væri búin að brotna, við erum komið langt inn á tímabil algjörar samfélagslegar upplausnar. Þannig að annarkvort kemur stríð eða borgarastríð eða eitthvað stórkostleg upplausn. Ég segi þetta svona núna af því að sömuleyti varst að tala í þessum anda og maður byrjar að heyra svona að einhver leyti lýsir þetta líka bara einhverju tilfinningu sem við höfum. Ég kann ekki við fengja mannin með hans útreikninga á bíflúgunum og öllu því. En að einhver leyti finnst mér þetta að vera lýsandi fyrir svona mjög ríkjandi tilfinningu meðal okkar. Já, bara eitt að því að ég hef lesið svo mikið slæmar afleiðingar af félagslegum og efnahagslegum ójöfnuði, en svo líka að því að meðan ég bjó í Bandaríkjunum þá ferðaðist ég mjög víða Bandaríkin, bara að fara á ráðstefnur hér og þar. Og mér finnst það svo
telling eða þannig að í þeim borgum þar sem að mikill ójöfnur á milli fólks, það bara öðruvís að vera þar að gangandi borgina. Það óþægilegt. Þú finnur það bara óþægilegt. Að fólk horfir ekki í augun að þér. Það er svona, já það er óþægilegt, það er svona aggressjón og sem stemmir alveg við fræðin. Já. Mér fannst það fyrst þegar ég kom til New York, þá var það stemmingin. Svona 83 eða eitthvað. En svo þegar maður kom kannski eftir 1990 þá var þetta bara eins og Disney World sko. Það var allir svo almennlegir og ég fæl ókunnir menn að stoppa og vísa menn til vegar það sem að vera að spyrja og þetta hefði ekki gerst þarna fyrst þegar ég kom. Nei. En maður sér líka breytingarnar sko, að því að eftir til dæmis George Floyd í Minnesota að það var bara gjörbreyting, þetta var miklu meira svona Minnesota nice, allir almennlegir og allt svoleiðis, en núna því að lögreglan líka hætt að bregðast við þegar lögreglan var svo reið út í viðbröðun að þá, þú veist, mæti lögreglan aldrei eða seint, þannig að það er enginn að fara út á kvöldin, það hefur bara gjörbreyting á samfélaginu í Minneapolis St. Paul á bara 2-3 árum sko, að talar enginn við neitt, það þorir ekki að gera neitt. Og það hjálpar ekki heldur þetta eiturlyfja, ópíóíða faraldur og allt þetta sem að líka einhver þessu ójöfnuður. Sýnir þar á göttunum. Já. Sem náttúrulega þessi, þú veist, ég held að hann sé líka afleiðing af Já, maður ætlar að sleppa úr því að vera alveg í ömurlegri stöðu. Já. En bæði afleiðing en síðan líka sjálfstætt, sko, þrýstir ástandinu ennþá verra. Það er bara hryllilegu faraldur. En svo þú glottir þegar ég komið starffræðingin inn á þína juss, eins og sagt sagfræðina. Ég held að sakfræðingar hafi mjög gaman að því þegar reynt að finna einhver lögmál í sögunni. Það er erfitt að sé reyða hendur og það nákvæmlega þau hvort þau virki, sko, akkur þú veist, og það var þetta ójöfni sem ég náttúrulega alveg sammála, sko, þú veist, en samfélög manna hafa yfirleitt verið mjög ójöfn, en ekki alltaf leitt til endilega til niðurbrots þeirra. En hins vegar þegar kemur að þau byggja upp einhvers konar lýðræðis samfélög, þá er það náttúrulega mjög erfitt á þess að vera með eitthvað samnefnara sem þarf að hann þarf félagslegan, menningarlegan og efnahagslegan, þú veist, og Það verður að vera samkomlega meðal okkar svona sirka hvert þurfum að fara. Já, svona það er ekki í Bandaríkjunum í dag. Það er sameiginlega menningu, eitthvað það getur við bara, þú veist, það er svona bara borgaraleg menning, fullkomlega, sko, eða svona jafna dreifingu eigna og tekna, það er líka annar lykilatriði held í svona lýðræðisríkjum sem að virkja bara einfaldlega því að peningar eru afl, þeir eru vald og þau gefa sömum þá færi á því að vera sterkari en aðrir sem að formlega þeir stega allir að deila samt valdi í einhverjum einn. Sem að sömuleyti voru markmið stjórnmála eftirstríðsárana, hvar svo sem menn voru í pólitík, það var svona meira og minna að við værum að fara til aukins jöfnuðar, til aukins réttinda allra, það var samkomulag. En það brast einhvern tímann upp úr 1980, þessi samfélagssáttmáli. Og það náttúrulega einhvers konar óheft auðræði í Bandaríkjunum í dag og áhrif þeirra á stjórnmálin eru náttúrulega augljós. Það er náttúrulega augljóst að það er svona eitt af aðal stóru meinunum og hversu illa þau að fara með bandarísk stjórnmál á undanförnum áratugum. En náttúrulega Bandaríkin eru rosalega stórt land, stórt ríki. Þú veist, og í Bandaríkjunum eru líka rosalega ólíkir hópar fólks. Og þar eru svona mest ábyrjandi svona átök milli kynþáttahópa eða alls konar þjóðerni og þetta virkar bara þegar að fólk er saman í sko því að búa til eitthvað sameiginlegt sem að sameinar alla þessa faktora held ég sko. Og það er að gera það á veg sem að líka grefur undan, til dæmis held ég að Barack Obama var í þessu verkefni. Markmið hans var að gera þetta, en hann gerði það samt tók þátt í því að grafa undan því með sinni efnastefnu og slíku. En hins vegar en nei þú farið eitthvað sko sem að nýti sér þessa ólíku ása, þessa ólíku sjálfsmyndir, þessa ólíku átakapúnta sem eru mjög ofbeldisfullir í sögu Bandaríkjanna, þú veist alveg gríðarlega. Og Donald Trump er náttúrulega ógeðslega góður í því að nýta sér þetta. Að þá náttúrulega ertu komið mjög hættulegt ástand bara því að þú ert með Bandaríkin eru náttúrulega svo stórt ríki, saga þeirra er full af átökum milli ólíkra hópa, fátækra og ríkra, svartra og hvítra, ólíkra þjóðerna og annað slíkt. Og eitt af því sem Trump náttúrulega gerði var að taka lokið af þessum svona suðupottum sem var búið að halda svona niður í einhver átti frá borgarétti og það suðupor, já.
Og það kannski það sem maður veltir líka fyrir sér, að menningi sé svo viðkvæm, svona bara skán ofan á einhverju óeðli, að þú getur verið sko enga stund að eyðileggja eitthvað sem það tók áratugi að byggja upp. Og hvort að það sé þannig að allt sem að menn hefur þuluð upp sem jákvætt við Bandaríkin, það getur bara horfið á kannski 1 eða 2 nóttum. Það eitt svona sem maður veltir fyrir sér. Að þessi að halda öllum þessum hópum saman, að hafi verið svo sund samkomulag að þegar allt í einu kemur ykkur og sagði það ekkert markmið okkar ekki á samkomulagi markmið að við vinnum, en þau að eyðileggja samfélagið og við verðum að byggja upp það samfélag sem ég vil byggja upp, því að ég vil ekki sjá þetta þunna samfélag sem þú ert að mæla með. En sko, líka náttúrulega Bandaríki sem við tengjum mörg við og finnst hafi verið jákvætt fyrirbæri, allavega mörgulega einhverju leyti, er náttúrulega samfélagið sem margir til dæmis í Suðurríkjunum líta svo á sig vandamálið. Það er sigur þess með sigri svona borgarréttindahreyfingarinnar og öðru slíku sko, það sem svona Suðurrík, svona margir sumir, allavega hvítir svona Suðurríkjumenn líta svo á að þeirra svona stjórnkerfi og þeirra svona hvítu menningu hafi verið hafi lútið í læra haldum verið eitthvað annað þvingað ofinni að norðan frá einhverjum öðrum og það er engin vafi því að Trump talar inn í hluta af því sem að nú eru þau að hefna sín og þetta er víðtæk hreyfing, þetta er náttúrulega sko varandi þungunarof fóstureyðingar, náttúrulega verið að snúa því við samskipti svartra og hvíta og svo líka margt í efnahagsdæmina þar sem nú bara erum við að snúa þessu við, nú erum við að og meira þess að nota sömu meðul, ætlum að setja herinn á okkur eins og því gerir þá svona svolítið vinda ofan af sigrum mannréttindabaráttu síðustu áratugum. Búið að vinda ofan af efnahagslegum ávinningi sem að náði því gegnum verkalýðshreyfingu og öðru slíku. Það var stríði gegn fátækt og öllu þessu affordable housing og svona búið að stróka þetta allt saman út. Nú er komið að vinda ofan af sigrum mannréttindabaráttunar. Pottþétt. Alveg pottþétt. Og mér finnst það sko eitt sem að því að við gætum tala svona að það væri eiginlega sjálfsagt að allir vildu stefna að auknum jöfnuði, allir vildu stefna að auknum jafnrétti og kvenréttindum auðvitað. Myndum við halda því að maður er alinn upp á eftirstríðsárunum. En svo áttar maður sig á því að það er sumt fólk sem já ég heyr alveg gott að segja að þú vilt að við stefnum að auknum jafnrétti og okkur svona. Ég vil það bara ekki. Og þetta er bara sjónarmið sko, allir sem eru í ríkisstjórn Donald Trump eru þessar skoðunar og það er bara fólk í íslensku samfélagi sem er raunverulega að segja við mann því ég held að stundum að heyri maður þetta ekki að því að manni finnst þetta svo absúrt en raunverulega er fólk að segja það að svona aukin að allir hafi sama rétt í samfélaginu nei, það má vel vera að þau finnst það réttlátt sko, mér finnst það bara ekkert gaman mér finnst að fólk er að segja mann þetta Þannig að einhvers staðar gleymdist að selja hugmyndina sem að talin var vera að þyrfti ekki að selja hana, hún var svo augljós. En kannski bara gleymdist að selja einhverjum hópum hana. Já, það er góður punktur sko. Það er bara að því að Nei, ég veit ekki hvað ég segi við þessu, ég fór bara að hugsa hana. Nei, ég var bara að hugsa sko að því að þú dregur upp líka þessa svörtu framtíðar myndi einhvern veginn á Bandaríkjunum og ég fyrir svona velta fyrir mér að því að það er svo margt þrátt fyrir að Íslendingar hafi gert það bara alltaf og gerir enn svona að gera grína Bandaríkjamönnum og bara Evrópubúar eru svolítið að Kanar eru asnalegir að þá er svo margt sko í Bandaríkjunum sem er gott og einhvern veginn þessi já, svo margt í menningunni sem ég allavega hef svona kunnað að meta og sé sem rosa jákvætt og hef einmitt upplifað stundur svona líka það sem að eins og þú varst að byrja að tala, við vorum að tala áðan þetta American Exceptionalism þá er líka náttúrulega Nordic Exceptionalism að mikill hroki og við Íslendingar erum auðvitað ekkert sko, bara bestir í því bestir í því nei, svo bara ef maður setur þetta aðeins nýr á einstaklings svona level að þá fannst mér svo áhugavert ég flutti heim frá Bandaríkjunum að heyra mentafólk alltaf tala hvað Bandaríkin væru ömuleg og það væri ekkert í boði fyrir neitt og allt þetta væri kapitalismin og allt væri svo frábært á Íslandi og ég var bara
það nákvæmlega svona frábært við Ísland. Hér fær enginn þá þjónustu sem man þarf á að halda og veistu hvernig aðstæður öryrkja á Íslandi og það bara, þú veist, en þetta einhvern veginn fólk svolítið hér á landi líka velur að horfa fram hjá bara aðstæðum okkar, hvernig aðstæðum hér á Íslandi og situr og gagnrýnir Bandaríkjana því að líka bara þessi hugmynd svona frelsi og málfrelsi og að tala saman hefur verið svona stór hluti af Bandaríkjanum og það auðvitað bara jákvætt en svo þetta komið í eitthvað. Já, ég ætlaði að segja, ein vinkona mín flutti frá Bandaríkjunum hingað til Íslands og hún alltaf að furða sig á, akkur þetta ekki í boði? Akkur þú veist, eitthvað sem bara sjálfsagt í Bandaríkjunum, réttindi fólks sem búið að taka af frá, en réttindi fólks með fötlun og alls konar sem að vantar stuðningur sem að ætti að vera til á Íslandi, sem að bara ekki til. Þannig að, þú veist, og maður gleymir þessu. Ég er á fatlaðan son og var með fatlaðan son í New York og það er heiminn og haf á milli þess þjónustu sem hann fekk í New York og það sem hann hefur fengið á Íslandi og Færeyjum sem bara, það er ekkert á Íslandi, það er bara ekkert. Það er til dæmis bara talþjálfun sem hann þarf mjög sárlega og hefur þurft alltaf. Þá hefur okkur alltaf boðist 30 mínútur á viku hér á Íslandi og með þeim forsendum að við þurfum sjálf að fara úr okkar vinnu, sækja hann í skólan, keyra hann eitthvað upp í Grafvog og keyra hann, eftir að hann fæ 30 mínútur, á að vera 30 mínútur 20 mínútur, keyra hann aftur í skólan og keyra aftur í vinnu. Meðan var þetta í boði þá í skólanum í New York eða? Já, þar bara mætir talþjálfun í skólan og er með hann í talþjálfun alla dag. Já. Það er bara, og við vorum ekki einkaskóla Nei, þetta er bara, var allavega lögbundið. Þetta er bara hluti af early intervention, já. Og þetta þá vantilega einhvers konar á vegum New York ríkis eða borgar ríkisins. Það er þá ólíkt á milli svæða í Bandaríkjunum. Ólíka milli ríkja. Já, það er mjög gott. En þú færð ákveðin magn af fjármagni frá ríkinu sjálfu, stóra ríkinu, í gegnum Title IX og allt. Það eru lögbundið svona yfir all Bandaríkin og svo eftir það þá er aukapeningur sem kemur frá fylkjunum. Þannig að það er blandaði og þú fylkin velja hvernig þau vilja hagræða. Nýja Mexíkó var að taka upp algilda leikskólapláss í fyrir þessu ári sem áhugaverðurinn og Það er nú skemmtilegt, spennandi landsvæði þar sem mikil fólksflutningar hafa verið til Nýju Mexíkó og er svona eiginlega umbreytingasvæði mikið og svona kannski gefur einhverja vísbendingu hvernig Bandaríkin gætu þróast. Og þess vegna einn áhugaverður punktur líka í þessu öllu saman því að við erum öll í svartsýninni sem að ég held líka bara einlega en einu sinni var nú talað bandarísku fylkin eða ríkin sem svona tilraunastofur lýðræðisins, laboratories of democracy og kannski verða það bara kannski þurfa að hætta að fókusera svona á alríkis stíð og fara að horfa aftur til ríkjana það sem er meira svona næri lýðræði ekki ætti orðið meira næri lýðræði og ef við sjáum til dæmis jafnvel fólk sem að kjósa jafnvel ríkisstjóra sem eru republikanar eins og Ron DeSantis eða eitthvað svoleiðis og eða kjósa Donald Trump ofta að kjósa bara mjög áhugaverðustu hluti í atkvæðagreiðslum svona almenningsatkvæðagreiðslum varðandi svona einstök mál það sem oft bara fínustu mál að ná í gegn bara svona eitthvað sem við myndum jafnvel tengja við meira með Bernie Sanders en Donald Trump þannig kannski það eitthvað svona En Trump náttúrulega, hann hefur fylgjandi því að auka völd fylkjana, draga úr valdi alríkisins. Nei, bara hluta til. Þannig hann kemur úr þeim hluta republikanflokksins. Meðal annars var það hugmyndir svo að þá gætu þeir í Suðuríkjunum þrengt að rétti til þungunarofs og ykkur fleiri. Þannig hann að sömuleyti hann með, kemur hann inn með þau skilabóð. Þess vegna held ég að til dæmis að Orbán eða einhverju svona kallar í Evrópu eiga svo auðvöld með að tala við þessa tegunda republikunum að þeir eru að berjast fyrir hennu sama, auka völd Þjóðríkjanna, minnka völd Brussel. Einmitt. En alltaf Trump ekki sverð þarna, hann alltaf hann er meiri, hann er ekki
með ríkjunum gegn alríkinu sko, hann ætlar að öfla vald alríkisins á flestu sviðum og hann náttúrulega meira þá að færa suðuríkjunum vald og að dempa vald þá blárra ríkja eins og við sjáum í þessu hernaðarmála sem er beinlínis núna að vinna í því að draga úr réttindum ríkja til að ráða því hvort að bandaríski herinn er og þjóðvarðarliðar annarra ríkja sé ráðast inn í þeirra eigin fylki. En eitt sem maður langar til að bæta við varandi framtíðina er bara að Donald Trump er ekki vinsæll maður sko. Þannig að samtíma maður er svartsýnn og óttast framhaldið. Þannig að líka þarf rosalega litlar sviptingar hins manni í kosningahegðun til þess að eitthvað annað gerist. Hvað sem að þetta eitthvað annað er því svo bara áframhaldandi að því ástandi sem bjóð til Trump til að byrja með geti vel verið sko. En maður tilfinningi sem maður færi er að það er svona sem maður hefur, maður sveiflar svona milli þess að vera mjög svartsýnn og svo líka eitthvað með að sjá hversu óvinsæll maðurinn er raun og virðist vera og það þarf ekkit rosalega mikið til þess að grafa undan allavega svona stuðningi við republikana í næstu kosningum. En er það ekki þá líklegt að það verði eitthvað sem að snertir bara efnahag svo kallaðs venjulegs fólks? Jú. Eins og að það verði tekin þjónusta sem að fólk hafði áður. Eitthvað slíkt, eða þá að þetta veðmál hans tollana og efnahagsstefnuna leiði til verðbólgu og annað slíkt. Hann fjall náttúrulega síðast á sömur, Trump istar segja hann hafi fallið á COVID, hann bara óheppinn. Já, en gæti hann ekki, þú veist, ég meina ef að þeim teksta að leggja niður Affordable Care Act eða hvað er að kalla heilsutrygginga sem Obama setta á það, ég meina, þá kemur það er bara mikið að fátæku fólki í Suðuríkjunum eru fólk sem er að nota, sem er að nýta sér þetta. Þannig að þá munu þau finna fyrir því, það kannski geti verið eitthvað. Það sem við talaðum um Marjorie Taylor Greene sem er svona eina af þessum svona ultra hægri sinniði Trumpistum. En hefur núna verið svolítið að kljúfa sig frá Trump undanfarið. Og meðal hans að segja að republikanar eiga að semja við demokrata í þinginu þessi fjárlög og hætta við þetta shutdown, lokun alríkisins og samanskapi komið til móts við demokrata varandi þessar breytingar sem er verið að gera á Medicare og Medicaid sem eins og þú segir, það er talað 10-15 milljónir manna munum mögulega að missa heilbrigðstryggingunni sína og Marjorie Taylor Greene hefur verið að koma og segja að við verðum að passa på það, við getum ekki látið allt þetta fólk missa heilbrigðstryggingarnar sínar eins mikið í stríðinu þennan forseta, segir hún. Þannig að það er sem þú tala hún sé svolítið nösk á svona stemninguna í þessum, hún kemur frá Georgíu, ef maður rétt, hún sé svolítið nösk á svona stemninguna í Trumplandi. En Trumplandi er líka svo flókið, þessi makabilding, að þar eru svona sjónarmið að Trump eigi fyrst og fremst að skila árangri til fátæku kjósenda sinna, að það skila þeir sem færð honum völdin, en svo eru aðrir sem að vilja hann uppfylli það sem að kristnir vilja og þeir eru margir með bara hugmyndur að við verðum að ná völdum í samfélaginu, við verðum að beygja okkur undir okkur menntakerfið og dómskerfið og það er í höndum djöfulsins raunverulega, þannig er það nú bara. Þess vegna er þetta bara heilagt stríð sem við erum á og við verðum að sigra því annars nær antikristur völdum. En það verður rosalega áhugavert að sjá hvað gerist akkurat ef þú missir heilbrigðistryggingunni þína, ef þú hefur minni aðgang að mata því að mataverður náttúrulega er síhækkandi af því að það er verið að flytja fólk út úr landinu sem að tínir matnum. Þannig að það verður mjög áhugavert að sjá hvernig hvítir bregðast við það að það er bara síhækkandi lífið almennt og þau bara ráða ekki við þetta og sjá það að það er gerast núna. Það var ekki áður, það er núna, það verið að gera þetta við þau núna. Þannig að það getur vel verið að það verði breyting á því. Það við vitum ekki alveg, það er merkjum að þessi verið að hægja á vinnumarkaðnum, að þessi meira atvinnuleysi fari störf að vera til, það er svona ýmislegt sem að bendi til hins og þessa. Það er 4% atvinnuleysi í mikil óvissa í efnahagsmálum. Það er 4% atvinnuleysi í Bandaríkjunum, það er bara, fyrir neðan þar sem að hagfræðingar hugsa bara venjulegt atvinnuleysi. Það verður svona sirka heilbrigt atvinnuleysi. En það er líka ákveðin átakapunktur sem er leið og atvinnuleysi er þetta lítið. Það er hægt við því að Seðlabankinn vilja búa til atvinnuleysi með því að hækka vexti og Trump er mjög mikið á móti því. Og þá halda þau átök áfram sem milli Seðlabankans
og Trump. Og samanskapi alltaf bandaríska hagkerfið, Tómas Jósum var því að það er búið til atvinnuleysi og þannig leysa mögulega verðbólgu með því að búið til atvinnuleysi en samanskapi náttúrulega bandaríski vinnumarkaðinum verið búið þannig til í mjög langa tíma að leið og atvinnustig verður of hátt að þá er bara búið til atvinnuleysi með vaxtaðhækkunum en hvernig myndi þá, ef Trump myndi til dæmis fara gegn því þess myndi þá ekki verða verðbólgu kreppa, myndi þá ekki atvinnurekendur bregðast við bara með hækka strax verð ef þeir fengi ekki skilabúðin frá Seðlabankanum Seðlabanki myndi halda niður í launum það náttúrulega annar svona faktor verðbólgu og óvissu faktor. Svo varandi vextina og Seðlabankan þá hefur það náttúrulega áhrif þegar valdið beitt svona mikið það kostar þig svona mikið persónulega að fara gegn vilja forstans að það hætt við að alla stofnanir samfélagsins fara hlýðunum þegar það er bara of kostnaðsamt fyrir alla að gera það ekki og þá getur orðið svona andrúm í samfélaginu að ef að ég ætla ekki að bara lendi í vandræðum í lífinu þá verð ég að fara með sigurvegaranum og þannig að mér finnst stundu verið að tala eins og að demokrata geti bara sótt sigur í þingkosningum eftir ár ég ekkert svo viss það því að svona stemming þegar verður einhvern veginn það er svo kostnaðsamt að vera ekki með þessu liði og bara það getur verið stór hættulegt að vera á móti þessu liði að þá dofnar öll andstaða og allt í einu þá fara og ég held að sumiliti þeir sem trúa því að segja hægri bylgja á Íslandi að þeir, ég heyri það bara að þeir sjá þetta fyrir sér að það hlýtur að koma nætur faras, bylgjan hlýtur að koma og ég ætla bara að vera rétt megin þessara bylgju þegar hún kemur. Þannig ég búin að henda öllu sem ég sagði feminisma fyrir nokkrum árum og öllu sem ég sagði jöfnuð og eitthvað svona, ég ætla bara að vera með hennu sterku. Það er bara komið tíminn til þess að við fáum að vinna alltaf vera að kúa okkur þessa sterku, eitthvað svona furðulegar hugmyndir sem maður sér ekki alveg hvaða rót eiga á Íslandi Þetta er hræðsla, þetta er alltaf, þú veist, byggist á það að maður verði hræddur sig og sína og það er bara, það byggist á því að maður verður alltaf að halda í það sem maður á, af því að það getur einhver annan tekið það. Finnst ykkur gaman að tala um Trump? Já. Mér finnst gaman að tala. Já, mér finnst þessa samræði alveg frábæra. Nei, mér finnst það bara, mér finnst það alveg fínt. Mér finnst gaman að tala um Bandaríkin og ég ætlaði reyndar að því að ég var svo rosalega, gekk svo fram að mér hvað hann fekk mikla athygli þarna fyrst, að því að ég vissi bara, sá þetta, já, hann er að verða forseti, það er pottið. Og þá ætlaði ég nú ekki að taka þátt í þessu. Svo er ég náttúrulega ekki prinsipmanniski frekar en Trump, að ég er bara mættinga að tala um Trump. Það er að segja, taka þátt í að eyða tíma í að tala um Trump. En jú, þetta er skemmt. Ég fikk alveg ógeð af Trump í fyrir kjörtímabilinu hans Trump, og einmitt svona bandaríkjamenn sem maður þekki, og líka samfélagsmiðlum bara gátt ekkert annað en tala um Trump. Bara var eina sem komst að hjá fólki og þá fekk maður svolítið svona ógeð, En núna er þetta bara, og að samanskap þá fannst mér fólk verið að gera mikið úr þessu. Á þeim tíma, fyrir að kjörtímabili Trump. Mér finnst það ekki núna. En núna finnst mér, ég samanlega, nú finnst mann það ekki, Þetta er svo stórkostlega breytingar að ef við ætlum ekki bara að segja bara allt í einu, það verður við að ná að fylgjast með þessu. Og við sjáum líka bara hvernig, Trumpismin er að breyta samskiptum ríkja, ekki bara fyrir botnum Miðjarðarhafs, sem við sjáum núna þetta svokallega mynda friðarsamkomulag, heldur líka bara að Donald Trump er að beita sér beinum hætti núna í kosningum í Argentínu. Hann er að hóta tollum á Spánverja. Hann er búin að hlýða hann varðandi lofa. Vil reka það út úr NATO. Hann er að hóta tollum á Brasilíu nema þeir sleppi Bolsonaro fangilsi eða þess að hann þurfi ekki að sýta af sér. Þetta er náttúrulega eitthvað svona skipuleg glæpastarfsemi sem við erum öll á Þetta er svona ólíkarkismin sem er í Rússlandi. Það er eins og að það sé bara búið að taka yfir í Bandaríkjunum. En eitt þetta því að tala að við vildi ekki vera að tala hann, að það var á fyrra kjörtímabilinu, þá las ég eftir einhvern blaðamann sem var að segja það að við vorum alltaf að reyna að komast hjá þessu, að tala alltaf þennan andskotans mann. Og við sátum á löngu ríkisstjórnarfundum, langt fram eftir kvöldi, að núna á morgun ætlum við ekki að gera þetta. Svo fórum við að sofa. Tístir ekki helvítið einhverju klukkan 4 nóttina og hirðir allan frétta umfjöldast þann daginn. Og við, hvað gerum við? Við fórum náttúrulega á vagnin líka og vorum að tala hann. Svo kvöldið, nú gerum við þetta ekki lengur. Svo klukkan 4 nóttina tístan einhverju helvítisrugli. Hann er nefnilega rosalega klókur í svona, að halda, og það er það sem að gerir hann svo sterkan, er að hann heldur alltaf athyglinni. Hann gerir alltaf eitthvað fáránlegt sem að allir vilja tala um.
og heldur alltaf athyglinni. En ég alveg sammála. Raunveruleikasjónvarpið, sko. Raunveruleikasjónvarpið. Já, eins og hann gerði þarna þetta, hvað hét það, í 1990, The Apprentice. En ég meina, ég held að það sé rosalega mikilvægt eins og allt annað sem skapar ójöfnuð í samfélaginu, maður þarf bara að tala um það. Nei, ég alveg sammála, við komumst ekki tjá því að vera að tala um þetta núna, afleiðingarnar eru svo ekki bara í Bandaríkjunum heldur alþjóða samfélagið, þeir eru svo gigandískar, þannig að það er náttúrulega bara... Þetta er alltaf sko bara maður öfna samfélagsins. Já, þú veist líka bara fyrir okkur sem svona hér samfélag eitthvað á Íslandi að tala um möguleg smitáhrif og hvaða þýðingu þetta hefur fyrir okkur, bara eins og að tala um, þú veist, er eitthvað sveifla í gangi hér, er það eitthvað sem að, við þurfum að ágjöra af, eða? Já. Herru, Margrét, Sveinn og Brynja, gerðu ekki fyrir að koma hingað og tala um Trump. Takk sömuleiðis. En við ætlum að tala um eitthvað annað, held ég, við rauðaborðið. Næsti kafli er eftir augnablik. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar um þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við viljum að fjalla gleðilegan viðburð í listaheiminum. Arna Magnea Dangs leikona, hún hefur fengið verðlaun fyrir sinn leik sem okkur mörgum eftirminnilegur fyrir kvikmyndina Ljósvíkingar og við ætlum að ræða við hana um þessa vegsemd og sennilega eitthvað fleira. Vertu velkomin til okkar. Takk kærlega. Til hamingju. Já, takk. Þetta þessi mynd þetta ekki fyrstu verðlaunin sem að þú eða myndi færir það? Nei, þetta eru 4. verðlaunin, það er að segja í allt talið þá mætti segja að þetta sé 7. verðlaunin sem að myndin fær. Því að hún fekk 3 verðlaun á Indlandi og þar fekk ég líka verðlaun sem besti leikarinn, burt séð frá kyni því það bara veitt 1 verðlaun fyrir leik á þeirri hátíð. Og síðan fekk kvikmyndin verðlaun á hátíð á Ítalíu og kvikmyndin fekk verðlaun í Þýskalandi og síðan var hún að fá verðlaun að fá verðlaun sem besta leikonan í aðalhlutverki á stórri hátíð í Salem hérna í Bandaríkjunum. Og þannig að þessi mynd að fara ansi víða út allan heim og kannski svolítið, manni finnst svolítið skrítið að þegar við erum að fá verðlaun eða kvikmyndin á hinsegin hátíðum og eru náttúrulega að fá verðlaun vegna þess að þessi mynd þykir einstök á heimsmælikvarða vegna þess að þarna transkona að leika transkonu bæði fyrir og eftir að hún kemur út sem rosalega sjaldgæft og líka og ekki síður sjaldgæft að transkonan í myndinni hún deyr ekki á hræðilegan hátt hún er ekki svona tragedísk persóna. Hún er mjög sterk persóna, hún fylgin sér sérstaklega eftir hún kemur út og hættir þessu ferleik að þá bara verður allt miklu bjartara og við sjáum það bara svo skýrt hversu karakterinn Björn þungur og hægur og jafnvel hljóður á meðan Birna brosandi, hún miklu hávareri og öll einhvern veginn miklu meira lifandi og þetta náttúrulega það sem að fylgir oft fólki sem trans. Við erum að burðast með þetta á bakinu sem samfélagi búið að segja okkur að við verðum að vera inn í skapnum og það eins og að hafa heilt fjall á bakinu. Það rosaleg byrði
og þessi léttleiki sem að kemur eftir að maður kemur út bara ólýsanlegur og dásamlegur. En við þurfum að berjast fyrir honum og við sannlega út allan heim og ekki síst núna í Bandaríkjunum þurfum við að berjast fyrir að haldi þennan léttleika vegna þess að það svolítið hart að okkur sótt. Sannarlega. Sem að alveg ótrúlegt þegar maður hugsa til þess að transfólk bara rétt 1% af mannkyninu og hérna á Íslandi, þú veist, transkonur sem hópurinn sem rauninni, þú veist, á undir mest högg að sækja að við erum ekki nema 0,2% hérna á Íslandi að þú veist við erum ekki ógn fyrir einn en einn en okkur sannlega ógnað og þess vegna skipta þessi verðlaun alveg gífurlega miklu máli að því að þú veist þessi saga, hún mun lifa mig og hún mun lifa öll okkar sem tóku þátt í henni en þú veist, þetta saga sem að gefur komandi kynslóðum og komandi kynslóðum transeinstaklinga von betri tíð. Því að, þú veist, transeinstaklingar hætti ekki að fæðast, ekkit frekar en örfend fólk hættir að fæðast. Þannig að við munum alltaf vera til. Þannig að, já, ég bara rosalega stolt af þessu verðlaunum og ég virkilega stolt af þessari mynd. Og leikstjórinn á náttúrulega alveg bara gífulegt, þú veist, þakklæti og lofskilið fyrir að hafa farið þessa vegferð, hann Snævar Sölvi. Já, ég ætla einmitt sko þessar ógnir sem þú nefnir, mér langar einmitt aðeins að tipla þeim á eftir, en ég ætla að halda mig aðeins lengur svona til að byrja með við þessa mynd, sko fyrir mig sem leikmann þegar ég sá hana, hún vakti tilfinningar. Já. Og með tilfinningunum verður breyting. Já. Og sko styrkur hennar að mínu mati sá að einmitt eins og þú segir eru sterkir karakterar, það þarna depur sem breytist í styrk og hérna en það voru aðalega tilfinningarnar, það var sko galdurinn við að ná fram þessum tilfinningum og þessum já sko ég ekki frá því að hún hafi breytt einhverju hjá mér sko það að horfa á hana að svona maður já það urðu til einhver tengsl sem áður höfðu kannski ekki verið bara svona nenni ekki pælið þessu en hérna hver heldur þessi galdurinn við þetta að þessi tilfinningalega tenging náist hjá áhorfendum? Já, þegar stort spurt sko ég held að það náttúrulega á stórun hluta að þá svolítið samfélagið undir í myndinni og það svona kristallast í sambandi Hjalta og Birnu þessu vinasambandi og hvernig fólk sem hefur þekkt transfólk kannski búið að vera að burðast með sjálft sig í skápnum annað fólk veit ekki af þessari baráttu af því að hún ósýnileg við erum oft rosalega dugleg að fela okkur bara til þess að lifa af hefur þurft að fela okkur og það ekki óalgengt til dæmis eins og með transkonur og þær hafa verið að vel svona svo ég sletti uber macho áður en það koma út bara í þeim tilgangi að reyna að lifa af í þessum gagnkynhneigða svona heteronormatífa heimi verja sig og þannig að það ákveðið sorg sem að verður til staðar hjá fólki þegar transeinstaklingur kemur út sko bæði sorg og ég gerði mér ekki grein fyrir þessu fyrir það var sagt, móðir transstúlku og hún var að segja mig frá því að þú veist þú syrgir tvennt þegar barnið kemur út sem trans þú syrgir að hafa ekki fengið að upplifa barnið í sínum sannleika frá byrjun en þú syrgir líka þú veist manneskjunum sem þú hélst að barnið var þannig að eins og í mínu tilfelli að þá má segja að fólk syrði mannin sem þau hélt að ég var en það líka kannski syrði stelpunum sem ég fekk ekki vera sem að var falin en var alltaf náttúrulega til staðar og var náttúrulega alltaf á bakvið því að þú veist þú verður ekki trans og fæðist svona þannig að
að þessi mynd í gegnum Hjalta sýnir þetta svo rosalega vel. Já. Sýnir sorgina og baráttuna sem að karakterinn Hjalti gerir og náttúrulega þú veist ég held að enginn hefði náð að gera þetta jafn svona manneskjulega og hlýlega og einlæglega og Björn Jörundur bara þannig að og að því að ég og Bjössi við náðum svo vel saman bara sem leikarar og sem vinir á setti og líka af setti við vorum að vinna saman að þá skilaði það sér náttúrulega líka í tökunum sjálfum við unnum svo vel saman. Var hann skotin á löngu tíma? Á 6 vikum. 6 vikum? Já. Og eru þið þá bara þið eru saman? Já. Við erum bara föst saman hérna í 6 vikur á Ísafirði. Já. Það voru reyndar einhverju dagar sem voru skotnir í Reykjavík þar sem ég, minn karakter var ekki til Reykjavík en sérst karakterinn hans Bjössa var í Reykjavík og þær senu voru teknar upp fyrir þannig að það má segja að það farið svona 7 vikur í tökur. Já, og þú minnist á vináttu ykkar Björns Jörundar. Já. Man svona dettur í huga það hafi verið andrúmsloft hlýju húmors og nándar alltaf í tökunum einhvern veginn. Er það ekki þannig? Jú, og líka bara leiksturinn hélt vel utan okkur alltaf tilbúin að hlusta, þú veist, alltaf tilbúin ef að eitthvað var ekki að virka, þú veist, eins og þegar texti skrifaður og virkar á blaði og síðan þegar maður byrjar að þú veist, leika og svona þá eru ákveðin orðasambönd sem einhvern veginn virkar hún ekki eins vel í talmáli. Og sumir leikstjórar geta verið mjög stífir að textinn þeirra bara heilagur. Já, ég skil. En Snævar var alltaf tilbúin að hlusta og breyta og aðlagast og það bara alveg einstakt að vinna með honum. Og oftar en ekki var það Bjössi sem kom með alveg bara, má ég breyta þessu? Og hann náttúrulega snillingur með texta. Þú veist, textanir sem hann hefur samið með nýdönsk og annað bara... En að mínu, þú veist, svona mín skoðun bara, þú veist, flottasta textasmíð sem við höfum heyrt og eigum við samt æðislega mikið af frábæru tónlistafólki hérna á Íslandi. Þannig að, já, ég held að þetta veri bara svo einstaklega góð blanda og líka, þú veist, þegar það komu inn aðra personur að þá og sem að vildu spinna eitthvað og bæti ykkur við eins og Lolla náttúrulega Ólafía Hrönn snillingur sko, algjör með komiska tæmingu upp á 1.000.000 að þá var þú veist alveg bara spunnið og breytt og lagað til þú veist sem að varð náttúrulega þú veist svona ferskara og skemmtilegra fyrir vikið. Já, listrænt frelsi og já. Og kastið, bara allt kastið sem kom hana, þú veist, eins og Sara Dögg og Helgi Björns að þú veist, þetta bara var hverju öðru betur og Vigdís, náttúrulega þetta var fyrsta myndin hennar og það eins og hún hefur aldrei gert neitt annað, sko. Hefur þetta ævintýri, svona, fyrst þegar þú last handritið, manstu hvernig þið leið, manstu hvort þú hugsaðir, já, þetta geti nú orðið ansi mikill mellur eða hefur þetta komið þér óvart hvað þetta hefur orðið mikið ævintýri? Já, sko, fyrst þegar ég fekk handritið hendur, þá var það alveg nánast 3 árum áður en tökur byrjuðu. Og ég kom að þessu sem ráðgjafi, bara þú veist, þess að þróa aðeins persónuna, að því hann vildi fá álit transkvenna á þessari persónu. Og hann hafði samband við mig og Önnu Kristjáns og Uglu veit ég og Veiga hjálpaði náttúrulega mjög mikið við handritið og hann svona fór að viðra þessa hugmynd við mig að ég eina transkonu í Íslandi sem mentuð leikona að ég myndi taka að mér þetta hlutverk og fyrst var það bara nei, ég vildi það ekki að því ég vildi ekki fara tilbaka sko, þegar ég vissi að ég þurfti að leika kallmann það var fyrir mig martröð að fara aftur í þetta gerfi að sjá hann í speglinum en síðan sko var svona ákveð þrýstingu frá honum
og síðan fór ég að hugsa ef ekki ég þá hver þú veist, þannig að ég ákvað að slá til en þá komu framleiðendurinn og sögðu já við erum ekki vissum að Arna ráði við það að leika kallmann þú veist fara tilbaka og ég sagði byrju en ég lék hann í mörg ár, ég var aldrei hann en vissulega var það krefjandi og ég faldi það rosalega vel. Ég fór aftur í smá feluleik. Ég faldi það hvað það var erfitt fyrir mig á setti. En aftur þá gerði leikstjórinn það miklu auðveldara að hann tók upp allar sinnar með kartinum Birni fyrst. Hann bara kláraði þær. Já, illu besta aflokið. Já. Og það var alveg gífulega léttir. Já. En þessi 1,5 vika sem ég var samt hann og náttúrulega lengur að því undirbúningi og annað þá þurfti ég, þú veist, var það hætta að snirta mig og svona ýmislegt sem að eins og, þú veist, mátti ekki vera með plokkaður augabrýr og ýmislegt sem að ég þurfti að hætta, þú veist, að snirta neglunar og ýmislegt annað að það var rosalega erfitt. Og það voru alveg tímabil sem að þú veist ég krenjaði mig í svefn en ég faldi það að því að mér fannst svo mikilvægt að takast á við þetta hlutverk en ég upplifði líka og það var bónusinn ég upplifði líka að rauninni aftur þennan gífurlega léttir og feginleik þegar ég fekk að hætta að vera hann það var dásamlegur dagur og það var svona helmingurinn að deginu var smá svona degur að því að það þurfti að breyta mér aftur í hana fyrir Birnu hlutverkið og síðan voru tökur en þú veist það var æðislegur dagur það var frábær dagur og ég varð ástfangin af Ísafirði og bara fólkinu þar og ef það einhver staður sem að ég myndi vilja búa á fyrir utan Reykjavík þá það Ísafjörður. Trúi því. Alveg sérstakt andrúmsloft þar. Alveg. Sko í ljósi þess að þú segir að þetta náttúrulega hjón nærri þér þá hlýtur að vera mikill léttir og svona mögnuð sigur tilfinning hvað kvikmyndinni hefur vegnað vel og hvað hann hefur verið vel tekið, ekki satt? Jú, vissulega. Það var áfall fyrir mig og fyrir mörg okkar þegar þú veist, Edduverðlaunin voru að myndin var tilnefnd í öllum flokkum nema ég var ekki tilnefnd og ég var sérst ekki tilnefnd á meðan Bjössi var tilnefndur og leikstjórinn og þú veist og meira segja þú veist í aukahlutverki ég held að Ólafía hafi verið tilnefnd en allavega það voru heldur 9 tilnefningar sem myndin fekk vann engin verðlaun en við vitum alveg að þessi bransi er ákveðin pólitíki í honum eins og öðrum bara eins og í akademíinu í Bandaríkjunum og fleira við vitum alveg að það er ákveðin pólitík sem ræður ríkjum. Áttu þá við kynjapólitík? Já, sko það voru sögusagnir og ég náttúrulega hef engar sannanir í höndunum þannig bara þú veist fólk sem að þekkti til og svona eldri leikarar eldri leikari samkynhneigður sagði við mig að hann hefði heyrt af því að þú veist það hefði spilað það hefði sem sagt haft áhrif á niðurstöðu dómnefndar að sumir einstaklingar í dómnefndinni sem eru 40 mann sem enginn veit rauninni fara að vita hver hefðu ekki viljað að ég fengi verðlaun í kvennaflokki að því ég var í trans og náttúrulega það fyndist ég rauninni vera eins og hann orðaði það og ég veit ekki hvort hann hafi heyrt þetta eða bara orðaði þetta svona sjálfur að ég væri hvorki fugl né fiskur og ætti rauninni ekkert heima hana en þetta vakti og var þú veist, þetta vakti mikla reiði innan bransans meðal leikvenna sjálfra og þeim fannst þetta ótækt og eins og ég segi það er ekkert að sanna neitt eða færa þú veist og þetta er búið að gert ég held að þau sem að stjórna svona umstökin í kringum Edduna hafi
hafi sko brugðið alveg jafn mikið og öllum öðrum. Þau náttúrulega, þú veist, eru bara að halda utan þetta, þau eru ekki að ráða hverjir eru í dómnefndinni raun og veru. Það valið handahófskent. Þannig að VIFT sem Women in Film and Television sem alþjóðlegt félag og það útibú hérna á Íslandi líka, að þeim fannst tilefni til að gefa mér sérstaka viðurkenningu fyrir leik mín í þessari mynd og það var svona fyrstu verðlaunin mín fyrir myndina og mér þótti afskaplega vænt það og þykir vænt það og skipti mér miklu máli að það fengi þau verðlaun og ég þakklátt bara, þú veist, systurum mínum í leiklistabransanum fyrir hvað þær hafa staðið þétt við baki á mér. Við erum hlustað að sko ræða þetta þá svona, það vekur undrun hjá mér að maður skildi ætla að í þessum listræna geira þar væri minnst af þessum fordómum sem þú ert að nefna að kunna hafa, það miskilningur minn? Það nefnilega, sko, þessi geiri sérstaklega kvikmynda- og sjónvarpsgeirinn rosalega karllægur og hefur verið það mjög lengi og til dæmis að því ég líka áhættuleikstjóri að það voru leikstjórar sem héldu ekki vatni yfir hvað ég væri frábær áður en ég kem út með þeir héldu að ég væri karlmaður en hafa ekki, þú veist, haft samband við mig eftir ég kom út bara ekki einu sinni þannig að það alveg vita að það ákveðnir fordómar. Ég hef alveg heyrt og fengið að heyra það að þessi og hinn leikstjórinn og ég vil ekki vera nefna neinu að því að þetta hefur svo áhrif og svo það nefnilega alltaf sama fólki sem að vinna í ljósadeildinni. Þeir eru að vinna út allt. Krúin eru meira og minna alltaf sömu krúin. Má segja að Glassir yfir sig að nota sama krúið gegnum gangandi í öllu verkefnin síðan kannski True North með annað og svo framvegis og Pegasus með annað og þú veist en krúin þau mingla og flakka og ljósamennir eru þú veist í hinu þessu verkefnum og sminkurnar og annað þannig að þetta alltaf sama fólkið og það náttúrulega heyrir alls konar og sumt sem að það kannski mislíkar og sorgnar og lætur flakka til mín eða annara en þú veist, ég vil ekki fara að nefna nöfn vegna þess að ég veit að það getur sett þetta fólk og þeirra störf í hættu en það, vissulega bara að þá eru fordómar í bransanum og þú getur bara skoðað það tölfræðilega séð þá tekur það oft 4 til 5 ár fyrir karlkynsleikstjóra að fá vilyrði eða fá styrk úr kvikmyndasjóði að meðan það tekur kvenleikstjóra 7 til 8 ár og ég vil lengur og þær tala um það sjálfar sko. Þær eru miklu erfiðara fyrir þær að fá verkefni framleitt heldur fyrir kallana. Þannig að það algjör miskilningur að listir jafnt og frjálslyndi. Já, sko, allavega þegar kemur að þessu og bara í gegnum MeToo-byltinguna þá voru mjög margar sögur svona kynferðislega áreitni innan bæði leikhússins og kvikmyndabransans og það voru þú veist, meiri krafa að fá nándarþjálfa þú veist, á heimsvísu það bara ein sem að hefur sérhæft sig í að vera nándarþjálfi og ég veit ekki til þess að hún sé að drukkna í verkefnum ég lærði þú veist, það sem við kallar fight directing í Bretlandi og í gegnum það fá við þú veist, þú þurfum að taka sérstætt próf í það sem við kallar physical etiquette og alveg bara þú veist, heil bók sem við þurfum að fara yfir hvernig við vinnum að því við þurfum að vinna með líkama fólks og annað og það svona undanfari nándarþjálfunar því að þú veist oft voru fight director líka fengnir til þess að koreografa svona senur og ég hef sjálf koreografa nauðgunarsenu ég gerði það í Stellu Blomqvist 1 koreografaði þar senur
og þannig ég hef alveg nýtt mér þá tækni en ég aftur ekki nándar þjálfi sem orðið svolítið meira sérhæfðara og ég veit ekki til nema það sé ein slík á landinu og það því miður hérna á Íslandi það alltaf verið að spara veist, og það mjög ofta kvikmyndir og sjónvarpsverkefnin á Íslandi eru keyrð áfram á lágmarkskrúun veist, ég hef verið í bandarísku verkefnum þar sem að það eru 3-4 sinnum fleiri í kringu SIPA production af fólki veist, á bakvítjöldin með við íslensk verkefni og þetta náttúrulega bara út af peningum veist, kvikmyndasjóður er rýr hann mjög rýr og miklu rýrari heldur en ætti að vera með við hvað þessi hvað þetta eykur hróður Íslands og hvað þetta mikið auglýsing fyrir Ísland og hvað þetta skapar mikla tekjur fyrir Ísland þú veist, það alveg vita mál og viðurkennt að kvikmyndaiðnaðurinn hann að skila 4-5 krónum tilbaka af þessum 1 krónum sem af 1 krónu sem þau fái styrk þannig að þyrfti að stækka kvikmyndasjóð og nokkur hluti þeirra sem koma gaggjart sem ferðamenn til Íslands koma vegna menningarlegra áhrifa svo sem eftir að hafa séð íslenska bíómynd og ég meina núna ljósvíkingar búin að vera að ferðast heiminn búin að þú veist og það fólk frá Indlandi og frá Austur-Asíu og Ástralíu og annað sem ætla að koma til Íslands bara út af þessari mynd og Bandaríkjunum og Þýskalandi og Ítalíu og Tékkóslóvakíu og þú veist og bara á Póllandi þú veist allstaðar sem þessi mynd hefur komið og í Noregi líka allstaðar sem þessi mynd hefur komið þá hefur hún snert við fólki Þetta algjörlega frábært Arna, síðast þegar þú komst hérna í heimsókn til mín að Rauðaborðinu þá var það vegna ummæla manns sem nú orðin varaformaður Miðflokksins hann hefur vaxið í metorðum á sama tíma og hann hefur verið útrópaður stofnanir Íslands hafa bara ályktað gegn honum þá var hann ekki ég rappaði við þig rétt fyrir Kastljós þáttinn sem að varð þessi sprengja sem varð þessi sprengja síðast í gær satt hérna biskup Íslands hún dásamleg Guðrún og við ræddum þetta mál aðeins og hún sagði mér að hún hefði sannarlega ekki verið viss hún væri að gera rétt hún þurfti að hugsa það áður en hún blandaði sér inn í það að gagnrýna Ríkisútvarpið því það náttúrulega auðvelt að sitja hjá og segja ekki neitt og gera ekki neitt en hún sýndi ákveðið hugrekki að mínu mati og við vorum að ræða þetta mál þá og nú ertu hér og mér langar svona til þess að ef þeir sama, getur þú farið aðeins yfir það sem að hefur gerst núna síðan þú varst hér og varðar þetta að vex eins og ég nefndi áðan vegsemd þessa núverandi varaformanns Miðflokksins hún eykst á sama tíma innan Miðflokksins á sama tíma og ég hef haldið því fram að ef öll þjóðin væri undir og öll þjóðin hefði ætlað að kjósa sér varaformann Miðflokksins þá hefði niðurstaðan náttúrulega orðið allt önnur vegna þess að maður finnur víða fyrir mikilli andúð gegn þessum sjónarmiðum sem að koma fram í honum hvað var þar kynin og allög gegn minnihlutahópum sem að þú hefur einmitt farið yfir það eru 0,3% transkonur Nei, transkonur á Íslandi eru 0,2% 0,2% og hvaða lærdóm getur þú dregið af síðustu vikum? Hvernig líst þér á horfurnar og hver eru svörin? Það var litla spurningar. Það dúndrar á manni pingu litla spurningar. Þú vilt ekki að við nefnum hann nafn þá. Þannig að Snorri Másson og Sigmundur Davíð og þetta stuppusna gengi í kringum hann og líka hjá sambandi ungra sjálfstæðismanna að þetta allt saman raunir bara tækifæri sinnir og þau vita það að í hverju einasta samfélagi alltaf fólk sem reitt það reitt vegna þess að
vextir eru of háir eða matakarfan er of há af því það að berjast í bökkum það ávarla fyrir húsaleigu hvað þá mat, hvað þá frístundu barnanna sinna og ýmislegt og það eitt og það svo auðvelt þegar fólk eitt og við tölum það þú veist í uppbyldi til ábyrgðar að þá tölum við sleikipinaheilan og í sleikipinaheilanum að þá það þannig að við erum sem sagt farin á spýtuna frumheilan þar sem að við erum bara runni eins og bara krokodil og engin rökhugsun fer fram og runni ekki hrein tilfinningahugsun þar bara reiðin og þegar við erum komin þangað að þá tökum við ekki skynsamar og góðar ákvarðanir og þegar fólk komið þangað þá vill það fá bara auðveldsvör það vill fá skyndilausnir og þá koma alltaf flokkar svona populískir flokkar og þeir hafa gert það náttúrulega bara gegnum söguna bara frá því að lýðræðið var til sem bara hugmynd og hugmyndafræði að þá hafa alltaf komið upp flokkar sem að vita það að með því að höfða til verstu hvata einstaklingana til reiðinar að þá séu þeir svona nánast öruggir með að fá 5-10% atkvæða og 5-10% atkvæða nóg til þess að komast á þing það nóg til þess að hvað við segja skara eldaði í einn kuku það nóg til þess að viðkomandi stjórnmálaflokkur fái fullt af pening til þess að reka stjórnmálafli sitt og það það sem að þessir Snorri Másson, Sigmundur Davíð og Suðstrákanir og fólkið sækist eftir, það völdin ég held ekki að Snorri Másson trúir öllu sem hann segir bara langt í frá ég held að Sigmundur Davíð trúir ekki öllu sem hann segir en ég held að þeir vilji báðir völd og áhrif og þeim nokk sama hvernig þeir fara að því þar bregst þeirra siðferði vegna þess að sko ef að hvort sem að fólk stjórnmálafólk ekki stjórnmálafólk þá höfum við einhver lífsskildi og þessi lífsskildi okkar þetta eitthvað sem að gera það verkum að við veljum að vera gott fólk við veljum að þú veist að ræna ekki einhvern annan eða berja ekki einhvern annan veist, við getum á hverjum einasta degi valið og það þú veist þessi frjálsi vilji sem að fólk hefur við erum ekki að velja í nútíma samfélagi eins og kannski fólk gerði hérna áður og sumt fólk í Bandaríkjunum velur að gera eitthvað því það heldur að ef það gerir það ekki þá farið það til helvítis ég held að fæstir Íslendingar ef þá nokkur trúi lengur á eitthvað helvíti og þannig að vera raunverulega góð manneskja að gera það vegna þess að þú vilt gera það en ekki að því að þú heldur að þið verið refsa fyrir að gera það ekki þannig að við öll ákveðum að setja ykkur ákveðna svona lífsskildi, lífsreglur sem við viljum fara eftir síðan eru aðrir sem að hafa bara allt öðruvísi lífsreglur og lífsskildi og þeirra lífsreglur eru kannski bara að ná eins miklum völdum og þeir geta og þeim nokk sama hvernig þeir fara að því og þeir eru bara mjög sveigjanlegir og það fer alveg eftir tískubólunni hvað það fyrir þegar MeToo var sem hæðst og það var, þú veist, áður en COVID kemur það má alveg sjá að COVID hafði alveg gífurleg áhrif að þú veist, þá voru þessi sömu einstaklingar, eins og Snorri Másson yfirlistu feministi að því að þar var þú veist, hvað segja, mestu áhrifin það var mestu áhrifin og völdin að fá að vera á þeim vagninum núna aftur á móti vegna þess hvað Trump hefur orðið ágengt og bara á þessum örfá mánuðum sem hann tók yfir að hvað, þú veist, bara mannréttindi ekki bara réttindi hinsegin fólks og transfólks, heldur réttindi kvenna hafa bara verið skrúið tilbaka 10 ára í Bandaríkjunum
og það sko langt í frá að þeir séu búnir. Þeir nú þegar fyrir Alríkisdómstólnum liggur 3 mál bandaríska. Eitt að heimila bælingameðferðir á öllu hinsegin fólki aftur, sem eru bara pyntingameðferðir sem eru verið að reyna að neyða hinsegin fólk að vera straight, gagnkynhneigt, og sískynja, þannig að og samt hafa rannsóknir sín fram á að þetta eykur sjálfsvíðs hugsanir og tíðni 80%. Annað mál sem að fyrir Alríkisdómstólnum sem þeir eru reyna á í gegn að banna fóstureyðingar burtséð frá sko öllum kringumstæðum alfarið yfir öll Bandaríkin. Þetta þýðir að barnadauði mun aukast, þetta þýðir að dauði kvenna að völdum fæðinga mun aukast, þetta mun að hafa gífurleg slæm áhrif á konur þvert yfir öll Bandaríkin. Og þriðja málið að þeir ætla að skrúa tilbaka réttindi samkynhneigðra til að vera í hjónaböndum. Og það skiptir máli að fólk sem telur sig, hafa góð lífsgildi, hvort sem að það hefur skoðun á mér sem mannesku, sem ég náttúrulega fárlegt, því að ég til, hvort sem að fólk trúir því að ég sé til eða ekki, að það gerir sig grein fyrir því að það miklu, miklu meira undir bara réttindi transfólks. Við vorum svolítið kanarifuglinn í kólanáminni og það svo auðvelt að byrja að ráðast á minnihlutahóp og þegar þú kemst upp með allan anskotan gagnvart þessu minnihlutahóp þá svo auðvelt að yfirfara það á restina. Og það það sem að gerast í Bandaríkjunum, það að gerast í Bretlandi, þetta að gerast að ákveðinleiti í Þýskalandi með uppgangi öfgahægri afla þar og þetta að gerast með uppgangi bara og hvað við segja, þessari taktík sem við erum að sjá bæði innan Miðflokksins og samband ungra sjálfstæðismanna að það verið að vitna í Charlie Kirk og það verið að prenta húur sem að ástendur Ísland fyrst. Ísland ríki sem að á þeim stað sem það í dag vegna þess að aðra þjóðir voru ekki með þetta motto. Aðra þjóðir eftir seinni heimsstyrjöldina sáu hag í því að hjálpa öllum í kringu sig vegna þess að þannig byggir upp hagvöxt. Þú byggir upp hagvöxt og velsæld með því að öll ríki versli sín á milli. Að þessi hringrás. Engin þjóð sem hefur einangrað sig býr við velsæld. Við sjáum það bara hvernig Norður Kórea Viljum við vera Norður Kórea norðursins? Ef við einangrum, við hefum á allt okkar undir að gagnvart, útflutningi. Höldum við að við getum bara lokað öllu og haldið áfram að flytja bara út á þess að neitt fari að stoppa það. En finnst þér að línan á milli þessara skuggalegu strauma og þessara sláandi dæma sem þú ert að nefna, finnst þér að hún hefði styst að utan og yfir í lögheimili Miðflokksins þar sem að þú lýsir til dæmis þessum 2 gæjum sem markleysingum, populískum markleysingum sem eru samt þeir eru líka svolítið varasamir. Já. Hefur þessi lína styst? Taugin orðin styttri núna frá hinu versta í samburðlöndum út í heimi eins og Bandaríkjunum? Hefur hún styst hingað heim? Við höfum alltaf alveg frá seinni heimsstyrjöld. Þá höfum við verið rosalega nátengd Bandaríkjunum. Fengið tónlistastefnur, tískustrauma og alls konar menningar áhrif frá Bandaríkjunum. Við erum ekki, ég hef búið á Norðurlöndunum, ég hef búið bæði í Svíþjóð og Finnlandi og við erum ekki norræn þjóð eins og Finnar og Svíar. Það bara þannig. Við erum að mörguleiti svolítið litla Ameríka. Bara hvernig við byggjum okkar kerfi allt í kringum einkabílinn.
gegnum stórar hallir þar sem eru marga búðir, svona mól, eins og Kringlan og Smáralind og fleira. Þetta allt undir áhrifum frá Bandaríkjunum. Og þessin það að þegar við erum að flytja inn svona hættulegar pólitískar stefnur sem eru alls ekki hættulega fyrir alla. Ég meina að þú ert hvítur, gagnkynhneigður, ófallaður, karlmaður, þá þetta alls ekki hættulegt. En þetta hættulegt fyrir alla aðra. Þú getur farið á þing bara einmitt af því að þú ert þessi típa sem þú varst að lýsa. Já. Og ég myndi ekki segja að þeir séu marklausir. Ég myndi segja að þeir eru hættulegir að því þeir eru tækifærissinnar og að því að þeir eru líka valdagráðir tækifærissinnar. Þeir vilja fá völd og það þeirra markmið. Ef við setjum okkur markmið í lífinu, við höfum alls konar markmið, að þá það sjaldnast sem að við erum með markmið, bara, þú veist, svona yfir markmið í lífinu. Ég ætla að vera eins valdamikill og mögulegt En vegna stöðu Íslands og þessa menningagrunn sem maður nefnir, þá gæti það gerst hér sem að gerast í Bandaríkjunum? Ég held að, sem betur fer, þá ennþá svo stór hluti Íslands sem ekki komið þangað og það eru margar ástæður fyrir því. Til dæmis millistéttin hérna án þess sem ég samt fárlegt vegna sem ég segi alltaf að það eru bara tvær stéttur í Íslandi. Það auðvaldsstéttin og verkastéttin. Við erum öll verkastéttin. En við getum sagt að verkastéttin að sá hluti af verkastéttinni sem að að sjá að þau hafi áhrif virkilega inn á þing eru það mörg að þau eru ekki orðin reið. Reiði hlutin á Íslandi ekki stóri eins og í Bandaríkjunum. Í Bandaríkjunum erum við að tala að reiði hlutin af þessum 400 milljónum sem í Bandaríkjunum cirka bát, að þá reiði hlutin í kringum 100 milljónir. Og að ná til hans það sem að náttúrulega Trump hefur stílað á. Trump sagði það sjálfur, þú veist, gáfa fólk þolir mig ekki. Þannig að það sem hann á við illa upplýst fólk sem hefur ekki aðgang að menntun, hefur ekki aðgang að upplýsingum, það fólkið sem kjósan, fólkið sem reitt, fólkið sem auðvelt að afvega leiða, fólk sem vill fá skyndilausnir, sem vill fá einföld svör, sem vill bara fá að vita hver vondi kallinn og drepum hann og þá máli laust. Og þá svo auðvelt að benda á transfólk, á útlendinga og innflytjendur og svo framvegis. Finna blórabökull. Þessi hluti að því Íslingar eru upp til hópa rosalega vel upplýst fólk alveg burt séð frá stétt og stöðu og vel að sér vel lesið fylgist vel með horfir til dæmis á samstöðuna og þannig að ég held að það sé miklu erfiðara að höfða til þessar lágu hvata Íslinga en það alveg klárlega hluti og það stækkandi hluti og það alveg hluti sem við þurfum að taka alvarlega vegna þess að ef við gerum ekki neitt að þá allavega batnar það ekki og þá þurfum við að fara að hugsa hvernig minnkum við reiðina. Leið og svo ég vitni aftur til þessa hluta viðtalsins við biskupinn í gær sem ég átti, þá hún fór strax að tala sjálfsvíg. Þegar ég myndist á gagnrýni hennar á RÚV fyrir að hafa staðið fyrir þessari umræðu og hvernig RÚV stóð fyrir þeirri umræðu. Ertu sammála biskupi að RÚV hefði ekki átt að pródúsera þennan Kastljós þátt með þeim hætti sem gert var? Já, það hluta því sem ég var að segja áðan með lífsgildnin. Þú veist, við getum ekki alltaf sagt að öll sjónamið hafi rétt á sér. Þegar það eru sjónamið sem segja að annað fólk, það að segja frelsi annara sé á einhvern hátt skert með orðræðunni, að þá á það ekki rétt á sér.
því að frelsi okkar til tjáningar á engu að ná svo langt og það skerði ekki frelsi einhvers annars. Og þegar það kemur einhver í Kastljósþátt og reynilega lýsi því yfir að hluti af fólkinu sem býr á Íslandi sé bara ekki til. Eins og intersex fólk bara ekki til, kynsegin fólk ekki til, transfólk ekki til í þeim skilningi sem að það leggur í hugtakið, að þá þó að við séum kannski bara 0,2 til 0,4% ef við teljum, jável 1% ef við teljum öll okkar, þú veist, intersex, transmenn, transkonur og kynsegin fólk á Íslandi, og að þá erum við samt, þú veist, það stór hópur fólks að við eigum alveg skilið að lifa og dafna eins og hverjir aðrir. Fyrir 70 árum, ekki meir en það, að þá vorum við ennþá að binda hendur örfendra barna fyrir aftan bak í skólastofum, bara fyrir 70 árum síðan. Okkur rillir við þessum vitleysigang og þessum fordómum sem ríktu þá. Við erum bara á sama stað gagnvart transfólki í dag. Þú veist, vísindin hafa svarað þessu kalli. Þau hafa svarað þessu kalli með því að þau hafa rannsakað þetta núna bakom fyrir og sýnt fram á að þú veist, við erum ekki bara líkaminn okkar, við erum heilin okkar og kyn og kynvitund mikið flóknara fyrir bara litningar. Þetta eru alls konar gen og hormón og alls konar hlutir sem spila þarna inn í. Þannig að þeir eru nánast búin að sýna fram á það með þessum rannsóknum að það að vera trans líffræðilegur raunveruleiki. Alveg bara eins og að vera intersex líffræðilegur raunveruleiki. Þannig að þegar þetta fólk kemur fram í sjónvarpssal og segir, já, líffræðilega eru bara kynin 2, þá eru þau náttúrulega bara opinbera eigin heimsku. Hvort sem að þau eru að gera það til að það getur vel verið að hann viti betur, en hann bara notar þetta þegar hann veit að það til fullt af fólki sem að reiða fólkið, sem tilbúið að kjósa hann ef hann segir þetta, ef hann talar inn í þessa orðræðu. Og við eigum ekki að ýta undir meiri reiði og meira hatur í þjóðfélaginu með því að vera að bjóða, þú veist, í viðtal fólk sem að gagngert að brjóta niður samfélagið okkar með þessari orðræðu. Allra síst í Ríkisútvarpið. Allra síst í Ríkisútvarpið. Við komumst ekki lengra en það búið að vera mjög skemmtilegt að spjalla við þig eins og áður og enn og aftur til hamingju með þennan glæsilega árangur, hvað var bíómyndina góðu, og ég vona að við eigum þig áfram að sem viðmælanda hér við Rauðaborðið. Já, mig grunar það. Gott að heyra. Takk fyrir. Takk sem þess. Og ekki fara langt, kæru hlustendur, höldum áfram eftir andartak með nýja kafla. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það kom til umræðu hérna í síðustu viku. Ég held að það verið Morgunblaðið sem komið frétt það að það verið sáralítið kennt af bókum Halldórs Laxness í íslensku í framhaldsskólum og efri bekkjum grunnskólum eins og kannski margir okkar eldri heldum að væri. Það spannst alls konar umræðum þetta og einhvern veginn satt ég hérna við borðið og það var verið að ræða þetta og ég sagði að dóttir mín, hún að lesa sjálfstætt fólk í framhaldsskóla og þá var mér svo að þá hún í MH og hingað komin Hildur Ýr Ísberg sem íslensku kennari í MH og heldur það sér rétt að þú sett svo eina sem að kenna sjálfstætt fólk? Nei, við erum 9 í minni deild og það eru 4 skóla sem kenna sjálfstætt fólk, samkvæmt Morgunblaðinu. Það voru hún Elínborg Unna sem var nú hjá okkur í MH sem skrifaði þessa frétt.
og 9 sem kenna einhverja skáldsögu eftir Laxness, þannig að við erum ekki alveg ein. En við höldum mjög fast í hana og við viljum hafa hana, við kennum hana líka á alþjóðabrautin okkar, IB-brautinni. Okkur finnst ekki hægt að útskrifast MH þess að hafa lesið sjálfstætt fólk. Má ég byrja eiginlega öfugt og spyrja, af hverju heldur að aðrir skólar séu hættir að kenna sjálfstætt fólk? Nú aðalnámskrá mjög opin. Það sem stendur í aðalnámskrá val á námsefni að nemendur að lesa fjölbreytta texta frá ýmsum tímum. Í raun og veru ekkert sem segir þau einu svona að lesa skáldsögu, hvað þá Laxness eða Íslendingasögu eða sjálfstætt fólk. Ég gerir ráð fyrir því það dynur á okkur stanslaus krafa að nemendur eigi að fara sem hraðast í gegnum nám. Nú nýbúið að stytta framhaldsskólann svona tiltölulega og þá sem sagt dynur á þessi krafa að mæta nemendum þar sem þau eru stödd og við verðum að hlýðra til fyrir sem flestum og við verðum þau verða nú að ná að klára sitt nám og allt þetta. Það sem sagt ekkert skrítið. Það ýmislegt við þurftum að stytta og klippa af okkur námsefni við styttingu framhaldsskólans. Það ekkert skrítið að reyna þá að koma öðru fyrir á kostnað þessar tímafreku bókar. Þá það bara að því hún svo þykk, þá velja kennara kannski þinnri bók bara, bútt koma strik eða eitthvað. Og ég meina mögulega, eins og ég segi, krafan allstaðar að mæta nemendum þar sem þau eru og þetta heyrir maður alltaf á allstaðar. Ég svolítið á móti. Hvað merkir það að mæta fólki þar sem þeir? Þá getur ég kent mikið fólki að mæta því bara við það sem það kann. Nei, ég alveg á móti því að mæta fólki þar sem þeir, ég svo leiðileg. Ég vil toga fólk eitthvað annað. Ég vil að þau komi til mín og græði eitthvað á þeirri veru og auðvitað viljum við það öll. En það mikilvægt að kveikja áhuga nemenda á námsefninu og ég dæmi sannarlega ekki aðra skóla eða kennara fyrir að velja það sem þau telja best. Í þeim efnum. En af hverju veljið þið sjálfstætt fólk? Við veljum sjálfstætt fólk af því að okkur finnst Halldór Laxness, hann okkar Nóbelsverðlaunahafi, hann okkar Nóbels skáld. Þessar 3 þjóðfélagssögur á 4. áratugnum, sjálfstætt fólk, náttúrulega kemur í kjölfarið á Sölkuverku og svo Heimsljós og það verið að deila á mismunandi hluta þjóðfélagsins. Okkur finnst þessi þjóðfélagsátdeila og umræða mikilvæg og svo það þessi flókna afstæða sem að bókin krefst þess að lesandinn taki. Af því að aðalpersóna bókarinnar, Bjartur í sumarhúsum, hann ekki endilega góð manneskja. Hann eiginlega andhetja bara. Hann að mörgu leyti andhetja og hann hann fórnar öllu, til þess að reyna að ná fram sínum markmiðum og það viljandi gert held ég því að það verið að sýna að þetta ákveðið mótvægi við Ísaki gróður jarðar sem að rífur sig upp á sínum stígvélum eins og þau segja í Ameríkunni og bara tekst allt sem glímir við erfiðleika en hún tekst þetta allt. Vegna þess að hann leggur sér fram og allir sem leggir sér fram að þeir geta rífið sér upp á stígvélunum eins og segir. Akkurat og þú veist það nóg að vera duglegur og það vita það allir sem horfa á segjum leikskólakennara eða starfsfólk á elliheimilum að sannarlega eru þeir ekki ríkastir í þessum þjóðfélagi sem eru duglegastir. Og það mikilvægt að ræða þessar hluti. Það mikilvægt að skilja að aðstæður Bjarts eru hræðilegar, honum mætir ósangirni, yfirvaldi tekur ekki rétt á honum, tekur allt af honum sem hann hefur barist fyrir, notar hann í sína þáu. Þetta á hann ekki skilið og þetta af því að þetta á enginn skilið. En hann kúaður. Og svo kúar hann sitt fólk. Sannarlega, eins og ég segja, hann ekki góð manneskja, hann ekki fyrirmynd, en hann á samt sem hafi skilið réttlátt samfélag eins og við öll. Þetta eins með Íslandsklukkunni og Jón Hreggviðsson, hann hræðileg manneskja sem reynir að selja dóttur sínu fyrir tóbak og þetta ekkert maður sem maður við höldum með hann að því hann dálítið fyndinn og skemmtilegur og eins og Bjartur, hugrakkur og þolgóður. Bjart prýðir allt sem að Íslendingasögu hetjur hafa í rauninni og þarna held ég að Laxness sé að deila á þessa hetju ímynd að það sé nóg að vera bara sterkur, duglegur, þolgóður, hugsa sína sæmd. Og svona góður í að skjóta á milli samanbindin að vara svona góðum svona one-liners. Já, akkurat. Svona Clint Eastwood í vestra. Já, akkurat, en maður myndi kannski ekki endilega vilja að samfélagi verið fullt af eintómum Clint Eastwood karakterum.
En krakkarnir, bók sem skrifuð inn í sín samtíma og eitthvað leyti, en líka svona með eilífðarfræði langt aftur. Flyst hún vel á milli kynslóða? Sko það alltaf dálítil áskorun að koma okkur inn í þetta samfélag. Ef að okkur sem erum á mínum aldri og eldri viljum láta okkur líða dálítið vel, þá þegar ég var að reyna að fiska ritgerðarefni upp úr einum nemanda mínum, og sagði hvað finnst þér áhugavert við sjálfstætt fólk, og sagði hann, já, hún gefur svo góða mynd af lífinu á 20. öldinni. Og ég sagði, já, við upphaf 20. aldarinnar. Og það svolítið merkilegt fyrir þess að krakka að sjá það að fyrir 100 árum, fyrir rúmum 100 árum, það svo stuttum tími, lífið hefur gjörbreyst. Og það alveg svolítið merkilegt að upplifa þetta í gegnum þessa bók. Af því að þessi bók svo mannleg og persónurnar svo, þær ná svo vel til fólks. Ásta Sóllilja og Rósa, börnin hans Bjart og Finna, þetta karakterar sem að ná okkur og ungmenni yfirleitt aldrei hrifin af því, sko, þetta ekki góðsetning, ungmenni hrifin af því þegar einhver órétti beittur, en þau hrífast með og vilja þá svolítið standa með manneskjunni. Og þá komum við aftur að því hvað það flókið að taka afstöðu með aðalpersónunni í sjálfstæðu fólki. Það flókið að standa með einhverjum sem okkur líkar ekki við, að átt okkur á því að þessi manneskja á samt skilið að það sé velkomið fram við hana, jafnvel þó að hún gerir hluti sem okkur líkar ekki. Þetta ræðir fullorðið fólk ekki alltaf við. En svo aðra persónur sem maður getur staðið með í. Alveg 100%, já. En svarið hjá nemendur að veitni, að gefa góða mynd á 20. öldinni, þá þetta líklega ungmenn í dag sem horfir á 20. öldina sem svona, það bara gamla daga. Já. Ég nefndi dóttir mín áðan, hún segir þetta við mig, þetta eitthvað 1900. Það hún að dissa mig svolítið niður að þessi þýði ekki að vera að bjóða upp á eitthvað. En þá skynja maður að hún tekur það bara sem eiginlega eina kökusneið, á meðan að ég fættist þarna upp úr miðri 19. öld og þetta alls konar gamli dagar. 20. fyrir alls konar gamli dagar og ekki svona eiginlega einir ekki samfella, sko. En ungt fólk í dag geti litið á að þetta væri raunsönn mynd af lífinu á 20. öld. Algjörlega, og ég meina, þetta raunsönn mynd af lífinu á 20. öld, bara kannski ekki alveg allir í. En þegar við kendum valáfanga í Laxnesi sem nemendur báði þeir skiluðu undirskriftalista. Hann var kendur lengi MH en lagðist svo af og þau vildu endurvekja hann og fengu það. Og við vorum 3 sem kendum hver sína bók eftir Halldór Laxness og þau áttu þetta aldrei erfitt með að tímasetja, ég held að það hafi verið heimsljós. Og þetta líka svolítið sjálfstætt fólk, af því þetta gæti verið við upp á 20. aldar eða við upp á 19. aldar eða jafnvel 18. aldar, þangað til við komum að því að leggja þjóðvegi og þess áttar. Það ekkert alveg auðvelt að átta þess að hvenær hún gerist, af því að lífið svo keimlíkt á þessum tímum. Það hefði verið það og svo kannski 300 ár þar á undan. Já, ég segi það, þannig að það nú kannski ekkert undarlegt að þau... Kendu þá í einum áfanga Sölku, Heimsljós og sjálfstætt fólk? Nei, við kendum, það var, byrjum á Heimsljósi, Hugrún, samstarfskona mín, kendi hana. Ég tók við með Íslandsklukkuna og svo Rósa Maggi með Brekkukotsannal. Og við ákváðum að kenna þetta í svona tímaröð, en vildum einmitt taka fyrir fleiri tímabili en Þetta krakkar sem eru þegar búin að taka sjálfstætt fólk? Mörg þeirra voru búin að því, sum voru að lesa á sama tíma. Ég held að þeir hafa nú öll verið annarkvort í eða búin með áfangan. Hún Una Ragnarsdóttir sem var nú með innslagi lestin í gær þetta málefni, hún tók þennan áfanga hjá okkur. Það ýmislegt sagt Laxness, eitt sem að það var að setja niður á eðlilega starfsendingu svo unga fólki geti lesið. Það raunverulegt? Þegar maður ekki tekur meira svona sjöblaðsir og venjast þessu? Ég veit það ekki, sko, ég sem lesandi alltaf dálítið meðvituð starfsetninguna hjá honum, þannig að það kannski heldur mér frá því að sökkva mér niður í söguna alltaf, sko, að því ég tek alltaf eftir þess að þetta öðruvísi. Það hægt að fá sjálfstætt fólk með nútíma starfsetningu. Hún var raunar, fyrsta útgáfan með nútíma starfsetningu, hún var styrkt af menningarsjóði, þannig að ef maður vill fara í upprunan þá hún þannig til.
Ég held ekki að þessi úrslitaatriði, hvort þið skilji þessa bók eða ekki, hvernig hún starfsett, það held ég ekki. Nei, það frekar kannski svona stílinn og... Já, og það náttúrulega ákveðin stæll yfir þessu, sko, að vera svolítið öðruvísi. Já, en það líka svona stílinn, þetta kannski svolítið langorður stíl. Já, það ég held að ungmenni, þessi samtölu milli sveitungarna, ég held að þau séu þeim svolítið langdregin sérstaklega, af því þau eru svo þau eru svo fyndin, þau eru bráðskemmtileg, en ég held að það sé erfitt að skilja það þegar maður er 17 ára. En þetta hefur vakið mikla umræðu og örugglega í tímum hjá ykkur. Já, þannig að eru þið ekki að ræða í tímum hvort það er að kenna Laxness og hvers vegna og hvers vegna ekki? Ég ákveðin að gera það áðan, sko, því að nú er ég búin að ræða talsist þetta og eiginlega eina fólkið, ég letið ekki, ég skrifaði nú einhverju skoðanagrein þetta, en ég letið ekki lesa hana. Ég sagði, þið viti þetta, hvað ég er að segja, því ég hef sagt ykkur þetta svo oft. En ég spilaði fyrir þau innleggið í lestina, ég spilaði fyrir þau pistilinar Unu og viðtölum við krakka ára MH og MR og spurði svo hvað þeim fyndist og þeim fannst, það var enginn sem vildi hætta við sjálfstætt fólk. Þetta náttúrulega fólki sem búið að leggja það á sig að lesa hana. Þau vildu, eitt þeirra sagði, ef við kennum ekki Laxness, hvað á þá að kenna? Ef hann er okkar besta skáld, hann fékk Nóbelsverðlaun, þetta er eitt af höfuðskáldum 20. aldarinnar. Hvað annað ættu að læra? Ég hef stundum sagt við þetta borð að ég upplýði eins og ég var eiginlega svona síðasta kynslóðin sem taldi það að ég þyrfti að lesa Íslendingasögurnar, lesa Laxness og Þórberg og gott ekki Gunnar, bara áður en að ég yrði marktækur í samfélaginu. Þetta er ekki lengur svona, ég finn það á börnunum mínum, ég á börn líka sem eru fertugt og þetta er bara ekki þannig. Þannig að svona þessi sem að getur verið fólk á mínum aldri og fyrir ofan hvaða mikilvæg þeir litu á þetta, ég held að það sé svolítið skökkmynd að þú getur vel lifað í íslensku samfélagi á þess að vera sérstaklega mikið vel að þeir í Laxness en kannski betur að þeir í alls konar amerískum sápum þar sem að fólk er að vitna í daginn út og daginn inn. Það hefur alltaf allt eitthvað til síns ágætis, menningarefni þetta bara gott og gilt, alveg sama næstum því af hvað tagi það er og umræður sögur alltaf, finnst mér dálítið góðar. En jú, ég held að það sé alveg rétt að sé hægt að lifa góðu lífi án þess að hafa lesið Laxness og það auðvitað ekki náttúrulega lögmál að lesa Halldór Laxness í framhaldsskóla. Mér finnst miklu mikilvægara að við lesum leggjum áherslu á krefjandi bókmenntir sem krefja nemandan einhvers konar afstöðu. Það finnst mér mjög mikilvægt. Það var efnislega afstöðu, ekki krefjandi að þessi erfiðu texti eða... Mér finnst alveg mikilvægt að þau lesi, að bara þau kljáist við alls konar erfið verkefni, bæði erfiðan texta og flókna afstöðu, að þau læri að taka inn í myndina alls konar sjónarhorn. Það er dálítið erfitt í okkar svona polariseraða samfélagi, þar sem að afstæðan er oft svo svart-hvít, annarkvort ertu með eða móti bólusetningum, þú mátt ekki setja neitt spurningamerki við þetta. Þá er svolítið erfitt að raða sér meðvitað á enga hlið og reyna að sjá sjónarhorn allra, en á sama tíma finnst mér það eitt það allra mikilvægasta til að kenna ungu fólki að við höfum okkar bakgrunn, okkar sjónarhorn, við erum í samfélagi saman, við þurfum að geta lifa hvert með öðru og þá þurfum við að geta hlustað á hvert annað og við þurfum að geta skilið sjónarhorn annara. Og skáldsögur eru besta tæki til þess að kenna þetta? Algjört lykilatriði að kenna bókmenntir, það er svo mikill gluggi inn í líf annara og hugsanarhátt. Og það að reyna svolítið á krakkana með þeir eru í námi, að það er þá líka að ef bækurnar bara verður alltaf þynnri og þynnri, að þá kemur út úr mentó og þú lest ekki mikið þykkari bók að þetta. Ef þú kemst ekki, það sé gott að komast í gegnum eina svona þykka. Það er náttúrulega æðislegt að hafa verið búin að lesa eina erfiðustu bók þessar lands og þá treystir þér í hvað sem er. Ég sagði við það áðan, ég held að ég myndi kannski segja að Gerpla væri erfiðar en sjálfstætt fólk, en ég myndi ekki raða öðrum Laxness bókum eða öðrum íslenskum bókum yfir hana held ég. Ég held að hún sé með erfiðari bókum, meira krefjandi bókum, íslenskra bókmyndasögur. En hvað er krefjandi við hana?
Það ég meina, hún eins og þú bendir á, hún löng, þetta mikil saga. Það þú þarft að skipa þér í lið með alls konar personum, sumar þeir eru ógeðfelldar. Hún krefst þess að þú horfir bæði á samfélagsgerðina, á hvernig samfélagið byggt upp. Boðskapurinn nátengdur því að Bjartur getur fórnað öllu sem hann vill, en hann mun aldrei ná markmiðum sínum af því að samfélagið mun ekki leyfa honum það. Hann fær að fara ákveðið langt og svo kemst hann ekki lengra. Á meðan Ingólfur Arnarsson Jónsson sem að, ég veit ekki hvort ég á þora að segja frá því á opinberum vettvangi, ég líki stundum við Kim Kardashian, vinkonu mína frá Pasadena, Kalifornía, því að hún, hann eins og hún byrjar ekki á núllpunkti, hann hefur forgjöf, hann af auðugri fjölskyldu og voldugri fjölskyldu, og það bara þess vegna okkur boðið upp á hana samanburð í fyrsta hluta landnámsmann Íslands. Þá höfum við Bjart, landnámsmann Íslands í 30. lið, og svo Ingólfur Arnarsson sem Jónsson, en fær að heita Ingólfur Arnarsson Jónsson til að undirstrika það að þetta okkar fyrsti landnámsmaður. Þetta hetjan í okkar hetjusögu. Já, og hann á meðan að nú dreg ég ekkert úr því að Ingólfur Arnarsson Jónsson gerði alls konar og var ágætlega duglegur maður held ég, en Bjartur vann 16 til 18 tíma á dag allt sitt líf og misti það allt, á meðan Ingólfur Arnarsson Jónsson sem bjó við massíforréttindi, hann varð forsætisráðherra Íslands í bókarlok, svo ég spilli þessari bók nú fyrir þeim sem ekki hafa lesið hana. En þau skömmuðu mig áðan fyrir að sletta, þannig að ef þau mitt fólki, sjálfstæði fólki, þannig að þau gera það aftur ef þau sjá þetta viðtal. En þú leggur áherslu á stéttarvinkilinn í sögunni? Sko, við skoðum þennan samfélagslega boðskap mjög mikið, já. Við skoðum líka það sem mér finnst vera mjög mikilvægur liður í þjóðfélagsádelinni, í öllum þessum þjóðfélagsádelubókum eru konur og börn sem eru beitt ofbeldi, bæði heimilisofbeldi og kynferðislegu ofbeldi. Mér finnst, það nú svo sem, ég hef nú aldrei lesið lærða grein það málefni, en mér finnst augljóst að þetta var skáldinu hugleikið. Þetta hluti af því sem hann vill deila á, þessi, eins og Ólafur Kárason myndi segja, 111. meðferð á konum og börnum. En þegar ég var að segja þarna var svona kynslóðarbundið mikilvægið, að það var kannski svona einfaldri menningarheimur sem að mín kynslóð gekk inn í og kannski fólkið undan mér. Það sem var eiginlega hægt að ræða bara eiginlega þessum kanónunni bara í tímaröð og þú gætir komið fyrir í svona 2 hillum á góðu heimili. Það náttúrulega því að það alls konar sem ekki fær að vera með í þessari kanónu. Það var svo þröng, sko. Já. Þannig að þá hugmyndin, sko, hvort að það sé ekki, og kannski að Laxness tilheyrir því að það sé eitthvað svona kanóna sem við höfum, sem að megi kannski aðeins hvílast. Ég pröfaði í einhverju samtali daginn að segja, kannski var bara gott ef að Laxness gleymdist í eina kynslóð og þá fengjum við svona nýjar túlkun á honum þegar hann enduruppgötvaður, að því að sumuleyti hefur svona meðtöku sagan á honum verið svolítið erfið. Þú til að vísa í það svona saman hvað við að gera við Bjart. Það svona meðtöku saga Íslendinga á Bjarti bara frekar erfið. Sko, þessi saga og rannsóknir á þessari bók dálítið merkileg vegna þess að nú hef ég verið að skoða henni og að vinna að rannsókn í þessa bók sem ef ég hef einhvern tíma til að klára hana og kemur hún kannski út. En það hann svo langt á undan sinni samtíð þegar hann lýsir kynferðisofbeldi föðuríkar dóttur sinnar, þegar hann lýsir nauðgun á þessari sömu dóttur af hálfu kennara hennar og afleiðingum þessari nauðgunar. Þetta eru erfiðir kaflar. Það var nú skautað fram hjá þessu í minni kanónu kennslu þegar ég var í framhaldsskóla. Og konur á mínum aldri og eldri eru oft mjög reiðar út í þessa bók út af því að þær fengu ekki að ræða þessi atriði. Það er skautað yfir þetta og Bjartur eru afsakaður fram og tilbaka. Og það þá í meðtökunni? Já, það er ekki hægt að saka afstöðu höfundin? Nei, ég held ekki að ég held að þarna litist afstöða fræðimanna og kennara til Bjart. Löngunin til þess að hann sé hetja hefur þarna ákveðna yfirhönd í þessari umfjöllun. Og ef það er fjallað ofbeldi það sem að Bjartur beitir ástu, þá er það yfirleitt á þeim forsendum. Þetta er ekki algilt.
En yfirleitt á þeim forsendum að hann sjái að sér og þá væntanlega átt við að hann nauðgar henni ekki, hann misnotar hana bara, þannig að voru gæsalappir utan þetta bara hjá mér. Það eins með nauðgun kennarans að það yfirleitt bara fjallað það að hún sé kannski í ástarsorg og hann smita hana berklum, eitthvað svoleiðis. Við náttúrulega eigum það til að gleyma því hvað stutt síðan við fórum að geta rætt ofbeldi í þessu samfélagi. Það svo stutt síðan að við vissum bara ekkert hvað við áttum að segja. Þannig að kennarar sem að bara kunni ekki að taka þessu umræðu kannski sögðu hluti á borði við, já það nú flóknar en svo og þess áttar. Og þá verður úr svona mjög undarleg blanda, það sem að höfundurinn leggur á borðið, að í áratugum saman að þá samfélagið ekki tilbúið að taka því. Algjörlega. Og hilmir yfir það sem í bókinni og þar alveg kemur mjög brengluð mynd af persónu bókarinnar sem að festast í þjóðarsálinni og mér finnst ég alltaf að sjá þetta þegar verið að setja þetta upp í leikhúsum, að það annars vegar verið að setja upp verkið. Síðan þarna ykkur slíkja sem að móttökusagan sem að þeir sem að eru að standað uppsetningunni telja sig einhvern veginn hafa skyldu til þess að einhverju leyti hlýða. Ég hef aldrei séð það sem bara brotið, Ég held að, mér finnst ekkit endilega, eins og ég segi, mér finnst ekkit endilega náttúrulögmál að Laxness sé allstaðar og alltaf kendur, en ég held ekkit endilega að það þurfi að hvíla hann í eina kynslóð. Ég tel að þessi endurnýjun sé nú þegar hafin með, við sjáum eins og hana Unu okkar Ragnarsdóttur sem skoðar þetta og það munu koma fleiri sem að munu gera uppreist gegn þessum gildum, örugglega okkur líka í MH, það bara gott. Sem þá ekki uppreist í bókinni, heldur frekar endur reist bókarinnar. Nýr lestur, það nú alveg komið tími til. Þú ert að kenna krökkum, svo sér þetta segin, þetta bók sem hægt að kenna, en það gaman að kenna krökkum þessum aldrei. Já, þau eru frábært, það gaman að kenna þeim. Ég hef kennt á öllum skólastigum, ég hef kennt, hafði nú stuttavitul í leikskóla svo sem, en ég kendi lengi í grunnskóla, ég kendi í háskóla, en framhaldsskólastigið svolítið mitt skólastig. Þau eru svo ástríðufull, þau eru svo tilbúin að takast á við alls konar áskoranir, þau eru svo tilbúin í að ræða hlutina, þegar þau eru einstrengingslega, því að maður það alveg stundum maður úlingur, að þá eru þau svo tilbúin til að skipta skoðunum, að taka rökum og það frábært að kenna þessu fólki. Ég meina stundum þreytandi eins og bara, við erum allt bara fólk, Þannig að þú telur það að hugmyndum að mæta þeim á þeirra stað sé eiginlega eitthvað leiti svona niðurlægjaðu? Ef að það að mæta þeim á þar sem þau eru þýðir að við teljum að þau geti ráð ekki við ákveðnar hluti og við ákveðum hvað að treysta þeim ekki til þess að takast á við ákveðnar áskoranir. Þá vil ég ekki samþykja það að mæta þeim þar sem þau eru. Þau verða að fá að takast á við. Þau eru ekki ánægð með þessa umræðu að þeim sé ekki treystandi fyrir þessum textum. Þau vilja fá áskoranir, þau vilja gera erfiðar hluti. Þau vilja það, þeim finnst það og þau vilja það, en ef þú spyrð, viltu lesa sjálfstætt fólk, þá færðu kannski já, af því að þau segja það alveg sjálf, þau hafa mikið að gera, það alls konar í gangi, þau eru úlingar, þau velja sér ekki endilega erfiðustu leiðina. Við verðum að velja hana fyrir þau. Og það þeir að mæta þeim á sínum stað og ef einhverjir ákveða það þá kannski lagður áherslur á þá megi slaka á en kannski síður hér og það svolítið verið svona umræðin menntun undanfarið að við ættum að einbeita okkur að STEM-greinar og þá til dæmis bókmenntir og listir ekki lögð áherslu á það. Nei, hugvísindin náttúrulega þurfa alltaf svolítið að svara fyrir sig. Þannig að slakinn kemur meira þar ef það slakað á. Já, ég meina nú búið að skera gríðarlega til dæmis sögukennslu. Ég held að mér veist nú oft og við alltaf að kenna bæði sögu og trúarbrögð því ég þarf stundum að kenna hver Jesú og Júdas og svona til þess að þau skilji Júdasar peninginn og passi í sálmana og svona.
Það auðvitað, þú veist, í samfélagi sem leggur áherslu á framleiðni og bestun og þess áttar, þá auðvitað á það sem að hefur ekki, hvað ég var að segja, sjáanlega framleiðni í sér falið, þá á það undir högg að sækja, eins og bókmenntir og íslenska og hugvísindi þar á meðal. Nemendur mínum áðan bent á að það væri gríðarlega mikilvægt fyrir þau að fá að lesa bækur með flóknum orðaforða, það þyrfti að passa íslenskuna. Þau komu með þann vinkil í umræðin, ekki ég. Og eins og ég segi, þau skömmuðu mig fyrir að sletta. Og þeim finnst að það eigi að vera til meira efni fyrir þau, meira efni á íslensku, meira, þau vilja meira, þau vilja séu lagðir alvöru peningar í að varðveita tungumálið og að efla þau sem manneskjur. Að búa til efni, en þá líka að þýða efni eða? Já, ég meina það, Myndum við vera í svona vandræði með það svona undanfarið, eins og við höldum að við þá að lifa í svona tveimur málheimum, íslenskunni, þar sem að það vera íslenskt og svo tökum við bara allt hitt inn á ensku sem náttúrulega svolítið skrítin heimur. Sko hinn Norðurlandamálin standa sig gríðarlega vel í að þýða erlend efni yfir á þjóðtunguna. Ég bjó í Danmörku, þar var alltaf hægt að fá bækur á ensku. Ég fór á bókasöfn og las þýddar bækur á dönsku af því að það var það sem var í boði. Í Noregi er farin, af því að þeir skilgreina sig sem örtungumál, þeir fara þá leið að ríkið kaupir ákveð mörg eintak á öllum barna- og ungmennabókum sem fara þá væntanlega á bókasöfn og þess aftar staði. Til þess að það borgi sig að gefa út þessar bækur. Ég veit að félag bókasafnsfræðinga hefur mjög talað fyrir þessari leið af því að bókasöfn eru líka eitt af því sem er skorið niður og skólabókasöfn, nú er Kvennaskólinn búin að loka sínu skólabókasöfni sem ég finnst alveg skelfileg þróun. Þetta skilja eftir hjá skólum og sveitafélögum sem að má alveg halda því fram að ráði illa við að viðhalda bókasöfnunum. Já, og það, eins og ég segi, þetta er bara forgangsmál þegar hentar ráðamönnum á tillitugum. Þeir leggja enga alvöru alúð eða peninga í þetta mál og ég ætla að fá að undanskilja aðeins Lilju Dögg Alfreðsdóttur sem hefur gert og lagt í hitt og þetta. Það má hún alveg eiga. En það, þú veist, það bara þarf meira en einstaka velviljaðan menntamálaráðherra. Það þarf, stjórnvöld þurfa að ákveða þetta sé forgangsmál að við getum sinnt námi og menntun barnanna okkar. Ef að öll umræðan fer í að mæta fólki þar sem það er og miðlægar stjórnsýslu einingar, ég það svo langt síðan ég hef heyrt ykkur tala um nám og innihald náms. Svo líka væri ég alveg til í að sjá einhvern tíma starffræðikennara að sitja og verja það akkur hann kennir teigurinn en ekki eitthvað annað. Sem eins og þið þurfum að verja það. Ég meina við þurfum að vera í stanslausu samtali hvað við séum að gera börnunum með því að annarkvort, það var alveg listrænt í þessu viðtali Morgunblaðsins að þá voru framhaldsskóla skammaði bæði fyrir að kenna Laxness og svo vitlausan Laxness og erfiðan Laxness og að kenna ekki Laxness. Sömu grein, sko. Þannig að ég myndi líka vilja sjá samfélagslega breyting á viðhorfum, að fólk sé ekki bara í skóla til að fá að tekja eitthvað box og fá eitthvað próf. Fólk er að græða eitthvað inntak, einhvern hugsunarhátt, að læra að hugsa gaggrínið og að leggja mat sitt á heimildir og aðstæður. Þetta er eitthvað sem fólk á að læra í sínu námi. Mér finnst það áherslan ætti að vera þarna en ekki á, ég meina prófgráður eru góðar og gildar en hvað þýðingu hafa þær ef að við ræðum ekki innihaldið. Er það hugmyndin að við séum að kenna börnunum svo að þau verði nýtir þjóðfélagsþegnar eftir einhverjum hugmyndum? Nýtir í starfskraftar í fyrirtækjum? Já, sko, maður velti fyrir sig hver En ég bara ætlum að ferði þessi próf og svo gráður, hvað er það sem að... Já, hvað viltu að þið læri á að taka og fá þessar vottanir, sko, ef það má svo ekki leggja neina áherslu á námið að láta þið gera hluti sem eru erfiðir. Á hvaða vegferð erum við, svo ég taki mér nú þetta hræðilega orð í munn sem að allir eru alltaf þetta er alltaf allar vegferðir í þessu samfélagi. En hvert stefnum við, hvert viljum við fara ef við erum bara að horfa á skírteinið en ekki hvað liggur á bakvið það? Þá missir það alla merkingu, smátt og smátt.
Er ekki að láta fyrirtækin skilgreina það hvernig fólk á að koma til starfa og svo aðlagar háskólinn sig að því og svo vil háskólinn að þið aðlagði sig að þeirra kröfum eða hvað? Jú, mér finnst sko líka mér finnst menntaskólinn, að því það nú mitt skólastig, þá finnst mér í fyrsta lagi, þá ég nú bara mjög þakklátt fyrir að einhver að tala okkur yfir höfuð. Nú að fara á stað þáttarið hjá RÚV framhaldsskólann. Við erum alveg himinlifandi yfir að því að það alltaf talað skólakerfið og það bara grunnskólinn, sko. En mér finnst það oft gleymast að við erum okkar hlutverk, stúdentsprófið á að undirbúa fólk fyrir háskólanám. Það okkar hlutverk, við eigum að undirbúa auðvitað gott að undirbúa fólk fyrir lífið og fyrir, ég meina þá vonandi lærið það eitthvað sem þau getur nýtt alveg sama í hvaða vinnu það endar í framtíðinni. En við eigum að gera fólk í stakk búið til þess að takast á við nám í háskóla. Og við tökum því hlutverki okkur mjög alvarlega í MH. Við teljum okkur undirbúa fólk mjög vel, við fáum góða endurgjöf frá okkar nemendum, við erum með ritgerðir í öllum íslensku áfengum sem að nemendum, ég hugsa nú að þeir var nú kannski ekki alveg að bjáka í kökustíð eins og sjálfstæði fólki, þau voru allavega ekki að vera að spyrja núna því að þau skila ritgerð í næstu viku. En við viljum kenna gagnrýna hugsun og við viljum kenna góð og vönduð vinnubrögð og við viljum kenna á þessum tímum þegar gervigreind og falsfréttir og upplýsingar hafa aldrei einhvern veginn verið óljósar en þær eru einmitt núna. Það svo mikilvægt að kenna fólki að hugsa sjálfstætt og gagnrýnið og leggja mat á hvaðan koma þessar upplýsingar og þetta einhver sem ég vil leggja traust mitt á. Það kenna helst það sem að þú tekur langan tíma og þarft jafnvel einhverja svona ró til þess að meðtaka. Já, það var þeirra gagnrýni á okkur, svo ég segi nú frá því líka að í varðandi sjálfstætt fólk að þau myndi vilja fá lengri tíma til að lesa hana og melta hana. Þess að þetta bók sem maður þarf að hugsa svolítið og það svolítið erfitt að því að það svo mikið álag og mikið að gera og við lesum hana stuttum tíma og það svolítið erfitt að hugsa hana. Já. Og það kannski það sem maður heyri þá gagnrýni oft til dæmis styttingu á framhaldsskólanum, að þetta sé æviskeið sem bara fínt að hafa aðeins meiri tíma? Já, mér finnst gott að auka sveigjanleika í námstíma, en þetta engin stytting, þetta kannski á maður að segja skerðing til náms, vegna þess að hið eiginlega stúdentspróf stytt frekar lítið, það námstíminn sem styttur. Já, þú nærði á færri árum, einu ári. Þú nærði ekki á einu ári fyrir nema að þú sért í meirum fullu námi. Nú skilgreinir menntamálaráðuneyti fullt nám sem 30 einingar. Þetta verður kannski á legsteininu mínum, ég predika þetta svo mikið, en til þess að klára 3 árum, að því að þú þarft 205 til 10 til 15 einingar fyrir eftir í hvað skóla þú ert, þá nærðu því ekki á 3 árum, ef þú ert alltaf í fullu námi þá nærðu 180 einingum. Þannig að stúdentsprófið 3,5 ár. Það verið að leggja yfirvinnu á börnin okkar með því að ætlast til að klára þetta á 3 árum. Þetta engin alvöru stytting þannig séð, sko. Það bara gert á skemmri tíma. Þetta samþjappað og þetta meira álag. Og svo getur maður spurt hver flýtirinn, af hverju liggur eitthvað svona á að þessi börn ljúki öll námi á nákvæmlega löngum tíma. Við erum náttúrulega með mjög öflugt félagslíf hjá okkur, við erum með mjög öflugt leikfélag og þau taka þátt í kórstarfi, við erum með afreksfólk í íþróttum og á hljóðfæri og svo glíma þau svo mikið við samviskubiti yfir að kannski þurfa að hætta einhverjum áfanga því þá geta þau ekki klárað námið á 3 árum. Í staðinn fyrir að við séum að kenna þeim að kannski hafa eitthvað jafnvægi í sínu lífi og mega stundum hafa frjálsa stund. Sko. Ég finn fyrir þetta, ég að reyna að vera með þáttur inn í rauðaborðinu þar sem ég vinn með framhaldsskólanema og reyndar stúlkur sem að klára grunnskóla. Mér gengur mjög illa að finna tíma það bara svo upptöknar. Börn eru upptökin, hver stund skipulögð frá því að vakna þangað til að fara að sofa. Og þetta áleika við fólk í háskóla. Það getur verið mjög erfitt að fá það hingað til viðtals, þess að það hefur bara eiginlega enga tíma. Já, það sko bjartur í sumarhúsum í okkur öllum, að kannski það helsta sem að býr í íslenskri þjóðarsál af bjartur í sumarhúsum að þurfa alltaf að vera að gera eitthvað.
og maður spyr sér stundum til hvers, af hverju þurfa öll börn að vera í 3 tómstundum og af hverju þurfa, þú veist, af hverju þurfum við að hafa svona brjálega að gera. Við fórum til Spánar í skólaheimsóknir núna síðastlið vor og okkur tekið á mót okkur í Alicante með því að maðurinn, kennarinn sem tók á mót okkur sagði það gott að búa í Alicante, lífið auðvelt í Alicante og það fyrsta sem ég hugsaði var þetta væri aldrei sagt á Íslandi, við viljum ekki viðurkenna það sé gott að lífið sé auðvelt. Herðu, Hildur, gaman að fá þig til að tala mikilvæg bók og mikilvægt mál. Já, takk fyrir, gaman sömuleiðis. Þetta eru þá lokin á rauða borðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestunum sem er hingað komið og Birgir Þorláks fyrir að taka viðtöl og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest, hlustendur góðir og áhorfendur sem hafi breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum. Minni á að það eru þið sem hafi byggt upp samstöðuna, þið hafi byggt upp dreifikerfið bara með því að segja vinum á vandaminu frá efni sem að þið heyrið hér eða sjáið og þá finnir fólk okkur á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu, en það má líka segja þeir útvarpssendingar á spilaran, spilari.is á netinu, og svo er spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar, hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið, til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, það er að vera númer 5 á fjarstýringunni. Við erum líka komin í kapalkerfin hérna suður með sjó. Kannski ef þið vill, ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða, þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem drífur samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það er fólk sem hefur komist að því að samstöðun sé mikilvæg í íslensku samfélagi. Þetta er mikilvægt að halda uppi þessum umræðu vettvangi og fréttavitu. Og þá gerist fólk áskrifendur. Þú getur gert það líka, ef þú vilt vera einn af bakverðlum samstöðunar, þá ferðu inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráði fyrir 2.750 krónur sem er grunnáskriftin, þú mátt borga meira þú vilt. Og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið. En það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er orðið gott hjá okkur í bili, ég segi góða nótt, en svo sjáumst við hérna aftur á morgun á slaginu klukkan 8, en þá var það sagðar fréttir. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.